ประเทศสหรัฐอเมริกาและสำนักงานการจัดการสิ่งแวดล้อมไต้หวันเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษประเทศไทยทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับเจ้าหน้าที่จากกรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองและองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองตลอดจนผู้เข้าร่วมอบรมในการครั้งนี้ทุกท่านครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้โอกาสได้มาเป็นประธานนะครับแล้วก็มีความเป็นยินดีอย่างยิ่งสำหรับในการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพและการประเมินฟื้นฟูด้านการปนเปื้อนมลพิษกรณีการศึกษาของบริษัทวินโปรเซสจำกัดในครั้งนี้นะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากของทางสหรัฐอเมริกาไต้หวันและร่วมกับประเทศไทยในครั้งนี้นะครับประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องของการเผชิญเรื่องของปัญหามลพิษจากการลักลอบการทิ้งกักของเสียจากภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเป็นมีส่งผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและก็รวมถึงประชาชนนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นที่เราจะต้องมีการยกระดับความรู้ความสามารถในการที่จะการเข้าถึงการจัดการในกรณีพื้นที่ปนเปื้อนนะครับซึ่งครั้งนี้การอบรมครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการความร่วมมือระหว่างของทางประเทศสหรัฐอเมริกาไต้หวันและกรมควบคุมมลพิษเองครั้งนี้นะครับในการอบรมการแลกเปลี่ยนเพื่อการที่เราจะได้ยกระดับของความเป็นมาตรฐานและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ได้เป็นมาตรฐานของสากลต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งในการนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางท่านวิทยากรนะครับจากทางองค์การพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจากสหรัฐอเมริกาสำนักงานบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมไต้หวันตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับในครั้งนี้ก็เพื่อในการอบรมครั้งนี้ก็ขอหวังเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะให้มีการรวมพลังในการยกระดับมาตรฐานและการจัดการมลพิษของประเทศไทยให้ทันสมัยตามมาตรฐานสู่สากลวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการประเมินฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนมลพิษกรณีศึกษาของวินโปรเซสครับก็หวังให้การอย่างยิ่งว่าการฝึกอบรมในการครั้งนี้บรรลุสู่ความเป้าหมายครับขอบคุณครับ thank you เอาทางจะต้องDeputy Director General has welcomed every party to this training with cooperation from the U.S. and Taiwan. Thailand, he stated that Thailand has problem definitely with contaminated sites, especially from industrial sector. So we need a lot of help from improving and enhancing our knowledge so that we can deal with the problems. And also we need to improve ourselves, the system, so that it can become similar to international standard. So with your help, he wish that this training should be good success. Thank you so much. So next, I invite Director Su from Taiwan. Please. Thank you. 副局长，还有那个泰方代表，还有今日的那个本部的团员哈，大家早安，大家好，大家好。Deputy Director General and representative from Thailand, also team members from Taiwan. Good morning. 首先，诚挚感谢泰方污染防治局的诚挚邀请，还有那个周到的安排哈，也感谢美国环保署长期对亚太地区的合作跟支持。那今天能够跟美国环保署还有泰方污染防治局共同举办这次活动哈，感到非常的荣幸。First of all, I would like to sincerely thank the Pollution Control Department of Thailand for their warm invitation and thoughtful arrangements, and also express our gratitude to the U.S. Environmental Protection Agency for their long-standing support of environmental cooperation in the Asia-Pacific region. It is truly an honor to collaborate with the U.S. EPA and Thailand's
Pollution Control Department in hosting this exchange activity. 过去1年，我们透过线上的交流，逐步建立了相关的信任还有合作机制。那如今能够在泰国共同召开这个污染场址的管理议题，那也进行现地的演练。那不仅是3方合作的里程，更是亚太治理的重要一步。Over the past year, we have gradually built trust and a foundation of cooperation through online exchanges. Now, being here in Thailand to discuss contaminated site management issues and conduct on-site exercises is not only an important milestone in our trilateral cooperation, but also a crucial step in strengthening environmental governance capabilities in the Asia-Pacific region. 那台湾在污染场址管理的方面，大概已经有20年的制度，还有技术跟经验，那借由这一次的团队规划 One Process 的课程训练，还有现场的演练，更展现了产官学的能量，那希望以台湾的实务基础，协助建立系统的训练，并与美国还有环保署共同发展长期可以的推动合作模式。Taiwan has accumulated more than 20 years of institutional and technical experience in managing contaminated site. This year, the wind process training program and on-site exercises organized and coordinated by our teams are tangible results of integrating so many efforts. We hope that based on Taiwan's practical experiences, we can help in establishing a systematic training framework and collaboration with the U.S. and the Thai partners to develop a sustainable and long-term cooperation partnership. 那接下来我来介绍我们这次台湾代表团的成员。那首先我要介绍我们蔡宏德前副署长。那蔡副署长是长期推动台湾污染场址管理建立还有国际合作的，那他是这一项重要领域的重要推手。First of all, let me introduce former Deputy Minister Hong De Cai. 那接下来是我们的重要讲师团队。那首先我会介绍高雄师范大学的陈世贤教授。Next, I would like to introduce the instructors of our team members. First of all, first one is Professor Colin Chen from National Kaohsiung Normal University. 那再来是工业技术研究院方孟德博士。Next, Dr. Meng Defang from Industry Technology Research Institute. 那再来是叶兴环境科技王炳南经理。Next one, Manager Bingnan Wang, the manager from Yexing Environmental Technology Corporation. 那再来是新讯工程黄志博士。Next one, Dr. Qi Huang, a general manager of Xinxun Corporation. 再来是本署洪豪俊博士。Next one is myself. 那以上都是拥有多年污染场址的经验还有整治实务经验。那对于场址规划、勘查、风险评估都是非常重要的专家学者。These experts I just mentioned, they have many years of field experience and practical experience on risk assessment and contaminated remediation technology. 此外，我们还有来自产业界的重要伙伴那包含土水协会理事长叶桂君。Furthermore, we have several important partners from industry. First one is the president of Taiwan Association of Soil and Groundwater Environmental Protection. 那再来是台湾检测公司卢泽明经理。
Next one is Manager Zhe Minglu from SGS Taiwan. 那还有瑞准科技张汉颖执行长。 Next one is the CEO of Ruijun Corporation. 再来是捷明工程顾问林蠢纯协理。 Next one is Manager of Lin Chun Chun 那 from Sinotech. No, from Stantec. I'm sorry. 那以上都是那个推动污染治理与再开发的重要力量。 These gentlemen or lady, they are the good promoter for environmental remediation. 那再来最后就是再次感谢那个泰国污染防治局的邀请与安排，也感谢美国环保署的支持。 Last, I would like to say thank you again to the Thailand Pollution Control Department and the US EPA. Thank you。 Thank you. 那接下来我想邀请我们蔡宏德副署长为我们说几句话。 Now I would like to invite our former Deputy Minister Hong De-Tsai to give a few his words. Thank you. Deputy Director General, Mr. Yang. Okay. And all the participants of the Thailand from Thailand. I think this is the sixth time I visited here in Bangkok, and because we have adopted our cooperation between Taiwan and Thailand, especially on the soil and groundwater, also on the marine water and surface water. And also we have some cooperation between the recycling material, and we also work together with some air monitoring. So Taiwan and Thailand, we almost the same because we also Thai. Thai is the same. So that was the we call this technical forum. We use the T and the T. That means the Taiwan and Thailand technical forum. And this workshop, I think I already know some faces, very familiar faces that we already met it here and in Taiwan, okay, in Taipei. So I think after this few years, we believe that although Taiwan already have this kind of problem, and then we solved a lot of the remediation site, but in Thailand, I believe that you just face on the critical edge because right now it already have some event or some contamination site already happened in this in Jordan. So I believe it's a challenge, and also it's a critical point to break through. And I still I remember that on the 19th century, about 20 or 30 years ago, Taiwan also faced the same problem because we have some, we call it cadmium dust in our paddy field. And we also face some industrial pollution, such as from the RCA side and other side that already contaminated our groundwater and also surface water, and also our soil. And I think it's a time to very critical time that we can put all the department together to solve this kind of problem. But to solve this kind of problem, usually we need a regulation. So regulation framework is becomes the very important issue, especially on the government side. And also it's needed to some technology that have been I think we can provide about the technology we also use in Taiwan and prove it very useful. I think it will help you to overcome this kind of the contaminated side together. I think
this is the first case, but I think it's not the last case. It will happen and happen again. So I believe we will become face another challenge here, and I hope we can working together very closely because I think the Taiwan also important another rights from Taiwan. So we are the same group that we also suffer the same problem. So we don't. Our goal is almost the same because the environmental quality is which should be protect. Should be protect. It's our job. So we cannot say this is not our job especially for the Ministry of the Natural Resources and Environment. So I believe that the PCD can take over this kind of a situation. So that why you organize this kind of forum. I believe that through the integrated network of to group all the organization together to work the same target that been we can solve another problem, especially on the community side. But right now, I think a lot of things, but the regulation framework is the first part, and then the second is about the budget. It all come about the budget. So you have to work out the problem of budget. So another different kind of department. You have your own budget, but we can put it together to become one big issue. So in Taiwan, we're looking forward to the kind of problem should be taken care as one case, not separated by the department. So you need to work together to put we call it a master plan. A master plan that you can plan together and to know how to deal with this kind of site. That become the first and how clean is it supposed to clean up this kind of site. So we need a lot of help. And I believe through the expertise here, we can provide you a lot of the technical information, some technical method to work out this kind of contaminated sites. So that's what I'd like to emphasize because this is the first case that we already meet in the Thailand, and I believe not the last, but we can work together because Taiwan already suffered this kind of this kind of site, and we also face a lot of the press media and also come from the citizen. They want the native citizen. They want to change this kind of situation. So I believe this is what the government side should do something about this kind of site, and it's quite. It should be an emergency case that you should deal with, and I'm sure that you already done a lot of the things on this site, and if you have any other question, technical problem that we can help you a lot of from the technical side, and also the regulated framework, because Taiwan already has this kind of special act that we can deal with this kind of cases. So we believe that it's the critical time, and it's also the right moment that we can work very closely together in the future. And thank you very much. Gonna be the Mitch Kron from USCPA. Mitch, next, it's your turn. Hey, thank you very much, Dr. Chewi. Can you hear me okay? Yes, I can hear you.
Wonderful. I can hear you as well. And thanks for the introduction. I really appreciate it. Good morning, everyone in Bangkok. And I'll say it's good evening here in Ardmore in Pennsylvania. It's obviously a very great honor to be here. My name is Mitch Cron. I'm with the United States Environmental Protection Agency. I've been a contaminated site specialist since 2002. For me, the time has gone by. For me, like for everybody, it goes too quick, but that's been 23 years as a contaminated site manager here with US EPA. And I act as the contaminated site subject matter expert for the EPA Office of International Affairs. I've had the honor at EPA to work on a variety of sites during my career, some emergency sites and some long-term contaminated sites. We've all seen similar things, landfills, defunct factories, pesticide blenders, radioactive factories, even the sites of environmental crime. And I've had a lot of time to kind of think about my experiences in contaminated site management and also think about the experiences that we had together in the trilateral partnership in 2023 at Wind Process. And also, I've thought a fair amount about the fires at Wind Process in 2024. It's a great honor for me to be a part of the trilateral partnership. And I guess when I was sort of thinking about this session, I was really excited about this session because it's very much informed by my experiences at Wind Process in 2023 and also my experiences in contaminated site management for the past 20 years. As I've kind of thought about Wind Process and other sites like Wind Process in Thailand, it sort of occurred to me and it sort of seemed to me that I wanted to focus less on site remediation and site cleanup and really focus more on the concepts of seeking to attain site stability, seeking to increase site security, and above all, seeking to reduce exposure to contamination at communities near these contaminated sites. So I'm very excited for the week ahead. Obviously, I'm very proud on behalf of EPA to be part of the trilateral partnership. I want to offer tremendous thanks and respect to Dr. Chewi with the Thailand Pollution Control Department, Dr. Hung with the Taiwan Ministry of the Environment, and of course, Dr. Huang from the Taiwanese private sector in environmental remediation and environmental consulting. Early on this week, I want to thank all of the folks in TPCD who I know are working very hard to make this week a big success. I recall the workshop in 2023, and I know there was a lot of work by a lot of people to make it happen. Not, from everything, the logistics to get folks to and fro from the site to the site, the folks to make sure everything runs smoothly throughout the day, the folks who, of course, took the time to make sure that even the Zoom link works well for me. And I'm very grateful and very thankful. I want to say thanks ahead of time to the various advisors from the Taiwan Ministry of the Environment. I'm very grateful for your support and help as we work through sessions this week. We work through exercises and we work through the investigation at Wind Process and the visits to Rayong, et cetera. I want to offer my apologies for not being there in person. Obviously, it was a tremendous disappointment for me to not be attending this workshop in Bangkok. There's wider events of government have unfortunately prevented me from being there in person, but I want you to know I'm very much there with you in spirit, and I'm very much excited for the partnership we have between Thailand, Taiwan, and the United States to seek to improve contaminated site management. Above all, I think industrialization is very positive. Thailand's made massive strides over decades in industrialization and economic development, and that's a good thing. But as we all know, with industrialization comes waste management, hazardous waste management, and right on the tail of hazardous waste management is, of course, contaminated sites. So that's our role, that's our industry, that's our specialty, and I'm very excited for a very productive week ahead. And above all, I want to say thank you to each of you, and I wish us a good luck this week. Thank you. Thank you so much, Mitch. Next, I'm proud to introduce the agency who joins us in this training today. Include aside from Pollution Control Department, we have Department of Groundwater Resource, Department of Industrial Work, so we have like
อันนี้พูดว่าอะไรดีวะอ๋อ Industrial Estate Authority of Thailand มีไหม อย่างเป็นมาระยอง Province Administrative Office probably join online. Okay, that's it. Next is gonna be the gift exchange. Please. ค่ะในลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสุทธิพลนะคะให้เกียรติมอบของที่ระลึกและถ่ายภาพร่วมกันค่ะ Photo please. Excuse me, group photo, please.สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมในเบื้องต้นนะคะสำหรับในวันนี้นะคะจะเป็นการบรรยายนะคะโดยที่เราจะมีทั้งในภาคของภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีท่านดร.ดิวกับน้องทีนจะช่วยแปลให้กับทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมอบรมทางด้านซูมนะคะในเบื้องต้นนะคะหัวข้อแรกนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทิศทางและแนวทางปฏิบัติในการจัดการพื้นที่ปนเปื้อนมลพิษของประเทศไทยนะคะบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐในการเฝ้าระวังฟื้นฟูและบริหารจัดการค่ะโดยในเซกชันแรกสำหรับวันนี้นะคะจะ
ขออนุญาตนะคะ เริ่มที่ทางกรมควบคุมมลพิษก่อนนะคะ แล้วจะตามด้วยทางกรมทรัพยากรน้ำนะคะ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ แล้วก็เราจะขอต่อเนื่องไปเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทางผู้แทนของทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เกี่ยวกับบทบาทของกรมโรงงานอุตสาหกรรมในการกำกับดูแลและฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนนะคะ ก็คือจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของกลไกการบริหารจัดการของเสียและการป้องกันมลพิษในภาคอุตสาหกรรมไทยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะคะ ที่ห้องอาหาร VIP ชั้น1นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ และในช่วงบ่ายค่ะจะเป็นการถอดบทเรียนของทางองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ตามด้วยเรื่องของแนวทางการสำรวจพื้นที่ปนเปื้อนของสำนักงานบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมไต้หวันนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่เซกชันในเรื่องของที่เราจะมาพูดคุยกันของกรณีศึกษานะคะ Case Study ของบริษัทบินโพรเซสจำกัดนะคะว่าแต่ละหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะกรมควบคุมมลพิษและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะได้มีการบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันในเรื่องของ Case Study นี้อย่างไรนะคะแล้ววันนี้นะคะจะปิดท้ายด้วยของการฝึกปฏิบัติค่ะจะมีเวิร์กช็อปเรื่องของการวิเคราะห์และพัฒนาแบบจำลองแนวคิดพื้นที่นะคะหรือ CSM นะคะในการประเมินและก็จัดการพื้นที่ปนเปื้อนค่ะโดยที่เราจะใช้ Case Study ที่จะเป็นเรื่องของ Win Process จำกัดค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเรื่องของการแบ่งกลุ่มนะคะในเบื้องต้นเรามีการจัดรายชื่อเอาไว้ทั้ง4กลุ่มนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายน้องจะมีการติดป้ายเอาไว้ให้กับทุกท่านบริเวณจุดลงทะเบียนนะคะว่าท่านใดจะประจำอยู่ที่กลุ่มใดบ้างนะคะขอบคุณค่ะ Good morning, everyone. Our colleague from Taiwan and USCPA. My name is Chai Walakansai. I'm the director of Waste and Hazardous Substance Pollution subdivision. We are under Waste and Hazardous Substance Division, Pollution Control Department. So today I would like to present you about the developments and practice of contaminated site management in Thailand. By the way, since we have most of our Thai, and also we have Dr. Dill here, so why not? I'm gonna present you guys in Thai and then let Dr. Dill that he passed. Okay, let's His start. presentation is in English, so you can kind of like read along, but I will translate if necessary. So Okay, yeah. Okay, appreciate that. Okay. อย่างที่เราทราบนะครับก็คือบ้านเราก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ปนเปื้อนในหลายๆเคสนะครับแต่อาจจะจำนวนเคสอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุอาจจะยังจัดการได้ไม่ได้เป็นระบบหรือว่าอาจจะยังไม่ได้รวดเร็วเท่าที่ประชาชนหรือว่าหลายๆภาคส่วนอยากให้มันเป็นนะครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับดร.เดียวเอาเลยก็ได้ So as you know that we in Thailand we have many contaminated sites, but in many cases we the method that the procedure that we are doing is not that organized, so still needs improvement. ก็คือเราก็จะมีปัญหาเหมือนว่าเกี่ยวกับการควบคุมภาคอุตสาหกรรมนะครับของโรงงานอุตสาหกรรมที่อาจจะไม่ได้ทำตามกฎหมายนะครับอาจจะมีการปล่อยของเสียออกมาโดยตรงนะครับหรือบางครั้งก็จะเป็นการนำกากของเสียจากโรงงานของตัวเองนะครับไปลักลอบทิ้งตามที่รกร้างว่างเปล่านะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะครับโดยมีการปนเปื้อนของดินและก็น้ำใต้ดินนะครับ So we have the problem with controlling the waste especially from the industrial sector, which has a problem complying to the legal regulation. Often, most of the case is the illegal dumping of the waste, which make
which create a contaminated site and create risk to the health to the public. สำหรับสาเหตุของปัญหาก็น่าจะคล้ายๆกันกับในหลายๆประเทศที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะอย่างเช่นมีราคาค่ากำจัดที่แพงนะครับก็ถ้าเกิดภาคอุตสาหกรรมที่ว่าไม่ได้มีจริยธรรมในการประกอบกิจการก็พยายามที่จะลดต้นทุนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงกฎหมายนะครับที่ว่าต้องส่งไปกำจัดนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในเชิงของภาครัฐของเราเองนะครับที่อาจจะกำกับดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะครับก็ยังจะมีสภาพปัญหาอยู่ทำให้ยังมีเหตุการณ์ที่ว่ามีการลักลอบทิ้งกากเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะครับ We think that the problem, main cause of the problem is the high disposal cost that make the polluter trying to avoid the legal requirement and usually the problems of inadequate management is from the government ourselves and also the problem of the weak penalty and ineffective enforcement system. แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นก็คือบางครั้งการลักลอบทิ้งถ้าเกิดมีการดีเทคตั้งแต่เริ่มต้นนะครับปัญหาก็จะเล็กนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีชุมชนนะครับประชาชนที่เห็นสิ่งผิดปกติที่จะรีบแจ้งมานะครับแต่ว่าในส่วนนี้อาจจะยังทำได้ไม่ดีนะครับอีกอันนึงก็คือประเด็นก็คือบ้านเราก็มีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีเวสเกิดขึ้นปริมาณมากแน่ๆนะครับแต่ว่าในส่วนของภาคการที่จะส่งไปรีไซเคิลหรือการกำจัดไฟนอลนะครับเรายังอาจจะรองรับได้ไม่เพียงพอนะครับ The problem is that in most of the time we file the case a little bit late just because of the people not aware that the problem already happened. The second point is that because of the industrial development of Thailand recently, there are a lot of waste created by industry, and that is create a lot of problems. สำหรับในส่วนของกรมควบคุมมลพิษนะครับก็คือเนื่องจากงานการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนนะครับรวมทั้งงานจัดการของเสียจากภาคอุตสาหกรรมหรือภาคชุมชนทั้งหลายนะครับมันไม่ได้ว่ามันเป็นการร่วมมือกันของหน่วยงานหลายภาคส่วนนะครับอย่างวันนี้ที่เราเชิญที่จะเป็นสปีกเกอร์ที่มาก็จะเป็น3หน่วยนะครับมีของกรมควบคุมมลพิษกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแล้วก็กรมโรงงานนะครับขออนุญาตกล่าวถึงบทบาทหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษนะครับให้เพื่อนร่วมงานของ USCPA แล้วก็ของไต้หวัน EPA นะครับก็คืออย่างของที่กรมนะครับก็จะเป็นในส่วนของการบทบาทหลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ policy แล้วก็การ set standard นะครับก็คือเหมือนกำหนดนโยบายแล้วก็กำหนดมาตรฐานนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือการตรวจติดตามนะครับตรวจติดตามคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีการประเมินว่ามันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสุขภาพของประชาชนอย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนที่3ก็คือการออกกฎหมายนะครับออกเกณฑ์มาตรฐานต่างๆแล้วก็พยายามบังคับใช้นะครับโดยการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ในส่วนที่4ครับก็เป็นเกี่ยวกับการพัฒนาองค์ความรู้นะครับก็คือนำรูปแบบของจากที่มันสามารถที่จะดำเนินการได้สำเร็จนะครับแล้วก็พยายามพัฒนานะครับก็อย่างในวันนี้ที่เรามาทำกันนะครับที่เราได้เชิญทาง EPA แล้วก็ทาง EPA ไต้หวันมานะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับการวางแผนแล้วก็ประสานความร่วมมือนะครับให้การฟื้นฟูได้เกิดขึ้นจริงนะครับ The role of PCD in the past and currently is mostly cooperate with other departments, but by ourselves. He mentioned that there are many important issues that PCD is doing, including the first one is policy, the second one is the standard, the third one is monitoring. Also, the next one is enforcement. And also, we actually development of the know-how, and also last thing that we are doing is also the planning.
related to the contaminated site. แล้วก็ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดนะครับก็คือทางกรมควบคุมมลพิษก็จะได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะสืบหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็มีการฟ้องร้องตามกฎหมายนะครับก็คือตามกฎหมายก็คือทางก็จะใช้ยึดหลักเป็นให้ทางผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายนะครับก็คือเขาต้องรับผิดชอบในการที่จะกำจัดกากของเสียนะครับแล้วก็รับผิดชอบในการที่จะจัดการสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนนะครับแล้วก็รวมทั้งการชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนที่จะได้รับผลกระทบนะครับ So the important task of PCD is to investigation and also do legal actions against the polluter. So that the responsible person, the polluter are responsible for cleanup cost, disposal cost of the waste, and also the elimination to the those who affected by the pollution. สำหรับการที่จะเป็นการตรวจติดตามมอนิเตอร์ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับรวมทั้งอาจจะดูว่าพื้นที่ใดนะครับมีการปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อมที่บอกว่าเราจะใช้เป็นเกณฑ์ยึดว่ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับแล้วก็จะยึดตอนนี้เราก็จะมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะครับดังที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับอย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่องของมาตรฐานดินนะครับแล้วก็จะมีตัวมาตรฐานดินไว้นะครับแล้วก็มีตัวมาตรฐานตะกอนดินมาตรฐานน้ำผิวดินรวมทั้งมาตรฐานน้ำใต้ดินนะครับก็คือแล้วก็เป็นมาตรฐานคุณภาพอากาศนะครับแล้วก็รวมทั้งมาตรฐานเกี่ยวกับการปล่อยของเสียออกจากปลายปล่องนะครับจากสถานประกอบการนะครับก็จะเป็นมาตรฐานเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะมาใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณานะครับว่ามีการปนเปื้อนหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแต่ส่วนหนึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับแต่กรณีที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูก็จะเป็นเกี่ยวกับเป็นการทดสอบตรวจสอบในสถานที่เกิดเหตุด้วยนะครับแล้วก็มาดูความรุนแรงนะครับแล้วก็เทียบกับสแตนดาร์ดนะครับ Pollution Control Department, one of the tasks that we are doing is to set environmental quality standard, which we can use to evaluate the contaminated site. The standard that we set, including soil quality standard, sediment quality standard, surface water quality standard, ambient air standard, and effluent and emission standard. These are standards that we often use to assess that contaminated site has any risk to the people in the area or not. So this slide we talk about it already. So next please. สไลด์ถัดไปครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานในปัจจุบันนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะดูจากของเราก็จะมีเป็น PCD guideline นะครับก็จะเป็นที่จริงเรามีคู่มืออยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าอาจจะเป็นการทำงานที่มันอาจจะใช้ระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นสเต็ปมันอาจจะไม่บางคนก็อาจจะมองว่ามันสเต็ปมันใช้เวลานานนะครับอย่างเช่นสเต็ปที่1ก็คือจะเป็นการ site discovery นะครับก็คือการพิสูจน์หาพื้นที่ปนเปื้อนนะครับสเต็ปที่2ก็เป็นการเก็บข้อมูลการปนเปื้อนในเบื้องต้นนะครับว่ามันแสดงว่าไซต์นั้นมันมีการปนเปื้อนหรือเปล่านะครับแล้วก็สเต็ปที่3ก็จะเป็นการตรวจสอบในรายละเอียดนะครับก็จะมีการเก็บตัวอย่างดินเก็บตัวอย่างน้ำใต้ดินรวมทั้งการประเมินความเสี่ยงต่อประชาชนนะครับแล้วก็สเต็ปที่4ก็จะเป็นการวางแผนที่จะฟื้นฟูนะครับจะดูว่ามัน
เป้าหมายอยู่ตรงไหนยังไงนะครับว่าจะฟื้นฟูรูปแบบไหนแล้วว่าค่าที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือพอฟื้นฟูแล้วจะเอาค่าที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ว่าทุกเคสทุกอะไรต้องฟื้นฟูให้กลับไปเป็นศูนย์เป็นธรรมชาตินะครับอาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องดูว่าค่าระดับใดที่ว่าสามารถที่จะประชาชนและสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นผลกระทบนะครับแล้วก็สเต็ปที่5ก็คือดำเนินการนะครับดำเนินการตามวิธีการที่เราวางไว้ตั้งแต่ในสเต็ปที่4นะครับซึ่งก็เป็นสเต็ปที่5ส่วนใหญ่เราก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับก็คือเรายังขาดหลายๆเคสที่เรายังขาดงบประมาณนะครับก็ยังรอที่จะให้ดำเนินการฟื้นฟูอยู่นะครับแล้วก็สเต็ปที่6ก็จะเป็นการประเมินแล้วก็เป็นการมอนิเตอร์นะครับเราทำสเต็ปที่6ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สเต็ปที่7ก็คือจะเป็นการประกาศว่าพื้นที่นั้นมันได้รับการฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องดำเนินการใดๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปทั่วๆไปที่เราทำอยู่นะครับ Refer to international guideline. PCD has actually published contaminant site management guideline, which including 7 steps. The first one is site discovery. The step 2 is preliminary site investigation. Step 3 is detailed site investigation. Step 4 is remediation planning, which has an important issue on set up cleanup goals. The step 5 is the action on site remediation, which he mentioned that we are lacking for Thailand because we don't actually do a lot of cleanup action. The problem is that in most of the case, we need to obtain money from the polluter, and when the polluter, when the legal issue action take too long, we have to wait for money from the polluter to do cleanup action. So we are doing for most of the time is on step 6 is evaluation and monitoring. So we keep monitoring on how the situation of the site progress on, and step 7 we if the situation become better, we actually give information to the people on if further action is need or not. คืออย่างที่ว่าใช้เวลาที่ทางดร.ดิวได้กล่าวไว้ก็คือบางเคสอาจใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับบางทีเขาก็มีการโยกย้ายทรัพย์สินไปหมดแล้วนะครับทำให้ตอนสุดท้ายไม่สามารถที่จะถ้าเกิดเขาไม่ได้จ่ายค่าเสียหายก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับคดีได้นะครับในส่วนของตัวสเต็ปในรายละเอียดนะครับก็คงอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับเดี๋ยวผมขอเพราะว่าเราได้กล่าวในภาพรวมๆไปแล้วนะครับขอเป็นในอดีตว่าเราที่กรมไปเลยครับไปท้ายๆเลยที่ว่าเป็นเคสที่ว่าเราทำกันมาแล้วนะครับ next slide ไปเลยครับก็คือสเต็ป7เราไม่เอาแล้วนะครับไปเลยครับเพราะว่านี่เป็นตัวตามเทคอยู่แล้วนะครับไปเลยก็จะเป็นตัวสำหรับปัจจุบันนะครับเป็นเคสพื้นที่ปนเปื้อนที่เรากำลังทำงานกันอยู่นะครับหลายๆเคสก็ยังไม่เสร็จนะครับเป็นเคสที่เรายังทำงานกันอยู่แล้วเราก็คาดหวังจากการอบรมในครั้งนี้นะครับว่าเราจะได้นำความรู้และประสบการณ์จากทางไต้หวันแล้วก็ทาง USCPA นะครับมาปรับให้มันชัดยิ่งขึ้นนะครับก็คือที่จริงมันก็คงเป็นหลักเกณฑ์คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าด้วยความว่าการปนเปื้อนของแต่ละเคสมันก็จะมีความแตกต่างกันตัวมลพิษตัวสารปนเปื้อนมันก็จะคนละชนิดกันนะครับมีเดียที่ว่าตัวมลพิษนั้นมันปนเปื้อนมันอยู่มันก็คนละตัวนะครับก็คงจะได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็อาจจะมีมาถกกันว่าที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนะครับมันจะสามารถปรับให้เหมาะสมได้มากขึ้นอย่างไรนะครับอย่างเคสแรกนะครับที่ทางอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทางกองจัดการคุณภาพน้ำนะครับทางทีมของดร.ดิวได้มาร่วมกันกับทางไต้หวันก็คือเป็นการปนเปื้อนของตรงกาญจนบุรีนะครับเป็นห้วยคิตตี้นะครับเป็นเกิดจากการทำเหมืองนะครับแล้วก็เป็นกองกากแร่แล้วก็มีการปนเปื้อนออกมาสู่
สู่สิ่งแวดล้อมนะครับก็ไหลลงห้วยนะครับแล้วก็สร้างผลกระทบครับกับชุมชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณแถวๆนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เราก็ที่ PCD ก็กำลังดำเนินการจัดการตัวที่ว่าตัวตะกอนดินที่ว่าปนเปื้อนตะกั่วนะครับปนเปื้อนตะกั่วแล้วก็นำไปจัดการนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังหลายๆแล้วก็จะมีการมอนิเตอร์ด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่ทราบกันนะครับทางถ้าติดตามข่าวก็ยังจะรู้ว่ายังเป็นภารกิจงานที่ยังไม่สำเร็จนะครับก็ยังต้องดำเนินการต่อนะครับทั้งในส่วนของกองกากแร่ที่อยู่ในพื้นที่เหมืองแร่เดิมนะครับรวมทั้งตัวตะกอนดินที่อยู่ในห้วยคิตตี้นะครับก็ยังดำเนินการต่ออยู่นะครับ He mentioned that the problem with Thailand is that because the legal process taking too long, sometimes when the situation for the polluter when they feel that they will lose the case, usually they will transfer the money to other people. So it's very difficult for us to actually get like the money from the polluter. And so in this training, we actually expect to get also experience from Taiwan and US side on how we should deal with the contaminated site, which currently pollution control department are responsible. The first case that he mentioned is the contamination in Kriti Creek, which in the province of Kanchanaburi. This case is caused from tailing from the lead ore facility, processing facility. It's actually flow leak into the creek, which create like contamination in the creek by lead for 20 kilometers. This site actually is one of the first sites that pollution control department is responsible for cleanup because of the court order. Until now, we are still doing the cleanup, even though the situation become a whole lot better. But because during the period of many years of doing the lead mining in the area, there are so many contaminated soil leaf inside the area that contaminated by lead. And right now the site is still has elevate very high level of lead in the sediment, which we are still doing like some dredging of the sediment for this creek. ครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่ก็อยู่ในความรับผิดชอบของทางกรมควบคุมมลพิษและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็เป็นการปนเปื้อนของตัวสารแคดเมียมที่ลุ่มน้ำแม่ตาวนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับทางฝั่งภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็จะเป็นผลกระทบจากการทำเหมืองแร่สังกะสีนะครับที่ว่ามีการตรวจพบว่ามีการปนเปื้อนของตัวแคดเมียมปริมาณสูงนะครับในตัวตะกอนลำห้วยนะครับแล้วก็พบว่าในพื้นที่นะครับอันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นมานานพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในการมอนิเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ตัวแคดเมียมเหล่านั้นก็ไหลลงตามน้ำลงมาจากภูเขานะครับแล้วก็มีการตรวจพบการปนเปื้อนของตัวแคดเมียมในดินด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังอยู่ในกระบวนการมอนิเตอร์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งการที่จะไปจัดการบริหารจัดการตัวที่ว่าให้เป็นตัวไม่ให้มีการปลดปล่อยน้ำออกมานะครับแล้วก็มีการมอนิเตอร์ตัว
ตะกอนดินนะครับแล้วก็บริหารจัดการตัวกองกากแร่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เหมืองแร่ตรงนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับก็ถือว่าปัญหาก็ได้หยุดลงนะครับแต่ว่าในส่วนของการมอนิเตอร์ในส่วนของการตรวจสอบตัวกากตะกอนก็ยังดำเนินการอยู่นะครับรวมทั้งเกี่ยวกับการตรวจในดินแปลงเกษตรแล้วก็ในผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะครับอันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ The next case is the contamination of cadmium in Meta watershed from zinc mining activity. This is also has been going on for a very long time since the year 2000. The reason for contamination is for again from zinc mining activity, but the result of contamination is contaminated to the metal creek, which also make the paddy field, which use the water from the creek, is also contaminated. So it result in the agricultural product such as rice has been also contaminated with high level of cadmium. PCD has been monitor the situation from the past until now, which including the sediment in the creek and contaminated soil and leftovers the soil from mining activity until which we has been doing long-term monitoring at not only for environmental and also agricultural product. เคสต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นวินโพเซสนะครับที่เราเป็นตัวหลักที่เรายึดโยงในการอบรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็อาจจะต่อจากผมก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่จะมาให้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวกลับมาวินโพเซสอีกหน่อยนึงครับอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับภาพที่ปัจจุบันนะครับก็จะมีทั้งตัวที่เป็นของเสียที่อยู่ภายในอาคารนะครับภายในอาคารแล้วก็จะมีตัวของเสียที่เป็นของเหลวที่เป็นบ่ออยู่ข้างหน้านะครับซึ่งจากภาพนะครับเรายังต้องบริหารจัดการแล้วก็ในตัวของฝั่งด้านซ้ายของภาพนะครับก็คือเมื่อสักปีประมาณสักมีไฟไหม้นะครับเมื่อปีที่เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับประมาณสักปีกว่าๆนะครับก็มีการน้ำเสียจากการดับเพลิงนะครับก็มีการรั่วไหลแพร่กระจายไปยังพื้นที่เกษตรที่ว่าอยู่ข้างๆนะครับที่พื้นที่สีเขียวที่อยู่ข้างๆนะก็ตอนนี้ก็พื้นที่เกษตรตรงนั้นก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูนะครับ Next one is the one that we are focusing on this training is the wind process site which at the Rayong province. This is for 2024. This one is the result of hazardous waste processing plant which do also illegal processing of the hazardous waste which we has been monitoring the environment surrounding the site and found that the agricultural area surrounding the site is very contaminated, but and also need a cleanup. But we haven't done the cleanup yet. นี่ก็จะเป็นตัวยังเป็น key challenge ของเรานะครับซึ่งเรายังต้องปรับปรุงนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเป็นการรวบรวมข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับในการที่จะรวบรวมข้อมูลเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันมีหลายหน่วยงานที่จะไปเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็มีภารกิจหน้าที่ของตัวเองที่ชัดเจนตามกฎหมายนะครับแต่ว่าพอการแก้ปัญหามันต้องการบูรณาการของข้อมูลนะครับเพื่อข้อมูลที่ถูกต้องก็จะนำไปสู่การเลือกวิธีการบำบัดฟื้นฟูรวมทั้งในส่วนของการสืบหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับแต่ตอนนี้มันคือบางทีมันรวบรวมได้แต่ในเชิงของความเป็น system กับความระยะเวลาแล้วก็ความครบถ้วนของข้อมูลนะครับเรายังน่าจะพัฒนาได้อีกนะครับ There are so many challenges that Thailand
is facing from his opinion. The first one is the picture of the jigsaws is actually the feeling is that the information about the site is incomplete and fragmented because we have many agency working on the same problem. For example, the wind process site, but usually to tell the truth, the information about information on so around key agency never been shared completely. So and this lead to like a fragment information when we have to sue for the polluter at the polluter. We sometimes we don't have enough information to lead to the polluter, which can be used by the court. อันนี้ว่าไปแล้ว next slide ครับ ตัวอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะกลับมาก่อนนะกลับมาครับเอาสไลด์22นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าคือพอมันมีเกี่ยวกับว่าพอมันมีหลายๆเคสเกิดขึ้นนะครับก็แล้วก็การตรวจสอบนะครับบางครั้งมันก็ต้องใช้งบประมาณในการที่จะไปมอนิเตอร์นะครับอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่จะตรวจสอบคุณภาพน้ำใต้ดินนะครับก็การสร้างบ่อมอนิเตอร์ก็จะใช้งบประมาณพอสมควรเมื่อเทียบกับงบประมาณที่ประเทศไทยมีนะครับรวมทั้งพอมันขาดงบมันก็ไม่สามารถที่จะทำในมาตรฐานแบบที่ควรจะทำนะครับที่ว่าจะดูเกี่ยวกับอะควิเฟอร์ของชั้นน้ำใต้ดินนะครับกับระดับความลึกที่ว่ามีการปนเปื้อนของน้ำใต้ดินในพื้นที่หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็จะมันยังขาดงบประมาณในส่วนนี้นะครับก็คือไม่สามารถทำได้เป็นสแตนดาร์ดได้เดียวกันทั่วประเทศนะครับ These problems from limited capability of monitoring is mainly resulting from lacking of the budget for investigation of the contaminated site. In his feeling, most of the case of the contaminated site, the government has to prove that this site is contaminated. In order to do that, we need to build many monitoring wells. And all of the expense from construction of the monitoring well has to be paid by PCD. When there are so many cases, sometimes he feel that the monitoring quality is not that good just because of the limited budget on construction of the monitoring well. So this lack of information create a lot of problem into the working and pointing direct at the polluter. อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับตัวพารามิเตอร์ที่เราต้องตรวจวัดนะครับก็คือห้องปฏิบัติการของภาครัฐนะครับส่วนใหญ่ก็จะตรวจพารามิเตอร์ที่เป็นพารามิเตอร์พื้นฐานนะครับเช่นโลหะหนักแต่ในกรณีที่เป็นเกี่ยวกับกากของเสียนะครับเป็นพวกสารอันตรายมันจะมีพารามิเตอร์ที่ว่าเป็นสารเคมีเฉพาะเจาะจงนะครับซึ่งมันจะอย่างเช่นพวกตรวจ VOC นะครับซึ่งค่าตรวจต่อพารามิเตอร์ซึ่งภาครัฐเราต้องส่งให้กับห้องแลบของเอกชนซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับพวกนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าเป็นภาระแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างทั่วถึงนะครับ Another point is the problem on monitoring on parameter that we should be monitored. The problem is that for Thailand, the government laboratory actually can be analyzed for major parameters. But for the case of illegal dumping or using of the hazardous substance, sometimes the parameter that we want to do analysis is not capable by government laboratory. The result is that
we need to hire send the sample to private laboratory, which again costing a lot of money. อันนี้ก็จะเป็นในเชิงของตัวที่ว่าระยะเวลาของแล้วก็การดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็จะมีความคือพอข้อมูลไม่แน่นนะครับพอข้อมูลเราอาจจะยังไม่ได้ครบร้อยนะครับอาจจะขาดความร่วมมือของภาคประชาชนหรือภาคเอกชนในพื้นที่นะครับเกี่ยวกับว่าเพราะว่าบางครั้งมันต้องดูว่าอาศัยประจักษ์พยานนะครับพวกกล้องวงจรปิดเราอาจจะยังไม่ได้ทั่วถึงนะครับเราไม่ได้มีที่จะเกี่ยวกับว่าที่จะไปดูว่ามีใครเป็นคนมาลักลอบทิ้งนะครับหรือว่าใครปล่อยมลพิษออกมาจากโรงงานแบบนี้นะครับที่เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นมันจะต้องอาศัยข้อมูลปริมาณมากแล้วก็ที่จะไปชี้ว่าใครเป็นคนที่ปล่อยมลพิษหรือว่าคนลักลอบทิ้งนะครับแล้วในส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับว่าตัวของสารนะครับคือเราไม่ได้มีสารที่เป็นที่จะเป็นสารสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้กระบวนการสารปกตินะครับซึ่งมันก็จะมีคือหนึ่งก็คือตัวคดีนี่อาจจะใช้เวลานานที่จะพิจารณานะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีสารเฉพาะมันก็ต้องไปรอต่อคิวกับคดีอื่นๆนะครับแล้วก็จะต้องมีการปัจจุบันก็สู้ก็คือมีการศาลก็ต้องมี3ชั้นนะครับก็คือสู้กัน3ศาลนะครับอย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นตัวที่จะในทั้งในส่วนของความสามารถของภาครัฐเองที่จะไปสืบหาให้ได้ว่าใครเป็นผู้กระทำผิดนะครับเพราะว่าทางศาลก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งที่ถูกกล่าวหาว่าต้องเป็นคนที่กระทำผิดจริงๆแล้วก็คือเป็นความท้าทายของภาครัฐด้วยที่จะไปสืบหาให้ได้แล้วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับแล้วแต่ว่ามันก็จะเป็นปัญหาของในเชิงของตัวการที่จะไปฟื้นฟูนะครับเพราะว่าที่บอกว่าต้องใช้เงินของทางคนกระทำผิดมาฟื้นฟูนะครับมันก็จะเป็นปัญหาของที่เราเผชิญอยู่ครับ The next point is to lacking of the clear evidence for illegal dumping. In his feeling, sometimes we lack of the surveillance pictures or video, which usually is the one that can be presented as a clear evidence of illegal dumping or who is the one who actually release pollution. So for Thailand, we still have not have a complete CCTV information in many of the road or street. Another point is that we don't actually have a green court. We don't have the court specifically for environmental issues. Sometimes the case has been mixed up with just a normal case, which when it's mixed up like that, the case usually taking too long. And again, when the case taking too long, it allow the culprit to actually move around his money. So when the case is final, usually the culprit already transfer all his money to other people, so he kind of like not have any money left to pay for the polluter. That taking too long because of the case mixed up with other normal case is probably one of the weak point for Thailand that he present. อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับคือบางเคสอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผู้ประกอบการนะครับอาจจะเป็นในเชิงของการปนเปื้อนแบบอื่นนะครับแต่ว่าก็คือที่เมืองไทยที่บ้านเราก็คือเราไม่ได้มีกองทุนเราไม่ได้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูนะครับเราอาจจะแตกต่างจากทางของสหรัฐอเมริกานะครับหรือไม่แน่ใจว่าของทางฝั่งไต้หวันเขามีไหมนะครับก็คือเป็นกองทุนที่ว่าจะใช้กรณีฉุกเฉินที่จะไปบำบัดฟื้นฟูในเบื้องต้นนะครับก็บ้านเราก็ไม่มีนะครับก็ต้องไปขออนุมัติจากงบประมาณกลางนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้รับการให้งบประมาณมาเท่าที่ควรนะครับหรือว่าอาจจะให้มาไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าการฟื้นฟูส่วนใหญ่จะเป็นใช้
งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับเรายังขาดอยู่บางทีให้ไม่พอนะครับหรือว่าพอมันมีหลายๆเคสมันก็ต้องแบ่งให้เคสนั้นเคสนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ทันกับความจำเป็นของเหตุการณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของวิธีการฟื้นฟูนะครับเราก็อาจจะมีเนื่องจากเรายังไม่ค่อยได้ทำนอกจากคิตตี้นะครับที่ว่าเรายังไม่ได้ทำอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังขาดตัว local expertise นะครับตัวเทคโนโลยีต่างๆที่มันจะมาทำให้บางครั้งอาจจะทำให้มันไวขึ้นหรือว่าประหยัดมากขึ้นนะครับถ้ามันมีธุรกิจพวกนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำกันอย่างแพร่หลาย So the main problem with Thailand regulation is that we don't have the remediation fund like other country like in the US or in Taiwan. So in majority of the case when the problem is affecting the general public, the government has to request money from the central government, which taking too long because it's depend on fiscal year, and sometimes not only that, but sometimes we actually don't actually get the money because sometimes the budget as for remediation is too high, which already out of the capability of the central government to give the high lump sum amount of money. So when if we keep asking for money, probably eventually in many of the case we get budget for remediation, but usually it take too long to get money. When it's just like that, it make the country has a very limited experience on doing site remediation just because of the number of the case that we handle that actually get money from remediation is very low. So it's the problem become that we kind of lack of the local expertise into dealing with the contaminated site just because the number of the site that we are having that actually has budget to do remediation is too few. แล้วก็สไลด์ถัดไปนะก็คือเป็นความร่วมมือนะครับเราอย่างที่ก็คือเน้นย้ำตรงนี้อีกทีก็ถือว่าเรายังจากประสบการณ์ก็ยังขาดอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเป็นหน้าสุดท้ายเลยนะครับเป็นหน้าสุดท้ายเลยอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่เราก็น่าจะมีความเห็นที่ตรงกันกับทุกหน่วยที่อยู่หน้าที่นี้นะครับทั้งที่ออนไซต์แล้วก็ออนไลน์นะก็คือบ้านเราก็ยังขาดอยู่หลายๆหน่วยที่ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับเพื่อจะรองรับกับปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะจากอาจจะมีทางมีผู้ประกอบการหลายๆคือบ้านเราอาจจะเน้นที่จำนวนของผู้ประกอบการนะครับแต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เราคาดหวังหรือตามที่ปรากฏในเปเปอร์นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของการลักลอบทิ้งหรือการปลดปล่อยของเสียออกมาแล้วทำให้มีการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมน่าจะยังเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็คงต้องมีการที่จะมารองรับนะครับก็คือพัฒนาปรับปรุงเนื้องานของเรานะครับก็คือจะเป็นการที่จะคืออย่างที่กรมก็อยากจะพัฒนาไปก็คืออยากจะมีเป็นตัวไซต์ inventory นะครับคือตอนนี้เราอยากมีเป็นไซต์ที่ว่าเหมือนว่าประกาศมีเป็นคล้ายๆเป็นของทางฝั่งอาจจะเป็นฝั่งของ EPA หรือว่าทางฝั่งไต้หวัน EPA ที่ทำก็คือเป็นไซต์ inventory เป็นพื้นที่ปนเปื้อนนะครับว่าในประเทศไทยนะครับในประเทศของเรามีพื้นที่แห่งใดที่จัดว่าเป็นพื้นที่ปนเปื้อนนะครับซึ่งที่จะควรมีการฟื้นฟูนะครับไม่ให้มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ประชาชนนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือการที่จะปรับปรุงในเชิงของการตรวจติดตามนะครับการมอนิเตอร์นะครับการพัฒนาองค์ความรู้ของด้านการตรวจติดตามนะครับพารามิเตอร์ตัวไหนที่จะตรวจวัดของแต่ละเคสนะครับเพราะว่าแต่ละเคสก็ไม่ใช่ว่าจะตรวจวัดอย่างเดิมๆหรือว่าตัวเดิมๆนะครับรวมทั้งอาจจะดูว่าตัวเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับว่ามันสามารถที่จะพัฒนาในของประเทศของเราเองนะครับผลิตขึ้นมาเองหรือว่าอาศัยความร่วมมือ
ประเทศที่มีความเจริญแล้วนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงเพื่อจะลดคอสของมันนะครับเพื่อจะลดคอสของมันสามารถที่จะตรวจได้ทั่วถึงนะครับรวมทั้งพยายามที่จะผลักดันให้เรื่องของการปรับปรุงตัวการดำเนินการทางกฎหมายได้ให้มันดีขึ้นนะครับอาจจะเป็นในรูปซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงทั้งในตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องของเรานะครับรวมทั้งมีการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำมาเป็นรูปของคณะทำงานให้มันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องของการเงินนะครับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ทราบว่าก็จะมีการนำแนวคิดที่จะมีการตั้งกองทุนขึ้นมานะครับอย่างนั้นก็จะมีกองทุนขึ้นมานะครับรวมทั้งทางฝั่งทางกรมควบคุมมลพิษก็พยายามที่จะไปมีการประสานทำงานอย่างใกล้ชิดกับกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับนอกจากจะเป็นในส่วนของการที่จะไปของงบกลางนะครับมาทำนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็คือต้องเน้นย้ำอีกทีว่าปัญหาพวกนี้เป็นเรื่องของคนก่อมลพิษนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาเงินก็คือต้องฟ้องร้องให้เกิดการจ่ายมาจากคนที่ก่อมลพิษนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหาอยู่ล่ำไปนะครับก็คือทำไม่ดีแต่ก็ลอยตัวไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับรวมทั้งการที่จะเชื่อมการทำงานให้เป็นประสานกันมากขึ้นนะครับในยุคที่เทคโนโลยีมากขึ้นเราก็น่าจะทำงานกันได้ดีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันเป็นสแตนดาร์ดกับทุกเคสนะครับพอมีเคสเกิดขึ้นแต่ละเคสเราก็ต้องมาร่วมกันทำอย่างไรบ้างนะครับก็มีการแจกแจงชี้แนะชี้นำกันของแต่ละหน่วยนะครับแล้วก็มีการว่าทำอะไรยังไงไปถึงไหนนะครับให้แต่ละหน่วยได้ทราบสเตตัสของอีกหน่วยหนึ่งนะครับรวมทั้งเพื่อจะนำไปสู่การดำเนินการกับผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะเป็นอีกเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่ต่างประเทศเขาอาจจะทำได้ดีกว่าเรานะครับเขาทำแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนเพียงแต่ใช้ความสามารถของเจ้าหน้าที่แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับก็จะสามารถทำให้มันงานเหล่านี้ได้พัฒนายิ่งขึ้นนะครับเราอาจจะยังจมอยู่กับวังวนการแก้ปัญหาเดิมๆซึ่งมันก็จะติดขัดอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันมีทางออกแบบอื่นวิธีการอย่างอื่นนะครับมันก็น่าจะทำให้งานเหล่านี้ได้พัฒนายิ่งขึ้นนะครับก็เพื่อให้มันทำงานให้ตอบสนองต่อปัญหาที่ว่าน่าจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะครับรวมทั้งผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นกับเงินงบประมาณที่จำกัดนะครับแต่ว่าก็ต้องพัฒนาไปนะครับโดยใช้ตัวของทั้งพลังเทคโนโลยีกับของพลังของทีมเจ้าหน้าที่นะครับ So for future direction and improvements, we think that we should have kind of like site inventory or database that can store and keep track of the contaminated sites and announce such contaminated site inventory to the public, just like other country. But we might not have enough criteria and database for that, and also the legal ability to announce such a site, which might actually including the name of the company, something like that. The second one is to improve monitoring and analytical capability of our site. This including the number of the parameter that is a key parameter that we should be able to analyze, and monitoring equipment that we should have the technology, the newer technology that can do cheaper, quicker analysis of the contaminated site. We might not sure that we have all the right equipment or the right capability. The third one is to improve the legal and enforcement mechanism, and especially the coordination between agency legally and on enforcement, because many of the agency also has authority on the industry or contaminated site, but we don't actually coordinate between agency that well. Definitely the financial resource is a very important issue, and there's also a movement
from Department of Industrial Work to set up industrial remediation fund, which is the future movement they propose but haven't get approved yet. Definitely in the future we need more coordination among agency, which this training is probably one of the steps that we begin to work together. The last one also is the international cooperation and knowledge exchange. Definitely Thailand still need to improve our technology in many aspects, especially on the aspect that we mentioned, that if there is technology that we can adapt, which make our capability better, and also knowledge exchange. Probably there's like a new legal mechanism that has been invented, probably in the US or in Taiwan. Probably we can, if we can get to understand the new mechanism, probably we can adapt into our work as well. Thank you. Thank you. This is all my presentation for this period. Thank you. Okay, that is it. So, Okay, we have 5 minutes for question and answer. Do you have any question? About your situation, I think we faced a similar problem before. We have a limited budget, but I think government officers need to work with the academia experts to develop some of the smart strategy using the limited resources to identify the contamination, even sources. And then you need to have laws to require the polluters to do the thorough investigation to find all the contamination spots, and they need to take a responsibility to clean them all. So I think it's important to use this, appropriate amount of resources to identify the contamination. So we build this kind of strategy by working with academia experts. So that is one of our advice. So quick question that actually I think in most of the countries, including Taiwan, that we face the multiple challenges at the very beginning. So I'm just curious that usually the legal framework or the regulatory works takes time. So is there any way that since I think that you have some basic regulation, not necessary for contaminant side, but is there any way that you can really actually separate the financial source from the government with the regulatory for the contaminant side? I mean that if you have, can you kind of go to the special case and you actually can get the financial, there's a way to get some financial support from the government agency. If that's the case, maybe that's a starting point that for you to kind of at least get something start, but not just waiting. For example, you have side like back in 19 something, right? So like I heard my friends talk about what's that, Creative River or something like that. I heard that a long time ago, and it's still ongoing. So maybe if you can really separate the financial source and the regulatory, and just move on the regulatory framework slowly, but try to get some financial support, then maybe that can help you to solve some of your challenges. And also, I see Mitch have raised his hand. Mitch has some questions. Hey, Yeah, thank you very Mitch much, has Dr. Huang. Can you hear me okay? You're welcome. Great. Can you hear me okay? Yeah, we can hear you. Go ahead. Oh, wonderful.
I want to say, first of all, thanks for the great presentation. I thought it was very clear and very revealing in terms of the challenges that, Thailand, Taiwan, and USA all face with regard to contaminated sites. I can relate to a lot of the materials that the esteemed presenter talked about with regard to contaminated site management in Thailand. And one thing that I totally agreed with was the idea of a contaminated site inventory. When you have limited resources and resources are limited everywhere. They're limited in Thailand, they're limited in Taiwan, they're limited in USA. You never have quite enough money to meet all your needs. I totally agree with the presenter that it's just so important to, get an inventory of the sites that you have. And something that I would like to propose and something that I asked TPCD and Taiwan Ministry of Environment, the trilateral partners, to consider is the idea of a prioritization system, working on a way in Thailand to prioritize, where limited resources are spent. A contaminated site inventory is a great idea. It's definitely, at least for me, in terms of just managing the sites that I'm working on, it's so important to know the total universe of sites that I'm dealing with. And something I ask you to consider and think about is the idea of working, collaboratively on a prioritization system, sort of establishing a system in terms of where to spend the money first to have the biggest impact on stabilizing sites, making sites more secure, and reducing exposure. So just food for thought for now and for the future. Contaminated site inventory is a great idea, and maybe also consider some form of system to prioritize how you spend, very limited resources so you have the biggest impact with your money. We have a system kind of like that in USA called the hazard ranking system, where we try and figure out how to use limited resources to have the biggest impact on protection of human health and the environment. So I thought the presentation was great, and the directions for the future look really good. And one that I would, love to focus on with the trilateral partners is the idea of a contaminated site inventory and finding ways to prioritize how to use the money most effectively. Thank you. เกี่ยวกับวิธีการบางทีเราอาจจะคือที่จริงเราก็ทำนะก็คือเราก็จะมีเหมือนว่าเป็นที่ว่าเราทำอย่างรวดเร็วอะ quick action เราก็จะทำก่อนไม่ใช่ว่าเราจะรอฟื้นฟูในภาพรวมอย่างเดียวนะครับก็คืออย่างที่เราทำกันทุกวันนี้นะครับเราก็จะมีคืออันนี้ตอบคุณมิตรนะอันนี้ก็คือมันจะเกี่ยวกับว่าเราก็จะมีการที่จะยับยั้งฉุกเฉินก็คือส่วนใหญ่เราจะคอนเทนตัวที่จะมีการรั่วไหลแพร่กระจายอยู่แล้วนะครับที่จะเป็นไม่ให้มันแพร่กระจายไปมากกว่าก็คือถ้าเจ้าหน้าที่ไปเห็นนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะจัดการคอนเทนให้มันรั่วไหลออกมาน้อยที่สุดนะครับก็คือจัดการปัญหาที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวที่ว่ามันลงไปสู่น้ำใต้ดินแล้วลงไปสู่ดินที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวถังตัวคอนเทนเนอร์นะครับไอ้ตัวพวกนั้นที่เรายังขาดอยู่นะครับถ้าส่วนใหญ่ในตัวคอนเทนเนอร์นะครับส่วนใหญ่เราก็จะพิจารณานะครับมีการไปตรวจว่ามันยังเป็นปัญหามลพิษในมีการแพร่กระจายหรือเปล่าก็พยายามจัดการตรงนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของทางผู้เชี่ยวชาญที่ทางฝั่งด้านมุมไกลของผมนะก็จะเกี่ยวกับตัวที่ว่างบประมาณนะครับที่ตัวฝันก็คือบ้านเราก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือยังเหมือนที่เขาเคยทราบจากทางเพื่อนเขามาก็คือบ้านเราก็ยังปัญหาอยู่แต่ว่าก็พยายามที่จะมีทางฝั่งกรมโรงงานแล้วก็ทางฝั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะเกี่ยวกับว่ามีการจัดสรรงบประมาณเป็นกรณีพิเศษนะครับคือหลังๆรัฐบาลก็จะเห็นปัญหาเรื่องนี้ก็เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนแล้วก็เป็นที่เข้าใจในภาพรวมของภาพรวมของทั้งประเทศแล้วว่าเป็นปัญหาที่ว่าเราต้องรีบจัดการนะครับก็คือมันจะมีความเข้าใจมากขึ้นก็การของงบประมาณก็จะทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งที่ทางคุณฮงนะครับที่ว่าทางด้านหน้าผมที่เกี่ยวกับการให้มีการประสานกับทางฝั่งอะคาเดมิกนะครับทางฝั่งมหาลัยเราก็อาจคือยอมรับตามตรงอาจจะยังน้อยอยู่นะครับยังไม่ได้มีการที่จะเชิญผู้เชี่ยวชาญที่เป็นทางฝั่งที่เป็นภาคอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาช่วยกันดูเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ได้เริ่มนะครับหลังๆเวลาประชุมแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะประชุมแต่หน่วยงานอย่างเดียวนะครับก็ได้เชิญอะคาเดมิกมาด้วยเพราะอะคาเดมิกมันมาซึ่งมาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเป็นแนวคิดใหม่ๆเพราะทางอาจารย์ก็จะมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับรวมทั้งมีคณะนักศึกษาที่กำลังเรียนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกที่ทำงานวิจัยนะครับแล้วก็นำองค์ความรู้ตรงนั้นมาเสริมนะครับ The response in general is that we actually trying to involve academic to many of the project
but even though it's still not that high, but we are trying to involve academic for and whenever we have to decide on each of the contamination projects such that we can listen to new idea or probably new the technology that we haven't heard about. We on the issue of the allocating the budget, we in this day usually the hazardous like the contaminated site usually become the case that people has been interested a lot in the news. So we usually use that channel to get like a special budget from the government. But again, it's actually depend on the fiscal year. It's not a funding which money that you can like use immediately, but it has to be actually depend on the fiscal year period, right? To respond for Mitch on hazardous ranking system for Thailand, we actually try to adopt the HRS system that US EPA is using. Basically, use the program that has been published by US EPA. We kind of know how to use the program, the tool, but usually it turned out that because of the budget and everything, we kind of like use that for quick action only. It's turned out that it has been used for quick action and containment situation, mostly for like a very short period after site discovery, and it has not been used for a long-term organization of the contaminated site and allocating the site budget like it should be. So that is still our weak point. Yeah. May I ask that you have mentioned the budget, you have to be kind of go by the fiscal year and annual year. So it's not really that, not so responsive, but you have mentioned that there's a so-called quick budget for quick response. And can that be used for your kind of emergency response for your containment site? Is that possible? So that can, okay. I think for most of the time, the budget for quick response is not entirely a PCD budget, right? Because probably we have budget from other department that can be used like for emergency situation. So we has been become like more like a advisor in such a situation, probably. พยายามตอบเป็นภาษาอังกฤษ we actually in province sector or in local authority, they have like for the finance fund for like an emergency case. They can use that one to stop what gonna harm to the people. So we use the budget of that, but like I said, it's for containment to reduce the release of the chemical, but for like a in the whole picture of a site contamination limitation, we have to wait for like a fiscal year budget. One of the funny thing is that we use like a capping budget system. I'm not sure if it's the same as your country, but we kind of like has like basically a quota for entire country on environmental issues. A certain proportion has to be spent on tourism, on economic development, on environment issues, and that no matter how large the budget of the country is, the proportion is still roughly the same. It's not gonna be like this year like last year 20% for environmental issue,
next year is going to be 60%. It's impossible. So 20% is still always 20%, no matter how large or how small the budget is. So whenever we ask for like contaminate site budget, it's going to be a little bit chaotic because usually that budget is very high. I give you example of the case of Critic Creek that I'm responsible to. Usually before PCD itself has a yearly budget of 500 million, roughly that, yeah. But the Critic Creek itself, only the remediation project, a year probably take 500 million. So it's actually double of the entire budget of the PCD. So that make like some year we ask for double the quota of the budget that we have, which is always like a problem with our Ministry of Finance that give money to us. That is the situation. Yeah. Next, please welcome the speaker from the Department of Groundwater Resources, present on the topic of role of agency in direction and practice from contaminated site. เรียนเชิญค่ะ Good morning. My name is Wasana Satapon. I am a Director of Groundwater Conservation and Restoration Bureau from Department of Groundwater Resource. Next slide. The Department of Groundwater is one unit under Ministry of Natural Resources and Environment, like PCD. And next slide, please. Our mission is mainly to explore, access, development, and conservation and restore of groundwater resource. And the second is to regulate and control groundwater activity. And the other to enhance organization capacity. Next. Next page. To see land use of Thailand, mainly land used for agriculture and for forest, community and water, and also like the number on slide. Next, please. And from the hydrogeological map of Thailand, mainly aquifer are in the central part of Thailand in blue, in a porous aquifer. And the other part of Thailand is sedimentary rock and igneous rock that have mainly 80%. The groundwater resource in Thailand mainly in recharge mainly yearly around 100,000 million cubic meter per year. And nowadays we forecast that we have a safe yield around 45 million cubic meter per year. And we use per year only 15 million cubic meter per year. And from database, we have a total groundwater well around 226,000 well, and to be separate to be public well half and a private well half. Next, please. In my duty, we have a groundwater monitoring well that we have 27 groundwater basin in Thailand that have called a common area. We have around 1,600 stations. And in our west
disposal site, we have 68 site for monitoring. And for last 5 years, we have assessed risk for groundwater contamination. Next, okay. For ground monitoring well, we have three measure for data for groundwater level. One is we use electric tape, and the second we use automatic record, and the third we have telemetry หรือว่า online that. And in 1 year, we sampling groundwater for the quality one per year from the monitoring well. By the analyzed by my department, and some area we used private sector for analyze. The general we analyze only physical or chemical, but in disposal area we add with heavy metal or pesticide or bacteria or VOC in some area. And we have a database that called TGMS database. And every year we analyze with groundwater map with level or quality map. Next, please. You can see the data from monitoring well in tgms.dgr.go.th. Next, please. For the groundwater quantity, see from the groundwater level. From 10 years, we analyzed, we found that it slightly decreased. Next. And for the quality, we found that in some area, fresh water turned to be salt water in eastern area and in offshore. And we found the contaminate from the landfill or industrial waste in some area. Next. For overall of Thailand, that we found iron and manganese in high value in groundwater. And in north of Thailand, we found fluoride in Chiang Mai or Chiang Rai province. And we found nitrate in Kanchanaburi. And in Nakhon Si Thammarat, we found arsenic that from mining. And the other part, it found chloride, high concentrate in some area in eastern part and offshore. And we found VOC and heavy metal in area that nearly to industrial waste. Next. Nextเลย. And today we work with 9 locations with contaminate in from the industrial waste in 5 provinces. First is the Nakhon Ratchasima from Ek Uthai, that's in Krang Dong branch, and where we found VOC and heavy metal. And second is Cha Cheong Sao, that in Lum Nam Chon
and city steel แล้วก็ and แปลงยาว district that we found in heavy metal and VOC and in ราชบุรีระยองแล้วก็ and พระนครศรีอยุธยา that found same as VOC and heavy metal nextสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะand in this year we work with PCD to be in court adjust about groundwater contamination two case one is the Rajpuri province with wax garbage that in a lower court ruling and the second isลุ่มน้ำโจร reservoir ฉะเชิงเทรา that the court order to pay about 16 million baht to restoration for the future direction or the challenge like PCD that we have faced with treat from the natural and the rising of pollution that force we to action to work with the author and with weak law to enforcement น่าจะประมาณนี้ค่ะ Any question for yeah, go ahead, please. Thank you for your presentation. I'm more interested in different types of contamination source, particularly in northern Taiwan, in northern Thailand, which might be due to agricultural activity or natural resources. But in southern area might be different. So could you explain a little bit of the groundwater contamination source? Is mainly from agriculture or industry or illegal dumping, such. Please, thank you. From the contamination in groundwater from the geological, mainly fluoride, iron and manganese. In the north, we suggest that from the rock and fault setting may leak the fluoride from the hydrogeologic, yes, hydrothermal, and be in Kanchanaburi province that we found nitrate in this area from the agriculture, yes, and in Nakhon Si Thammarat, arsenic that found from the mining, and chloride in the northeastern of Thailand is from the salt dome in the deeper to up coning from the use of groundwater in long term to spread for make the fresh water in the upper chain to be saline or brackish water, yes. And same as in the south of Thailand that near to the sea, both in the Gulf of Thailand and in the Andaman Sea, we face that fresh water chain to be salt water. But the cause may be in construct of well that to be ruined. Or may bad construction of the well. And another from man-made, VOC or heavy metal, yes. A quick question. I'm curious. How do you decide to select the target
the chemical target or biological target you want to analyze this. You separated your monitoring well for 5 group or for sampling. How do you decide what you want to sampling, or you when you do the analysis and the monitoring, you just analyze everything in page maybe priority of to work. Yes, you yeah. How do you decide what target you want to analyze? In your slide, you mentioned you separate into 5 group. So you have bacteria in group 4. You have VOC in group 5. So how do you decide the target of the chemicals? when we use from the people talk or event that begin in this time, such as when we face with flood in the central part of Thailand, or in the eastern part, we must be take analyze with bacteria, and in some area that from work with PCD, we have we know source. We must be analyzed that relate to source, and the author we common every year to analyze 22 parameter. You analyze all of the 22 parameters, and for a certain area, you select a specific target like bacteria, or based on the usage of the groundwater and the contaminated site or the sources you has already know. So you monitoring the VOC, TPH or something. Okay, understand. Thank you. Department of Industrial Work, Chris. สวัสดีครับ My name is วลิศสมทรงนะครับ ก็อาจจะเดี๋ยวขออนุญาตดร.ดิวอาจจะพูดภาษาอังกฤษแทนผมนะครับ นะครับนะครับโอเคครับ ก็อย่างนี้นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับ เราก็มีภารกิจในการกำกับดูแลนะครับเรื่อง pollution เนี่ยก็คือสำหรับซอสที่เกิดขึ้นกับที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะบังคับใช้กฎหมายซึ่งกฎหมายที่ใช้ในการกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นเหตุให้เกิดมลพิษเนี่ยก็คือมีอยู่2ฉบับด้วยกันนะครับก็คือฉบับแรกก็คือพระราชบัญญัติโรงงานปีพศ2535นะครับแล้วก็ฉบับที่2ก็คือพรบวัตถุอันตรายปีพศ2535นะครับขออนุญาตดร.ดิวอธิบายก่อนก็ได้ครับครับพอดีจดไม่ทันแต่เดี๋ยว so Department of Industrial Works mainly responsible for industrial source definitely and they are using two main regulation to control industrial source, namely the first one is Factory Act, the second one is Hazardous Substance Act. ครับซึ่งสำหรับตัวพระราชบัญญัติโรงงานปี35นะครับเรามีการกำหนดประเภทของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีการแบ่งออกเป็น3จำพวกด้วยกันนะครับโรงงานจำพวกที่1เนี่ยก็คือเป็นโรงงานที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดมลพิษค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้เราวางระบบว่าสามารถจะประกอบกิจการได้ทันทีนะครับแต่ขณะที่เป็นโรงงานจำพวกที่2เนี่ยก็เป็นประเภทที่2นะครับอันนี้เราวางระบบว่าก่อนที่จะเริ่มประกอบกิจการเนี่ยจะต้องผ่านการแจ้งให้กับทางเจ้าที่รับทราบก่อนถึงจะเริ่มประกอบกิจการได้นะครับส่วนโรงงานประเภทที่3ก็คือโรงงานจำพวกที่3นะครับก็จะเป็นโรงงานที่จะต้องผ่านระบบการขออนุญาตก็คือจะต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานก่อนถึงจะเริ่มประกอบกิจการได้ซึ่งส่วนใหญ่นะครับโรงงานจำพวกที่3เนี่ยก็จะเป็นโรงงานที่มักจะก่อให้เกิดมลพิษเกิดขึ้นนะครับเชิญอาจารย์ดร.ดิวครับ Under the Factory Act, the factory is categorized into mainly 3 types according to pollution.
The first type is the type usually we call it small, or basically they can operate without any permission. The second type is the type of factory that they have to be notified before operation. The third type is the factory which require permit in order to begin operation, which usually the type of factory that create pollution as we know today usually are what we call type 3, which is the factory that require a permit before operation. ครับซึ่งสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่มักจะก่อให้เกิดปัญหามลพิษปนเปื้อนอย่างเคสที่เรากำลังจะศึกษาก็คือบริษัทวินโพรเซสเนี่ยก็จะเป็นโรงงานจำพวกที่3นะครับซึ่งโรงงานจำพวกที่3เนี่ยจะต้องผ่านการขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาตก่อนถึงจะเริ่มประกอบกิจการได้อย่างไรก็ตามครับโรงงานไม่ว่าจะเป็นจำพวกที่1 2หรือ3เนี่ยทุกโรงงานเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดปล่อยมลพิษเรื่องของการปล่อยน้ำเสียการกักเก็บเก่าอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นโรงงานจำพวก1 2หรือ3นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่เราสามารถตรวจพบว่ามีการนำพวกเก่าอุตสาหกรรมเองหรือว่ามีการปล่อยน้ำเสียเองเนี่ยแล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นจากการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนึงนะครับที่มันเป็นเหตุของการแก้ไขปัญหาเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมก็เลยจำเป็นนะครับว่าจำเป็นต้องมีการแก้ไขกฎหมายในหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับที่เราจะจำเป็นจะต้องมาศึกษาในเรื่องเคสของซัตตี้ที่เกิดขึ้นก็คือบริษัทวินโพรเซสเนี่ยผมในฐานะของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็เลยมีคลิปนะครับที่อยากให้ท่านเนี่ยฟังมาไม่ว่าจะเป็นทางของกรมพิษเองนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าภาพที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับจากการที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเกิดเรื่อง pollution เกิดขึ้นจนท่านเนี่ยก็คือทางไต้หวันแล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยจะต้องศึกษาแล้วก็ร่วมกันในการลองศึกษาดูนะครับว่าปัญหามันเกิดขึ้นก็คือการฝ่าฝืนตัวกฎหมายแล้วมันเกิดผลกระทบอะไรกับประชาชนบ้างเดี๋ยวตอนคลิปเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตดร.ลิวเนี่ยอาจจะช่วยบรรยายกับทางผู้มีเกียรตินะครับค่อยๆอธิบายว่ามันเป็นภาพที่สื่อถึงเรื่องอะไรบ้างซึ่งคลิปนะครับก็จะมีพื้นที่หลายพื้นที่มีทั้งพื้นที่ของวินโพรเซสมีพื้นที่ของบริษัทเอกอุทัยซึ่งเป็นเครือข่ายของบริษัทวินโพรเซสเองนะครับซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดระยองนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับเราจะมีคลิปเนี่ยรวมทุกพื้นที่เลยนะครับท่านจะเห็นว่า pollution ที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องขอความร่วมมือทางไต้หวันแล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยช่วยในการที่จะให้ข้อมูลให้ความเห็นด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปให้ดูนะครับแล้วก็ฝากทางดร.ดิวเนี่ยช่วยอธิบายพร้อมๆไปด้วยนะครับแปลก่อนไหมครับค่อยเปิดแปลก่อนขออนุญาตแปลก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้พูดยาวเลยก็คือโอเคwhat we are he's trying to say is that even though even Wind Process the site that we are use as the case for training this time is also part of the type 3 factory which actually require a permit no matter if it's type 1 type 2 or type 3 the Ministry of Industry already make a regulation in controlling how much pollution that they can release, including the wastewater, including the hazardous waste or waste management for each of the site. But the problem is that usually this kind of factory they are not obey the law, and this is the best reason for Ministry of Industry to improve the regulation with probably partly probably because of maybe you can also help. With his presentation today, he want to present by using the video to show the case of many cases
of the case of the mismanagement on hazardous waste handling of the wind process company and also Ek Uchai company, who is actually the network of the wind process. This problem is not contained within one province, but it's actually cover many provinces in Thailand, including Ayutthaya, Rayong province, which we are visiting, and Phetchabun province. He showed the video. We will actually helping and discuss on each of the case what happening. So it can begin now. Yeah. เปิดได้ไหม มันจะเป็นคลิปข่าวที่รวมในแต่ละพื้นที่นะครับ เป็นวอร์ This is what he said is in Ayutthaya province. The community object against establish of this company, but it has been established anyway. Years ago, the case that this community people they object against establishment of this facility. However, without any permit, they actually operate. So when after the like operation, yeah, people begin to protest and then see the illegal acceptance of the waste illegally without any permit. Hi, Total Will see. ฮัลโหล ใช่ครับ อ๋อ กดออนเลยครับผมน่าจะมีคนอยู่ที่บ้านนะครับถ้างั้นอาจจะเอาไว้เหนือประตูมันได้ไหม หรือว่าใหญ่ ได้ไหม ได้ไหมฮะ ครับครับครับ โอเคครับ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  Despite no permit, they actually keep operating. Just a video of the wind process site 8 years ago. They actually released the water into the agricultural area surrounding the factory. The water is acidic. Ago, there's illegal actions from Ministry of Industry against the wind process company.
ago, the local community sued the company against releasing pollution. The court issue order 20 million to for site remediation. Shouldn't be enough. Two years ago, the dike containing the wastewater is broken, so the water has been released to the canal and agricultural area surrounding the company. This is 2 years ago when fire has been broken. That is after the first time's trilateral activity. อันนี้จะเป็นอีกที่หนึงครับที่อยุธยาที่เอกอุทัยไปเช่าโกดังแล้วก็แอบเอาสารกากอุตสาหกรรมทิ้ง We have a very similar case in Ek Uthai company, which is in Ayutthaya province, ก็เป็นเครือข่ายของวินโบเซ which is connecting with the wind process. They are the same network of people. Or hazardous waste without any license permission. And the same thing, right? When people discovered someone trying to burn it, เพื่อทำลายหลักฐาน Ayutthaya province again is northern Bangkok. Says that there should be hazardous chemical inside about 4,000 ton ภายในโรงงานของบริษัทเอกอุทัยที่พระนครศรีอยุธยา inside the company in Ayutthaya province. Because after fire, there's like a news report that there's a orange chemical flowing out. That is suspect to be spent acid. That's why they kind of like using lime to reduce to neutralize the acid. Noodle store opposite of the site. Amazing, they are still keep selling the noodle no matter what happened. เข้าไปที่ร้านอาหาร
so in this time at this time they tell the local people to wear like masks. People wear different kind of masks, but keep going. As I told many of you that our restaurant never closed, right? So hello, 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 hello. อ๋อกดออกได้เลยครับมีคนอยู่ที่บ้านครับใช่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลนะครับครับ นี่จะเป็นอีกเคสก็คือทางเอกอุทัยก็มาเช่าโกดังซึ่งก็คือเครือข่ายของวินโปรเซสเหมือนกันครับจะใช้ชื่อว่าบริษัท Suntex Chemical This is also the same company. They actually rent a warehouse and keep chemical like hazardous chemical inside and to hide their operation. They kind of like rent the warehouse and then register as a different name of the company. But in fact, it's actually the same company. They just rent the warehouse which under another name of the company. So the news saying that the chemical inside the warehouse, because of they keep it openly, but it's actually flowed, leak out and then flow into the paddy field. You as you can see from like a orange trail that is actually flow into the paddy field. As you can see from the picture, the wastewater, the chemical itself is actually burn the rice, and they cannot sell their product. People saying that they are in contact with this water chemical flow from that warehouse, and they got like chemical like a burn from the contact with the chemical.
ซึ่งนอกจากจะมีขยะสารเคมีบรรจุในถังซุกซ่อนเก็บไว้ภายในโกดังแล้วยังสงสัยว่าโบราณหน้าอาคารโกดังนั้นอาจมีขยะสารเคมีที่ไม่ได้ตรวจสอบหรือกลุ่มโซเดียมที่เป็นน้ำมันเครื่องเก่าถูกครับหรือใช้วัสดุภาพผงประทานไว้ด้วยไม่ซึ่งทางตอนนี้ยังไม่ได้ถูกรื้อค้นต่อมาเพื่อพิสูจน์แต่หลักฐานที่สืบสวนได้ชัดด้วยผลการตรวจทั้งเสียสารเคมีที่รั่วซึมออกมาแต่กองขยะหรือว่าไหลลงมาข้าวมีฤทธิ์เป็นกรดซึ่งมันเกิดขึ้นกับขยะเคมีอันตรายที่มีฤทธิ์เป็นกรดแก่เป็นส่วนใหญ่เท่านั้น อันนี้จะเป็นอีกที่เพชรบูรณ์ This is the third site in Phetchabun province, another province now. It's a little bit different in that they actually try to hide the chemical under the soil below surface, only 1 meter below the surface. Director General Chulapong, he visited Taiwan together last year. Yeah. He said that the chemical is still in the container, but they just dumped it under the soil. A nearby citizen, they said that they cannot, because of they don't have air condition. Probably she has to sleep inside the restroom.
คลิปที่เปิดให้ชมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเราทราบแล้วก็ตระหนักถึงปัญหานี้ดีนะครับก็ตอนนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกำลังจะปรับปรุงแก้ไขตัวกฎหมายนะครับซึ่งทราบดีครับว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยจำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของเงินที่จะเอามาใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการเสนอแก้ไขตัวพระราชบัญญัติโรงงานปี35นะครับอยู่ในชั้นของกรรมาธิการแล้วนะครับเรามีการเพิ่มในเรื่องของการวางหลักประกันนะครับเรามีการเพิ่มในเรื่องของการทำประกันภัยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าเรามีการเพิ่มบทกำหนดโทษให้มันมีโทษหนักขึ้นนะครับเพื่อให้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมีความเกรงกลัวต่อการกระทำความผิดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับเราก็มีการยกร่างตัวกฎหมายฉบับใหม่นะครับเป็นกฎหมายบริหารจัดการข่าวอุตสาหกรรมนะครับซึ่งในกฎหมายฉบับดังกล่าวนะครับเราก็จะมีการกำหนดในเรื่องของกองทุนขึ้นมานะครับซึ่งจะเป็นแหล่งเงินทุนถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็สามารถเอาเงินตรงส่วนนี้มาใช้ในการแก้ไขปัญหาก่อนในเบื้องต้นนะครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็อย่างที่นำเรียนครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องการลักลอบทิ้งก่าวอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าการก่อมลพิษต่างๆเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็คือหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางกรมควบคุมมลพิษนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับซึ่งทั้งสองกระทรวงก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะพยายามผลักดันในตัวการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับสำหรับเคสที่เราใช้เป็นกรณีศึกษาคือทางบริษัทวินโปรเซสนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับว่าเรามีการแก้ไขไปแล้วบ้างนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความมากน้อยแค่ไหนนะครับก็สำหรับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็อาจจะขออนุญาตนำเรียนเสนอประมาณนี้ก่อนในช่วงเช้านะครับ So what he conclude is that for as the base, as you know that there are two main regulation that is responsibility of the Department of Industrial Work. So under the Factory Act, there's also a proposal for improvement of the Factory Act, especially on the issue on the point of the factory need to actually make like insurance money, basically have to set up a fund for before establishment of the factory, so that when the case of like if there is a pollution case that affect people, the fund can be used, right? The second point from him is that there's also a proposal in setting up a new act called Industrial Waste Act. This Industrial Waste Act showed in this slide is has a new component. What is inside is the setting up a special fund to take care of the remediation cost effect from the industrial waste. So in the future, if there's if this act has come into power, if there's like a contaminated site that is a result from industrial waste, the money from this fund can be used for remediation. As far as the specifically what Department of Industrial Work is doing for the case of the wind process, it will be presented in the afternoon section. That's it for his presentation. If you have any question, please go ahead and ask. Thank you for the presentation. A very quick question. I'm just curious because this morning we were talking about the containment site inventory. I'm just curious for all these
incident or all these kind of site is also a ranking system for the Ministry of Industry that kind of ranking these the serious severity of these sites before they really go into the site to decide which site should be controlled first. Yeah, something like that, or has some category of the site or something like that. Yeah, that I can respond that there is no such system yet. Oh, We haven't actually linked this site together, even though it's very similar, but there's no database. I think in the past as I told you that we kind of like trying to use the HIS system from the US, but as far as I think you should remember that like inside the HIS system there's a score which custom made specifically for the US, which I think we can use it largely, but we don't actually use it as a regulation, and I think the communication between agency is also is the problem that we don't actually come together and then make a score, right? พี่ติ๊บเอาเลยนะ คือมันมี4 case อยู่ในตัวเนี้ยนะคะเขาถามว่าคือเรามีในระบบเรื่องว่า ranking ไหมว่าอะไรความสำคัญก่อนหลังนะคะอันนี้ควรจะทำเคสไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีระบบยังไงคะ ครับขอนำเรียนอย่างนี้ครับก็คือว่าเบื้องต้นนะครับทุกเคสเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้เงินถูกไหมครับแล้วก็ต้องยอมรับครับว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเองในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการบังคับใช้กฎหมายแบบเข้มข้นนะครับซึ่งเราก็ทำร่วมกับทางคพ.ด้วยนะครับแล้วเราก็พบว่ามันมีความล้มเหลวของการบังคับใช้กฎหมายจริงๆที่ผ่านมาโรงงานหลายโรงงานที่เราอนุญาตให้ประกอบกิจการโรงงานไปเนี่ยกลายเป็นว่าฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็พบว่ามีการกระทำความผิดที่เป็นอาชญากรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมนี่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้วก็พบว่าเป็นเครือข่ายเดียวทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าพอเราเข้าใจปัญหาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องกลับมามองทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับระยะสั้นเนี่ยเราใช้กลไกทางกฎหมายทุกอย่างเรามีการออกคำสั่งทางปกครองเรามีการฟ้องคดีทางอาญาเรามีการฟ้องคดีทางแพ่งนะครับแล้วก็พยายามจะหางบประมาณเท่าที่เรามีเอามาใช้ก่อนในเบื้องต้นนะครับซึ่งพบว่าจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูก่อนครับว่าพื้นที่ตรงไหนมีความเป็นอันตรายสูงสุดแล้วก็จะดำเนินการกับส่วนพื้นที่ตรงนั้นก่อนซึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็พบว่าตอนที่เราไปตรวจเคสนะครับเราพบว่าที่เอกอุทัยสามบัณฑิตเนี่ยหรือแม้กระทั่งที่โกดังผาชีเนี่ยเป็นเคสแรกๆที่มันเกิดผลกระทบกับชาวบ้านแล้วจริงๆรวมทั้งอย่างตัววินโบเซตเองนะเพียงแต่ว่าวินโบเซตเองเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นไซต์ที่ค่อนข้างใหญ่จำเป็นจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากเพราะว่ามันปนเปื้อนไปแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขเนี่ยก็เลยเรามักจะใช้ระยะกลางกับระยะยาวก็คือว่าการแก้ไขตัวกฎหมายกับขอจัดสรรงบประมาณนะครับซึ่งตอนเกิดปัญหาครั้งแรกเนี่ยเราเพิ่งได้งบระยะสั้นจากงบที่เรามีอยู่แล้วนะครับเป็นงบกลางที่เราไปขอไว้เนี่ยก็เลยเป็นพื้นที่เฉพาะที่เราเจอก่อนก็คือทางเอกอุทัยกับทางโกดังภาชีนะครับที่พระนครศรีอยุธยาแต่สำหรับเคสใหญ่เนี่ยเราก็ไปขอจัดสรรจากงบประมาณของปีปกติก็คือไม่ว่าจะเป็นปี68หรือปี69ซึ่งปัจจุบันนะครับทุกเคสทุกไซต์เนี่ยมีงบประมาณเข้าไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นงบประมาณที่ยังไม่สามารถจัดการได้ทั้งหมดระยะยาวเนี่ยเราก็เลยแก้ไขตัวกฎหมายก็คือมีการวางในเรื่องของการวางหลักประกันในเรื่องของการทำประกันภัยแล้วก็มีการยกร่างตัวกฎหมายฉบับใหม่ก็คือพรบจัดการข่าวอุตสาหกรรมแล้วก็กำหนดให้มันมีเรื่องของกองทุนอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาครับ that they has the Ministry of Industry has been trying to prioritize these sites which actually belong to the one network together and found that the site that is the most
dangerous is the one at Ayutthaya province, because according to this video you just heard of, there is actual receptor that is local people who live next to the area. That receptor is very clear in comparison with wind process site, which site is very large, but the actual receptor probably is agricultural plantation surrounding the site. So he kind of like prioritized the case in Ayutthaya province more. That's actually means that emergency budget has been allocated to the one in Ayutthaya province. But for the wind process site, which is more complicated, even though it's complicated, but the receptor is a little bit farther away from the site. That is actually asked for a normal physical budget for remediation. That is like a middle term in the view of Department of Industrial Work. But for long term, as you already listened to, all of the regulation has been proposed to improve. He kind of looking at new fund under the new regulation as a long-term solution. With you. This time for the lunch break, we have 1 hour for lunch at VIP room first floor, and please return for the trainer session at 1 p.m. Yes. เรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับประทานอาหาร รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะคะ ที่ห้องอาหาร VIP ชั้น 1 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในหัวข้อในช่วงบ่ายนะคะ เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ น้องๆสตาฟนำทีมไปนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ Do we need to carry our bag with us? It's not necessary, but Not necessary. We encourage. is it heavy? Okay.
I returned from the Peace Corps, I was lucky to be awarded a position in the U.S. Environmental Protection Agency in 2002, and I've held that job all the way to present. It's a job that has challenged me every week of my career for the past 23 years. I still learn something new every day, every month, and I still thoroughly enjoy it. So it was really a great blessing to me to get that job and to have a chance to do it for so long. I've thoroughly enjoyed it. I've learned a lot along the way, and I've acted as an instructor for Earth and Environmental Science, Environmental Policy since 2014. I say in the top right-hand corner of this slide that these slides are based upon my own experiences, my own opinions, and they don't necessarily represent official U.S. government positions. They're my view, my lens on these environmental remediation topics based upon my own experiences and the opinions that I've formed personally over the course of my career with US EPA, the United States Environmental Protection Agency. So the topic of this particular recording is Superfund and why it works. So I wanted to give a very short introduction on Superfund and then talk about what I think are the three legs of the stool, to use a American analogy, why I think the Superfund program works, why I feel it's effective. Once again, the Superfund process is long, but it does bend towards cleanup. It does bend towards the protection of human health. So CERCLA, when I say the Superfund statute, the Superfund law, Superfund is kind of a vernacular term. It's a common term for the name of a much longer act called the Comprehensive Environmental Response, Compensation, and Liability Act. CERCLA is the acronym, of course. It was passed in 1980 to address America's worst contaminated sites, the sites that were of the highest threat to human health within USA nationally. It's a national federal environmental statute. From my perspective, CERCLA has two primary purposes. One, two primary objectives: to grant the president the authority to clean up sites, to make those sites protective of human health. And CERCLA also grants the president the authority to enforce against liable parties. As we'll see, CERCLA as a federal environmental statute, it really only works because of compliance by liable parties who do, in my own experience, based upon my own career, the vast majority of the environmental cleanup work in USA. And of course, that authority in CERCLA is naturally, it names the president as having the authority, and the president delegates the authority to the executive branch of government, in this case, the Environmental Protection Agency, and eventually those authorities are delegated down to the government officials who perform contaminated site management, like me, like you. I just want to mention briefly, CERCLA is, who knows, 50 or 60 or 75 pages, but it boils down to a basic authority of the president. The president, when three conditions are present, the president has the authority to act to protect people. The three conditions are when there is a hazardous substance that has been released into the environment. When those three conditions are present, hazardous substance, release, and environment, the president has the authority to act, to do things, to protect people and the environment, of course. And throughout my slides, as you can probably see, I'm in kind of a reporter mode here, in that I'm displaying slides, and I thought it might be more interesting if you kind of see me talking at the same time. Hopefully it is. And throughout my presentation, you'll see there's a number of photographs I've collected over the course of my career at a number of different Superfund sites. I'm not going to take the time to relay each story behind each site, but as I have, as you have, a lifetime of stories from these sites. And if anything strikes your eye in particular, you want to talk about it, please make a note. We can catch that through the live sessions or through instant messaging or through email, etc. I'll introduce this one photo alone. This is a photograph that was taken when we did in situ solidification stabilization of a pesticide hazardous waste lagoon at a Superfund site called Central Chemical in Hagerstown, Maryland.
Lot of stories surrounding that site. So, 3 conditions need to exist to trigger the president's authority. Release of a hazardous substance into the environment. Hazardous substance is defined in the statute, just like it is, I'm sure, in other, regulatory and statutory programs. Hazardous substances are defined in CERCLA as these are my own words, but as chemical compounds, toxic metals, toxic minerals, and radioactive elements. And when I say chemical compounds, I'm really referring to industrial chemicals like benzene, for example, industrial solvents like trichloroethylene, for example, and pesticides. An example might be heptachloroepoxide, dieldrin, aldrin, DDT, etc. Toxic metal, one that jumps into my mind is lead, naturally. Toxic mineral, one that jumps into my mind is asbestos. And radioactive elements, a radioactive element that I've worked with on a contaminated site in Pennsylvania is radium. So 3 conditions have to be present. There's got to be a hazardous substance that is released. And release, as it's defined in the statute, is basically a long series of verbs. But the idea is how do hazardous substances get from containers or from landfills or from industries into the environment? What is the action that occurs to have those hazardous substances move from containers out into the environment itself? And certain verbs that I've included here that are within the definition of release are spilling, leaking, pouring, emitting, sort of insinuates like an air emission from an industry, discharging, leaching, dumping, etc. Release it's a lot of verbs that define release, but basically it's how does a hazardous substance move from a contained state in a container or a landfill or maybe from an industrial complex into the environment itself. So hazardous substance released into the environment, those are the 3 conditions that trigger the president's authority. And environment, it might mean different things to different people, but as it's defined in the Superfund statute, as it's defined in the CERCLA statute, it basically means surface water, ambient air, soil, even the bedrock itself, subsurface strata, groundwater, and then finally sediment. Sediment being obviously the material on the bottom of bodies of water. So that's the CERCLA tour. When there's a release of a hazardous substance into the environment, when those 3 conditions are present, the president has the authority to act. That's kind of like the heart of the statute. Those 3 conditions triggering the president's authority to act. To do what? To protect people, to protect the environment. And I say in the bottom right-hand corner here, I make a note, kind of move myself around a little bit as we move through this session. There's a little bit more to the story of CERCLA, but my goal is to focus on the basics, and the basics are on this slide. The president's cleanup authority, his or her authority to act to protect people, is based upon 3 conditions. Got to be a release of a hazardous substance, release of a hazardous substance into the environment. And we say the president can act when those 3 conditions are present. Well, what are we talking about? There's 3 types of actions the president can take. Things come in 3s. One of the types of actions the president can take is called a removal action. A removal action is basically, it's a short-term response to a contaminated site. It's a cleanup action, a remediation action that can be performed in days, weeks, maybe months, or maybe even at the outside a very small number of years, like a year, maybe 2 years. Removal actions being one of the types of actions the president can do when there's a release of a hazardous substance into the environment. They're relatively low cost. The cost might be in the tens of thousands of dollars, maybe the hundreds of thousands, or even the low millions of dollars. But
In the Superfund program, that's considered to be a relatively low cost. So think short-term, relatively low-cost actions which are performed to address a very specific environmental threat. They're often taken to stabilize site conditions quickly, and they're taken to limit exposure of populations to hazardous substances, to contamination. You know, kind of a theme I'll get back to over and over again during the US EPA sessions during this workshop are, I'm seeking to focus on actions that can increase the stability of a contaminated site, increase the security of a contaminated site, and reduce exposure to hazardous substances, reduce exposure to contamination. So we talk about removal actions. In the US, they're often in response to environmental accidents. And I give a picture on the slide here of the New Palestine train derailment. It was a massive industrial transportation accident that happened in the recent future of the US. Sometimes you'll see a removal action at the site of an environmental crime, an illegal dumping crime, for example. You might see a removal action at a contaminated site that has contaminated drinking water, a very specific environmental threat where you're seeking to increase stability, increase security, decrease exposure. You know, removal actions are meant to be performed when there's unstable conditions right now, when there's a dangerous exposure of hazardous substances, of contamination to the public that's happening today. That gives you an idea. You know, removal actions are short-term, low cost, meant to address a very specific environmental threat. They're one way the president can act if there's a release of a hazardous substance into the environment. You know, I think of removal actions, naturally I think of the different removal actions that I've been in charge of here in America, but I also think of other sites. And I think about Wind Process in Thailand, and I also thought about the fire which occurred at Wind Process and the contamination and the spread of contamination that may have resulted from that fire. So it's an example of where a removal action could make sense to, you know, stabilize conditions, increase stability, and certainly to reduce exposure to the population to environmental contamination. And once again, you know, I think removal action, I think back about my own career experiences, and, you know, one of the coolest experiences of my career was to travel to Thailand in 2023 to inspect Wind Process, as well as another site called the Lim Nam Jon Reservoir. So it strikes me as a place where short-term, you know, relatively low-cost actions could be taken to increase stability, to increase security, and to decrease exposure. So removal action is one form of action the president can take. Another form of action, there's a total of 3, is remedial action. Remedial action, as opposed to removal action, is more long-term response. Responses that can take years or even decades or even multiple careers to come to full conclusion. Often these are sites related to groundwater contamination. They can also be very costly. A remedial action could be millions of dollars, tens of millions of dollars, hundreds of millions of dollars. I've even seen one for $1 billion. That was a sediment remediation. So remedial actions are meant to be comprehensive environmental cleanups, permanent remedies that address complex sites in a comprehensive way. And we see remedial actions at America's most complex and most dangerous contaminated sites: landfills, hazardous waste landfills, substantial defunct manufacturing facilities, the sites of substantial environmental crimes and illegal dumping, for example. And a point that I want to make is that, you know, in my own experience, Superfund sites, America's most contaminated, most dangerous, unstable, out of control contaminated sites,
almost invariably were created before the passage of another environmental statute called the Resource Conservation Recovery Act. I have to mention this. The Resource Conservation Recovery Act was passed in around 1980, about the same time as CERCLA. But the Resource Conservation Recovery Act is not focused on environmental cleanup. It is instead focused on the safe management of hazardous waste. So RCRA, the Resource Conservation Recovery Act, that focuses on regulating hazardous waste transporters, hazardous waste generators, and hazardous waste treatment, storage, disposal facilities. RCRA is meant to, and in my opinion, has created a cradle-to-grave hazardous waste management system that by and large, 95, 99% of the time, results in the safe management of hazardous waste in USA. In my experience, America's most contaminated, most dangerous Superfund sites were created before RCRA, before the safe management of hazardous waste. And there's a lesson there. There's sort of like once hazardous waste management's kind of under control, it sort of is a way of stopping the creation of new significant, dangerous, contaminated sites. And that allows the contaminated site program to start moving on the backlog of sites that have already been created. But in my experience, most of the dangerous, abandoned, out of control hazardous waste sites in USA, our Superfund sites, so to speak, were created before the safe management of hazardous waste, before the Resource Conservation and Recovery Act. So the president can do three things. When there's been a release of a hazardous substance into the environment, the president can do removal actions, short-term, relatively low cost. The president can do remedial actions, long-term, costly, permanent, comprehensive remedies. And finally, the president can perform enforcement against liable parties. The president has the authority from CERCLA to issue orders to order liable parties to perform environmental cleanups. And the president can enter into agreements, consensual agreements with liable parties to perform environmental cleanups. We'll talk about liable parties in a few sessions down the road just for a minute, but basically CERCLA defines what types of parties are liable for the cleanup of a contaminated site in USA. And PRPs are aware within CERCLA, within the statute, within the law, CERCLA indicates that if a liable party, sometimes called a potentially responsible party, a PRP, if they don't comply with an order, the EPA, the Environmental Protection Agency, can do the environmental cleanup first and then pursue the liable party later for the costs that were incurred with a penalty. So if EPA issues an order for $1 million of cleanup work to a liable party and the liable party doesn't do the work, the EPA can spend the $1 million, complete the cleanup, and then may pursue the liable party later with a penalty. The penalty is 300%. So the $1 million cleanup that was performed turns into a $3 million penalty against a liable party. I call that kind of like the nuclear option. That's the hammer that exists to really encourage a liable party to comply with an order, to perform that $1 million cleanup rather than let the government do it and receive a $3 million penalty later. That's an enforcement hammer, so to speak, that is part of the reason why Superfund is effective as a statute, Superfund is effective as a program. So I want to make a note real quick that, the program itself, the Superfund statute, the Superfund program, the federal environmental remediation program addressing America's
most contaminated, most dangerous contaminated sites. None of this can work without the trust fund itself. The trust fund is, of course, that bank of money that exists for the remediation of the most contaminated sites in USA. The Hazardous Substance Trust Fund is the full name. It exists as a bank of money, so to speak, to remediate America's most contaminated sites. The trust fund has been in place and not in place, but it's in place over the course of the history of CERCLA, but it was most recently reenacted in 2021. From 2021 to 2031, the trust fund will contain $14.45 billion for environmental cleanup funds. And the trust fund is critical in that it ensures cleanup by ensuring compliance. If there are no liable parties at a site, if liable parties don't exist, everyone's deceased or bankrupt or whatever, if liable parties don't exist, the trust fund is to ensure that the Environmental Protection Agency can perform cleanup without assistance. The work can be done by EPA alone. But if there are liable parties, the trust fund ensures that liable parties will comply with EPA orders. Liable parties are aware that the CERCLA statute, the Superfund statute, states that if EPA issues an order and a liable party does not comply with the order, then EPA can do the work and then pursue the cost later through cost recovery with a significant 300% penalty. The awareness that those funds exist, that back up EPA's orders, the fact that a liable party knows that EPA can do the work and recover the cost later with a penalty, that encourages liable parties to not even wait for an order, but instead to enter into a consensual agreement to clean up America's worst contaminated sites. So the trust fund fortifies EPA's ability to issue orders to liable parties, ensures that liable parties are aware that EPA can do the work on its own and recover costs later. And by doing so, it facilitates agreements, facilitates consensual agreements to perform cleanup work, and facilitates compliance. So Superfund and why it works. There's 3 points that I want to kind of finish with. The first point I want to make on Superfund and why it works is there is adequate resources at US EPA for the Superfund program. That's my own experience talking. That's not, this is my own opinion and my own experience based upon my own career. Certainly the money is not endless. But it's not endless anywhere for anything. There's always constraints on all of us at the government level, at the household level, at the going to lunch level. There's always restraints. Money's not endless. But in general, the program is in fact well resourced. In my own experience, there is enough money within the Superfund Trust Fund to support Superfund activities, cleanup actions, removal actions, remedial actions, and Superfund decisions. So, if the government makes a decision to take an action to protect people, in my experience, the money is there to back that up. Maybe not everywhere all at the same time. If there's $100 million cleanup, you may not receive $100 million on day 1, 8 a.m. As the project moves forward, the money may come in peats and tranches of money, so to speak, as the project kind of moves forward. But in my experience, there is enough money to support Superfund cleanup decisions and Superfund cleanup activities. And there's also enough money to support adequate staff, not excessive staff, but adequate staff. On a Superfund site, for example, at EPA, there's a project manager that's been assigned. There's typically a hydrogeologist that's been assigned. There's typically a biologist that's been assigned, a toxicologist, and an attorney. Now, obviously, each of those people, the project manager, the hydrogeologist, the biologist, they have multiple sites, but each site has access
to those types of professional specialists. Hydrogeologist obviously helps with groundwater issues. A biologist obviously helps with ecological issues and ecology questions. Toxicologist focuses on human health risk assessment. The attorney naturally focuses on legal enforcement. And a project manager, which is what I am, tries to hold the whole thing together and keep it moving in the right direction. In my experiences, there's enough money for travel. You know, our work, the cleanup of contaminated sites, the remediation of contaminated sites, it requires on-site presence. You know, you can't do it primarily from the office. You've got to be there, seeing things that are happening, witnessing the sampling, seeing the contamination sources, the contaminated soil, the sediment, the hazardous waste, etc. So in my experience, there's enough money for travel to get the EPA staff to the site to view activities, to understand what's going on. The training exists at EPA. It's not limitless, but there is a structured training program that we have in the Superfund program just to ensure that, you know, our different professional specialties have a good understanding of the statute, the regulation, the cleanup process from investigation to remediation to long-term stewardship, emerging contaminants, emerging issues, et cetera. So the training, it's not limitless, it's limited, but it's structured, and in my opinion, it's adequate to support the professional staff. And finally, there's enough money for specialized services. Sometimes at a hazardous waste site, I've needed help with statistics or complicated engineering issues or very complicated hazardous waste treatment issues. And the Superfund program, in my own experience, has enough resources to support those kind of specialized needs that come up from time to time. So Superfund and why it works. Reason one, in my opinion, there's adequate money to support the program. Sorry if my face is in the way here. I'm going to try and move around a little bit. Superfund and why it works. Point number two, compliance is the key. The compliance, the willingness of liable parties to comply and clean up contaminated sites in accordance with EPA's direction. That is one of the three main reasons why this program works. In my experience, most liable parties in the U.S. will generally defer to the government's authority. In my opinion, I thought about that. Well, why is that? I think part of it is they consider it basically normal to comply with the law. You know, they acknowledge that EPA has the legal authority to direct them. They are a liable party, and they recognize that part of the Superfund statute is EPA has the authority to direct them to clean up sites. So they consider it normal to comply with the law. Most parties would comply with an order. If it was a legally issued order, most parties would comply with an order. And because they would comply with an order becomes unnecessary. They become willing to enter into consensual agreements to complete cleanup, you know, EPA's cleanup decisions and cleanup directions. Compliance is the key to this thing. You know, parties know that the Superfund trust fund exists. The government has enough money to do the cleanup. If they refuse to comply with an order, they're aware that the government has the resources to do the work, and they're aware that the law says that if they don't comply with that order and EPA does the cleanup work, EPA can pursue them later with a penalty, a 300% penalty. And once again, that's the nuclear option. That's the real enforcement hammer to make a liable party move, you know, they'd rather spend the $1 million than get enforced against for a $3 million penalty. In my own experience, the liable parties make the program work. I've had fantastic experiences working with liable parties and cleaning up these sites. There's always cut and thrust and different opinions on different aspects of cleanups, but in general,
the compliance is the key. Compliance, in my experience, with liable parties in USA becomes a problem mostly with what I call rogue parties. You know, liable parties that have extremely limited financial resources or criminal elements, folks that are, you know, sort of have a criminal aspect to their organization or operation. But just to be clear, these sort of rogue parties that where compliance doesn't work, they are by far the exception in my experience and not the rule. So why does Superfund work? Adequate resources. Compliance by the liable parties is the key. And third and finally, Superfund has a very limited scope. You know, circular authority is not endless. There is prioritization. You know, Superfund has a limited scope with limited expectations, and that creates the environment for a successful program, a successful implementation of a statute. Our federal Superfund program only focuses on the worst sites. The Superfund program evaluates numerous sites in the country using a system called the hazard ranking system. The hazard ranking system is a numerical system that reflects the severity of contamination, exposed populations, toxicity of hazardous substances, all kinds of things. Only sites that exhibit a high enough ranking on the hazard ranking system can be added to what's called the National Priorities List. So the Superfund program, especially for remedial actions, focuses only on the most contaminated sites. Sites that are on the National Priorities List indicate that a major federal cleanup is necessary. States like Pennsylvania, Maryland, Delaware, West Virginia, etc., New York, California, they tend to focus on the less severe sites. Gas tanks, diesel tanks, gas stations, fuel oil tanks, dry cleaners, etc. So the state and local government focuses on the less severe sites. The federal government, with the Superfund program, only focuses on the most contaminated sites. The program, the statute, the regulation has a limited scope, and that creates an environment for success. It's not every contaminated site from sea to shining sea, from the Pacific to the Atlantic. It's specific sites that are the most contaminated, abandoned, out of control, hazardous waste sites in USA. So it's got a limited scope. So there's an analogy, it might be an Americanism of there's, you know, the stool is kind of like the Superfund program. And it functions because it's supported by three legs of the stool. And those three legs are the three reasons why the Superfund program works are, first and foremost, the scope is limited. If there was an unlimited scope to the Superfund program, if it was every contaminated site from the Pacific to the Atlantic, sea to shining sea, the current federal program would not be sufficient. It would require substantial expansion of government to tackle every contaminated site that exists. So one leg to the stool, the scope of Superfund is limited. That limited scope creates realistic expectations, and those realistic expectations create an environment for success. Second leg of the stool, the trust fund. Without the trust fund, the government cannot complete cleanups. It cannot protect people from contaminated sites. And if it can't perform cleanups, then the government really can't issue orders because it couldn't back them up. Don't forget, the government has the authority to issue an order to a liable party to perform an environmental cleanup. And the liable party knows
that if they do not comply with the order, the government can do the work and then cost recover later with a penalty, the 300% penalty. So because the trust fund exists, A, the government can do the work by itself if it has to, if there's no liable party. B, the government can issue orders and back them up. And because the government can issue orders and back them up, that sets the stage for consensual agreements between EPA and liable parties to clean up contaminated sites. The trust fund, it's kind of like the fuel for the engine that makes the Superfund program work. And finally, compliance is the key. Without the compliance by the liable parties, there's simply not enough money to deal with the amount of major contaminated sites in the USA. The trust fund would not be adequate to tackle every Superfund site all across the USA. The compliance of the liable parties is necessary to accomplish Superfund's goals, to protect human health, to protect the environment when there's been a release of a hazardous substance into the environment. Final thoughts. Thanks for hanging with me on this. Always keep in mind RCRA. Without RCRA in place, there would still be new contaminated sites being generated in USA. RCRA is that cradle to grave, safe management of hazardous waste. It prevents new contaminated sites from being formed. So always keep RCRA in mind. The passage of RCRA, the implementation of RCRA, the safe management of hazardous waste, that's when new sites stop being produced. And that's when it's possible to make progress on the existing contaminated sites. So RCRA is the key. Hazardous waste management is the first key. And in my opinion, I kind of thought about this, site remediation kind of evolves with time. And the very first step, I think, is when, especially in the USA, when there was a recognition that hazardous waste disposal was a problem. That for USA came a little before my time, but in the late 1970s, early 1980s, there were certain very significant hazardous waste sites, which were basically out of control hazardous waste disposal sites. And there became a recognition by the public. Love Canal comes up, Valley of the Drums comes up. There was a recognition by the nation that hazardous waste disposal was a real problem. In USA, that happened in the 1970s and early 1980s. In Thailand and Taiwan, the time frame might be different. But the recognition that there's a problem leads to a recognition that there's got to be that there's hazardous waste sites, that there's sites out there where poor hazardous waste management has resulted in abandoned, unstable, insecure hazardous waste sites. For USA, it was from sea to shining sea across the whole nation. The third step, recognizing that hazardous waste disposal is a problem leads to recognizing that hazardous waste sites exist, leads to saying, first and foremost, we've got to stop creating new sites. There's sort of a saying in the US that if you find yourself in a hole, the first thing to do is you have to stop digging. And that's what improved hazardous waste management is all about, preventing new sites. That's the Resource Conservation Recovery Act. And when hazardous waste management is being improved, there's a need to manage contaminated sites. Maybe not comprehensively solve every problem at once, but begin to manage the threats that exist. Increase stability, increase security, and decrease exposure to hazardous substances and contamination. Fourth step and final step, once hazardous waste management becomes more successful and there's no new or there's much fewer new sites being created by improper hazardous waste management,
then the focus can go back to environmental remediation, seeking to sort of restore these sites as close as practicable to their pre-contaminated condition. Also, once hazardous waste management's in place, especially in USA, based upon my own experience, you can have more confidence that the really toxic materials you're sending off-site for disposal or treatment or storage are going to be managed safely and are going to prevent a new contaminated site from being formed. So I think, something I'm going to kind of consider during this week is saying, okay, there seems to be, based upon my experiences with my colleagues in Thailand Pollution Control Department, Taiwan Ministry of the Environment, that there's a recognition that hazardous waste disposal problems exist. There's a recognition that hazardous waste sites exist. They are unstable. They are in some cases insecure. They are in some cases abandoned and out of control. And the focus I'd like to focus on is, rather than focusing on comprehensive permanent remedies to move sites, back towards a pre-contamination condition, I'd rather focus for now on increasing stability, increasing security, and decreasing exposure to hazardous substances, decreasing exposure to environmental contamination. Above all, thanks for your attention for this first session. I really appreciate it. I'll look forward to speaking with you further during a live online Q&A session. Hope you're all doing great. Hope things are good in Bangkok. Wish I could be there. I look forward to seeing you all in the future, and I'll see you for the next session. Thank you. ไปต่อที่เซสชันอื่นเลยที่มีคำถามนะครับเดี๋ยวพอดีว่ามิชก็ไปนอนแล้วเนื่องจากว่าเลยคือตอนนี้ก็เป็นเหมือนช่วงตีของทางฝั่งอเมริกาแล้วก็สามารถที่จะทำคำถามไว้ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามิชก็จะกลับมาอยู่กับเราอีกก็อาจจะคุยกับมิชพรุ่งนี้เช้าได้นะครับถ้าไม่นั้นไปเซสชันโอเคthen the next gonna be the contaminated site characterization and sampling. Okay, please, Dr. Chen. Okay, good afternoon, everyone. I see some new faces and some old friends. I'm glad to be back to here because last time I was here is 2023. I remember I was sitting over there. Well, it's an honor to be here. I think I would like to discuss a little bit more regarding the real world when we facing a contaminated site, what we are supposed to do, and how we plan to do, and how we conduct risk communication with general public or with some sort of stakeholder. So therefore, it comes my topic, characterization and the monitoring of the soil and the groundwater contaminated sites. Next, please. I'll give you a very brief introduction of myself. For some of you probably already know me and some of you are not. I just try to get a job in Thailand. So if you look at that carefully, actually I was born in Taiwan and raised up in Taiwan. I got my undergraduate degree in National Taiwan University. After 2 years military service, and I served as a research assistant in National Taiwan University. Then I decided to study in the United States. So I got my master and a PhD degree in University of Florida. 2 days ago, I just read a Wall Street Journal. My alma mater, University of Florida, was actually I should use the is. It's a ranking #1 in United States in public and the private university. So quite an honor that to graduate from there, even though I did not study very hard. I just watched the American football game a lot.
Okay, enough chat. I know some of you probably fallen asleep, so I need to make sure I give you some jokes. I work in United States for several years. Then I came back to Taiwan as a professor in academia for 27 years. So I do like to share some practical experience regarding site investigation, remediation, risk assessment, even the environmental forensic regarding who is the polluter, something like that. So maybe in the near future, if you want to communicate with me through email, or maybe you want to invite me to come over, or you can go to Taiwan, we can have a more sort of exchange our experience. Okay, next. So basically, my research is in soil and groundwater remediation, feed and transport pollutant, and environmental forensic. Also, some of my graduate students, they also conduct ecological and risk assessment in contaminated site, also in rivers. So if you are interested in water pollution, that kind of ecological risk assessment, we can have a more discussion later. See the picture on the right-hand corner. I did the elephant washing in Chiang Mai this year. I do enjoy that this year in July. And actually, I'm thinking to move to Chiang Mai after I retire. So maybe some of you can give me a recommendation where I should buy a house or rent an apartment. Okay, let's go back to the and the bottom one, the center one is the picture that was taken 2 years ago here. Okay, let's move to our topic. Next one, please. I'm going to cover. Do you need to translate? I don't know. That's the question that we are discussing. I'm not sure. I think they can. They can understand. They can all right. understand. Yeah, I understand my joke. look at their Yeah. face. See, that's Everyone good. is smiling. So Okay, and anyhow, I'll talk slowly, and so make sure if you have any question, we can discuss later. Basically, I would like to discuss how we are going to characterize different types of contaminant. From the chemistry point of view, it doesn't matter is it inorganic or organic. It's old or it's very new, like emerging contaminants such as the PFAS. While we in Taiwan, we are actually trying to regulate that. PFAS is very difficult to analyze, very difficult to regulate, very difficult to remedy. So basically, what I try to do is give you some sort of my past experience regarding how to analyze the contaminant in the subsurface environment. Also, I like to cover a little bit more detail regarding the sampling and the on-site tool, what we use, which might be more helpful for people in Thailand. The reason I say that is because sometimes if you need to, because Thailand is a big country, if you need to ship all the sample back to the certified laboratory, it's time consuming. Also, you wait until the report comes out. There may be a lag time, which you cannot conduct a contingency plan. So next one, please. So that's the whole issue is trying to minimize and reduce health risk. That's why we are sitting here today. And if you look at the pyramid on the right-hand side, basically you generate the data on the field, or no matter it's from the certified laboratory, no matter it's pre-screen, or you just do it for fun, whatever it is, the quantity of the data is a lot. However, it will become shrinking smaller and smaller. While you are conducting the site investigation, you only need certain amount of samples to prove who is the polluter and what is the contaminated area. So if you want to go to court, you probably only need 1 or 2 evidence. So that's why it's on top of that. That's why I show this pyramid to share with you that that's the general purpose of analysis, or maybe I should rephrase.
environmental analysis. That's the whole purpose of environmental analysis. Next one, please. So that's what we do. When we conduct remediation, normally we are hoping from the top of that, from the pre-remediation, eventually you will go to the post-remediation. So people are happy, government is happy, and all the neighborhood, they are happy because we remove contaminant. But as we all know that how clean is clean. So sometimes I consider groundwater, soil and groundwater remediation is sort of like an art, even though it's a interdisciplinary area, including engineering, including science, but sometimes it's very site specific. For example, when we deal with wind process, I will guarantee it's definitely different with different site in the near future. So that's the whole purpose. We try to reduce the contaminant mass. Next one, please. And to protect the people, so you don't want the contaminated groundwater is used by the people or cause some sort of carcinogenic effect or non-carcinogenic effect to the neighborhood area. Next one, please. Therefore, we will go to our first topic is how to classify different types of a contaminant in our investigation. Next one, please. Perception-wise, I think we should all agree with this pie chart. Normally, the contaminant is like a big pie, like the left-hand side. However, no matter how much money you spend, you can only get the blue dot. Even though you try to cover the whole area, you try to cover different depths, but still, it's just a very tiny, small blue dot compared to the total mass of the contaminant. Therefore, the relevant equivalent volume, which means how you are going to get the representative samples, become very important. So I put a 3 comments on top of that. Location, quantity, sample size. All 3 issues are what we really concern because due to the budget limit, due to the manpower limit, we should be very careful to find out where we should conduct our sampling, how many samples we are going to get, and what's the volume of the sample. As I mentioned, because you need to ship the sample back to the laboratory, it's a time consuming, also it's a money consuming. So I think this graph just give you a general idea of how important the REV is. Next one, please. So first of all, I'd like to discuss a little bit more about the organic contaminant. Organic contaminant, which normally we call that NAPO, which is the abbreviation of a non-aqueous phase liquid. Generally, it's divided by the density of that. So just give you a general idea, if the density is lighter than water, we call that L-NAPO. If the density is heavier than water, we call that D-NAPO. And light NAPO is such as the contaminant from the gas station, from the petrol station. However, for the D-NAPO, it's generally come from the factory, maybe mechanical factory. They use a chlorinated solvent to degrease their product. Maybe the electronic company, they use a chlorinated solvent to clean up their product, to clean up their electronic parts. In Taiwan, we have so many chlorinated contaminated sites, which means it's still under remediation. I firmly believe it. In Thailand, in the near future, you will face a similar problem. And for L-NAPO, in Taiwan, we have a 2,600 gas station, the petrol station. Currently is in business. And in the past 2 decades, we actually
I think statistically, we have about like 8% of gas station leakage. So just do a simple math. You can easily to estimate how many gas station might be leaking or may or in the near future might be leaking in Thailand. Therefore, I put the organic contaminant as my first part is because I think it's much more important comparing to heavy metal. Even though heavy metal is toxic, but in terms of remediation work, I think the NEPO remediation is very, very difficult compared to heavy metal. Next one, please. So that's the general scheme to show you the how the LNEPO transfer and how they volatilize, how they degrade in the subsurface environment. And you can keep that. And if you are not quite familiar with that, that's okay. Next slide will give you more detail. So if you look at the subsurface environment, generally, if you use a microscopic point of view, you can divide a sample to 5 regions from zone 1 to zone 5. Think about that. If you are a decision maker, which zone you should get the sample? Of course, if you got tons of money, you can do the sample in zone 1 to zone 5. I cover all the area. I tell my boss, hey, boss, I did a good job. I cover all the area. I have all kinds of sample. But somehow, for zone 5, it's not contaminated. So it's not required. So I bring this issue to you is just to tell you how important it is if you try to conduct the investigation of a petrol station, where to get the sample is become very critical issue. So just keep that in mind. There are different zones, and don't just do zone 1 or don't just do zone 3. If people are pumping the groundwater, of course, your major concern will be zone 3 and zone 4. If you worry about the worker, the young guy is just pumping the gas for customer in gas station, then you worry about zone 1 because their health concern, their health risk. So I just give you a general idea of this LNEPO complex nature of LNEPO. Next one, please. However, getting more complicated is the DNEPO, which is typically such as chlorinated solvent, coal tar, PCB, something like that. Next one, please. These are the typical example. The PCE is perchlorochlorinated ethylene. And coal tar in Taiwan is not very common. But however, when I was in the United States, there are lots of coal tar contaminated site. It's mainly composed of PAH, polynuclear aromatic hydrocarbon. So this might be the contaminant you are going to face in the near future, or currently you already face that. But I just bring this issue to you to share with you how difficult it's going to be when you deal with the DNEPO, because it's heavier than groundwater. It will eventually to locate to the bottom of the aquifer. Therefore, making the remediation become very, very difficult. In Taiwan, we have a DNEPO contaminated site. I think it conduct almost 30 years, 30 years to remedy that site. So it's a very difficult issue. Next one. This is a typical pictures of a DNEPO, because when you are getting the representative sample, if you look at the left-hand side, the DNEPO is actually sitting on the bottom of the bottle. For the center one, the black part, that's the chlorinated solvent. Water is lighter than that.
So that gives you a general idea. When you try to collect sample, you might get the wrong phase because the pure solvent is on the bottom. Groundwater is on top of that. That's why in the early stage in Taiwan, sometimes people getting confused because they just mix up the chlorinated solvent with water. So in the sample bottle, they actually contain two phases, which means water and solvent. They are not miscible, which means that they did not dissolve with each other. Next one. However, for metal contamination, as we are going to discuss a wind process site, I think most of you are familiar with that. I will go through that very quick. Generally, for heavy metal, what we really worry about is the soil contamination. Less risk in groundwater contamination. However, if you deal with arsenic or if you deal with chromium, these are the different issue. So as I asked you this morning, if the arsenic contamination is come from the hydrogeological nature, which means it's natural, it's not anthropogenic, it's not human activity, it's not due to human activity. In that case, it becomes very, very difficult. In Taiwan, we have 50 years ago, we have the Blackfoot disease. Because people drinking the arsenic contaminated groundwater, they have to cut their legs because their leg tissue is become, just doesn't work at all. So this is the metal contamination. So I basically show you the L-NEPO, D-NEPO, and the heavy metal. These are the three major types of contaminant currently in soil and the groundwater remediation, what we need to deal with. Next one, please. So I'm going to go through a little bit detail regarding the site assessment. Next one, please. Generally, when you go to a site, my past experience is always ask if it's a factory, always ask the former employee, which means brother or sister, they work in the factory. They know the history of that. If they are not available, maybe ask people in the nearby area. In that case, you will be able to draw the site sketch, the site layout that give you a general idea of what they produce, what's their activity, what's the illegal dumping material, and what they do. What they did in the 20 years ago and what they do right now. All these information will be very helpful when you don't have a prior data when you go to a site. Next one. However, once you're getting some sort of information, the next step will be to establish your SOP, the standard operating procedure, which means you need to lay out your initial sampling procedure, your protocol. Also, you need to conduct soil and the groundwater sampling and how you are going to deliver this sample to the qualified laboratory. That's another issue. That should be maintained at the proper temperature. That should be maintained at the proper sampling bottle. For example, I think all of you know that if you try to collect groundwater for metal analysis, never use a glass bottle. You should use a plastic. But on the other hand, if you try to analyze a volatile organic compound in groundwater, never use a plastic bottle. And these days, we even have a more detail because people try to tell you not to use PTFE, Teflon material, because that might cross-contaminate your PFAS analysis. I'm not going to go through the detail of that. However, just give you a general idea. I think the US EPA they have a very well
organize the material. So I put the website there. It's a SWA46 that including all the analytical method and all the sampling method, which you may find. And people, as long as you can access it through internet, you will be able to download all the detail of this method. Next one. So for example, it will give you a general idea. If you want to analyze the inorganic, that give you the method 3000 series, is give you a idea if you want to use AA or use ICP to analyze the heavy metal. Next one, please. And on the other hand, there are more detail regarding the 6000 and the 7000 method. I include all these methods in case you are not quite familiar with that. Next one. Therefore, I will go through the groundwater sampling in the next subject. Next one, please. So when you go to the wind process site, which type of sampling plan you are going to use? You want to use a judgmental sampling, or you are a very well-organized person, you prefer use a systematic grid? I think it's a judgmental call. Based upon my past experience, it depends on the type of a contamination and how big the contaminated area is. So if you ask me, Professor Chen, which one would you recommend? All of them are correct. All of them are not correct. It all depends on the size, the contaminated size, the contaminant level, the depth, the matrix, because sometimes you not just deal with the soil and the groundwater, you also need to deal with the sediment. Don't forget that. Sometimes you also need to deal with air sampling, because there might be acid fume, and that will contaminate, that will make you breathe very difficult. So keep that in mind. I think all these are all correct. It depends on which one you plan to use. Of course, generally speaking, I think in Taiwan, most of the contaminated site investigation, we prefer to use the systematic grid sampling. Also, sometimes we use transect sampling. These two are the most popular one. Next one, please. So give you a general idea. This is a typical case in Taiwan. Originally, based upon the guidebook, based upon the textbook, based upon the previous experience, people will say, okay, you need to set up 25 points, and each point you're getting the topsoil sample, which is 1. And the other one is subsoil sample. So 25 times 2, which means that you need to collect 50 samples. However, if you conduct some sort of on-site screening, you might be able to reduce the size of a sample to 16, as the right-hand side showing you. So what I'm trying to tell you is how important it's going to be for the on-site screening tool. Therefore, I'm going to introduce you some on-site instrument which we use in Taiwan very commonly. Next one, please. Of course, sampling tool. If you're sure of the geoprobe on the bottom, the geoprobe costs about let me see, about quarter million US dollar, which is about like 7 million Thai baht. Okay, you don't have that, then use a manpower. So I always use my graduate student as top of that. They go go sampling. No, sir, we can only dig to 1 meter. On top of that, that's it. So depends on what kind of a sampling tool you have. I list all the tools for your reference. Next one. And these are all the sampling activity in Taiwan. The left-hand side, the top of the left-hand side, which is they try to get the sample
They try to get they use a hand auger to get the sample. And the right-hand side is they try to get the chlorinated solvent sample. Chlorinated solvent contaminated soil sample on the right-hand side. Next one, please. So what I'm trying to tell you is make sure you get the sample in the boundary. But sometimes if you are suspicious, the contamination may be over the boundary. Therefore, your sampling plan should cover the neighborhood area. Don't just limit yourself, because if you just limit yourself, you draw the boundary in the contaminated site, which you may not be able to see the whole picture. What I'm trying to tell you is that that's based upon my past experience, particularly for chlorinated solvent. The contaminated area normally is over the boundary. It go to the next door, go to neighborhood area. Of course, for heavy metal, it might be limited because the mobility of heavy metal is not that much as organic solvent. Next one. On the other hand, I also like to show you, for example, for the wind process side, if we need to get the sediment sample, which is the sampling tool we might be able to use. Of course, some of them, if you purchase that from United States, it's very expensive. But I firmly believe as Thailand is a very well-developed country, I believe your factory should be able to make that, the sampling tool. It's not that costly at all. So consider that. If for the wind process site, you might need to get the sediment sample. You need a tool like this. Next one. Okay, so you go to the site. You bring the on-site testing instrument. In Taiwan, normally for heavy metal, we use the XRF. Which is the abbreviation of X-ray fluorescent spectrometer. The price is about 800,000 Thai baht XRF per unit. I don't know, it's very expensive. In Taiwan, people tend to 800,000. Is it expensive? You have that. Oh, so I don't need to introduce that. Okay. Next one, please. So I'm not going to go through the detail. For some of you are not familiar with XRF, you can read these two slides. I'll skip that very quick. Next one, please. That's the general theory to tell you how to measure the electron drop to the L shell and emit that and getting the signal. Next one, please. So it's easy because if you bring an XRF, you put a coin on top of the desk, you get a signal. And you can use the XRF to screen the wall because the pen might contain lead. There will be signal too. However, it's nonsense. Why? Because when we go to field, generally what we need is we want to make sure people always question the correlation between the screening value with total metal analysis by AA or ICP. Therefore, I show you this these slides to give you a general idea. In Taiwan, people try to generate the so-called big data. They're getting the screening value from different sites. They put it together to getting the correlation like that. I highly recommend if you want to conduct if you want to continue to use XRF, you might be able to generate this kind of data that give you a more detail and give you much more confidence when you use that. And certainly people might argue about that. They're saying the XRF measurements are not so sensitive for certain element. I do agree with that, but you should be able to conduct some sort of pre-treatment, sample pre-treatment. For example, you grind the sample,
to make it more homogeneous. Therefore, your signal will be more representative. I highly recommend that. Or you filter some sort of big rock, the small gravel, and you remove that and make sure your measurement makes sense. That's what I'm trying to say. Next one, please. Okay, so XRF is for heavy metal. On the other hand, for petroleum hydrocarbon, in Taiwan, we use a lot of kits. Petroflag is manufactured in the United States. Each kit costs about, let's say, 40 US dollar. But you cannot reuse that. Once you test that, it's done. You waste 40 US dollar. We use that a lot in Taiwan because it's based upon the turbidity absorbance of your reagent reacting with petroleum hydrocarbon. And so absorbance is higher than the concentration is higher. It's proportionally like that. Next one. So therefore, in Taiwan, people also tend to use the so-called RAM scan, the left-hand side. RAM scan is manufactured by Australia. Of course, not many consulting firms they use that because it's very expensive. It's about like let's say 100,000 US dollar RAM scan for that, for each of that. And the right-hand side is the QED. It's a producer in England. In Taiwan, we also have some company they use that. And the reason I show you these two kits is because we use a lot in Taiwan because in the past few years, we were remediating a big refinery factory in southern Taiwan. We try to convert like to the semiconductor factory. And so people, a lot of a consulting firm, they just purchase RAM scan. They also purchase QED. However, they do tell me, also in my laboratory, we do find out the correlation of RAM scan versus total pH, or the correlation between the QED reading versus TPH. Sometimes it's not that great, particularly for those weather soil, which means the gasoline leakage or the diesel leakage is a long time ago. This kind of aged soil, the response is not that great. Just give you my past experience based upon the using RAM scan a lot. I find out besides, if the soil, if the water content of soil is too high, that might interfere your reading. Okay, next one. Now bring the question here. If you're getting the sample by using the geoprobe, you're getting the sample core. So which end you should analyze that, which means which you should get a 5 gram from the right-hand side or the left-hand side. I think it's a very tricky question because you got a different depth. Basically, what I would recommend is always get the bottom one. You want to make sure the bottom is not contaminated. But sometimes when I ask the people working in the laboratory, they say, oh, I'll just get a stinky one because the soil stink. I know it's contaminated. So as a government officer, you might want to get a stinky one because, oh, okay, now you are the polluter. Okay, the TPH blah, blah, blah is a 10,000 ppm. So I'll give you a ticket. You will be fined 30,000 Thai baht, such like that. But if you are a scientist, you might want to get it at different end or well mix that. That's the general, that's the diverse nature of a soil core sample. Next one. On the other hand, if you deal with a DIN apple, as I mentioned, it's not just a chlorinated solvent. Sometimes the scenario, as I show you at the center picture, it might go through the very deep area. Therefore, you require the next slide, please.
as I show you, getting sample, the representative sample in DNAPL site sometimes is very difficult. I talked about that earlier. Next one, please. So for groundwater sample, what should we collect where supposed to collect the sample? I'll give you some picture, I'll give you a general idea. Next one. Of course, first of all, you need to establish the typical monitoring well. I think the apparatus of the monitoring well, how to install the monitoring well, it's all well documented. People should be able to follow that. And due to the budget limit, you may not have the luxury to install so many monitoring well. In that case, you should be able to get a temporary groundwater monitoring well. Next one. So that gives you the general idea. I will not go through the detail. That just give you a general idea. When you collecting the groundwater, you should purge the sample to certain pore volume prior to collecting the sample. Next one, please. Also, on the other hand, where are you supposed to install monitoring well? The general concept, when I was a graduate student, I was told by this graph, always 1 on the up gradient, 3 on the down gradient. That's theoretically, that's a very ideal design. However, sometimes you don't have the luxury to do that because the place you're supposed to install a down gradient groundwater monitoring well, which is someone's property. They won't allow you to install that. In the case of that, what are you supposed to do? So sometimes textbook tell you one thing, but in the real world, you need to compromise that. But still, I need to bring this issue because in wind process, I don't think we have the problem like that because it's a very huge area. We should be able to install we should be able to find the proper position to install the certain amount of a monitoring well, which is required by for the investigation. Next one. This is a typical groundwater sample. If you look at the weather, gasoline, and on the other hand, if you look at the right-hand side, the red one is the pure phase of a gasoline. Normally, if you're getting sample like that, the first thing is that your contingency plan should be the rule number 1. Try to pump all the gasoline out first to avoid further spreading and further transporting. That's the groundwater. So when you collect the sample, you should make the judgmental call, decided what's the next step. What are you going to do? Of course, the groundwater samples are sent to the laboratory for further analysis. But meanwhile, for people working on the field, you should be able to propose a contingency plan based upon the type of a sample you are collecting. Next one. On the other hand, look at the left-hand side and the center one. They are all diesel contaminated water, but it does not have a strong smell. So you really cannot tell by your eyesight. But on the other hand, if you look at the right-hand side, the yellow one, it's also diesel contaminated soil. I'm sorry, the diesel contaminated groundwater. But on top of that is a diesel. It's a pure diesel. So as I mentioned, if you look at the right-hand side picture, if you are facing a scenario like that, always come out to your idea is try to collect diesel. Try to pump out the diesel first. Next one. In Taiwan, we also have a company, I think Hans is here. His company is developing a new metal analysis system.
They should be able to use on site. Next one, please. Generally, you will be able to analyze copper, nickel, chromium, zinc, lead, etc. Next one, please. We did conduct a field experiment 5 years ago when we visited Vietnam. We took the kit to the border of Vietnam and Laos, or Vietnam and Cambodia, I forgot. And it's very difficult because it's a very rural area. It did show the very good correlation with the result from laboratory analysis. So if you want to discuss more detail, you can discuss that during the coffee break. If you want to buy one, maybe he can give you a discount. Next one, please. On the other hand, I think this is the most difficult part of what we are facing right now, is that, as I mentioned, for the DNAPL side, for the chlorinated solvent side. Because normally for chlorinated solvent, I always highly recommend a consulting firm to install well cluster, which means you try to collect groundwater from different depths. The reason is to allow you to getting a more clear picture of where DNAPL is. It's in 30 meter or 50 meter or 80 meter. If you only install one well with a fixed well screen, you cannot get the whole picture. Of course, people might be asking me, say, oh, this is very costly. I certainly know that. But based upon my past experience, what I'm trying to tell you is if you deal with PCE or TCE contaminated site, think about that. You might need a well cluster or multi-level system, which means one well, but with a different screen at different depths. Next one. This is from one site in central Taiwan. People try to collect the sample at different depths from in the contaminated site. They will be able to tell which part, which layer of the groundwater is contaminated. And again, it's very costly, but it's worth it. Next one. And finally, I'll cover a little bit more about the soil vapor. Of course, soil vapor, generally in the past, we mainly focus on the gasoline and the mercury. Okay, next one. For gasoline, because as I mentioned, there are 2,600 gas stations in Taiwan. In the past, we normally ask the owner of the petrol station to install soil monitoring well, because that serves as a diagnose. If they have a leakage, they will be able to detect the soil vapor. That will give you an early signal to tell them, hey, your underground storage tank is leaking. Be careful, that's a red light. So try to, for the pollution prevention purpose, I always recommend that underground storage tank owner to install soil vapor monitoring well. I'm not quite sure in Thailand, is it required or not, but I do recommend that this is very important to prevent petroleum hydrocarbon contamination. Next one. So generally for the soil vapor, we use a very simple tool. We call that LEL. It's a lower explosive limit, because normally in the family, they use that to detect the leakage of natural gas, or for the propane, which you use for cooking. On the right-hand side, of course, you can use a PID. I saw the presentation this morning. You use a PID, so I'm not going to go through the detail. Generally, we will use a PID and the FID for the soil gas monitoring. It's very common in Taiwan, and it's portable and it's reliable. But however, the detection limit is not that great.
So always use that as a reference material. Don't never ever try to use the reading from PID or FID as to make your final decision. Only use that as a reference value. Next one. Also, we can collect the sample by different by other tool, such as the one I'm going to introduce you is the so-called MIP, membrane interface probe. In Taiwan, in southern Taiwan, particularly in southern Taiwan, MIP is not suitable for the gravel because if it hit the gravel, it's broken. It's not that great. However, if it is a sandy soil, it's good. It's good for you because the MIP should be able to couple with your direct push method. Next one, please. That will be able to help you to analyze the VOC. Okay, so if you, for the near future, if you want to investigate a chlorinated solvent contaminated site, keep that in mind. You might want to purchase MIP coupled with your geoprobe. Next one. And these are some common detection limit because the MIP can be equipped with a different detectors such as a PID, FID, or ECD. Particularly for ECD and the XSD is for the chlorinated compound such as TCE, PCE, or even the bromide, organic bromide. Don't read me wrong. Next one. By more frequent using MIP at different depths, you should be able to generate a graph like this. That will give you a general idea and more precise site conceptual model. That's why I try to tell you is based upon the past experience of consulting firms in Taiwan. They use a lot of MIP for site investigation. Of course, it's costly, but it gives you more detailed information regarding the scheme, the contamination area. Next one. So finally, one thing I do like to mention is never ever forget geological cross-section. As I mentioned earlier, soil and groundwater remediation is an interdisciplinary field. It requires not just an environmental engineer, it requires chemists, it requires geologists, it requires hydrogeologists. So it requires soil scientists, I'm sorry. Definitely, you require geologists to help you to establish the geological cross-section. So for example, for the wind process site, we might need an expert to conduct a geological cross-section investigation. That will give you a more detail of the formation, the stratification of the land, such information. Next one. Therefore, you should be able to generate a graph like this that gives you more detail. In that case, you will be able to know where are the metals. Are they sitting in topsoil or subsoil, or are they sitting 5 meters in depth? That's the very important. Always keep that in mind. Geological section survey. Next one. So finally, use all the tool for soil and the groundwater sampling and the characterization tool, and you will be able to generate a conceptual site model. In that case, a conceptual site model will be more detailed and will be less biased. That will help you to make the right decision. As I mentioned, soil and the groundwater remediation work, sometimes it's a science plus technology. Sometimes it's an art because it's very site specific. So never
let somebody tell you, I conduct a very successful site remediation in blah, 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 blah. But in wind process, I firmly believe it is a totally different hydrogeological condition. It's totally different contaminant level and the types of contaminant. Therefore, we need to have a more detailed discussion in the following section. That will give us a more clear picture. And I use this as the end of my speech. I think we still have 5 to 10 minutes. So in case if you have any question, you're welcome to bring the questions to me. Yes, please. Thank you for your good presentation, but I need to translate Mr. Deal. Dr. Deal. เรามีผอ.ผานิชเป็น translator โอเคค่ะท่านผอ.ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะริการ from DIW ค่ะคือมีที่ฟังมามี3คำถามนะคะมี3ประเด็นที่1ค่ะก็ในส่วนที่ท่านคุยเรื่อง SW846 ทาง DIW ก็ใช้ตัวนี้อยู่ในการหา soil contaminant นะคะพอจะแปลก่อนหรือว่าพูดไปเลยค่ะแต่ SW846 ไม่หมายถึงว่าชื่อที่คุยเรื่อง SW846 ค่ะ DIW ใช้อยู่ค่ะใช่ค่ะหรือว่าให้พูดไปเลยค่ะยังไม่ถามค่ะจะเล่าให้จะเล่าค่ะคือแต่ว่าคือจะเล่าให้ฟังว่าที่เขาใช้เราก็ใช้อยู่ในงานหาการปนเปื้อนในดินในโรงงานที่ของ DIW ค่ะงั้นต่อเลยนะคะค่ะก็ในส่วนที่เป็นคำถามนะคะคำถามเกี่ยวข้องกับเอ็กซเรย์ค่ะที่บอกว่าเอ็กซเรย์ที่ใช้ในการทำก่อนที่จะทำ sample preparation นะคะจะถามว่าคำถามว่าหลังจากที่ทำการลด remediate แล้วไม่ใช้เอ็กซเรย์แล้วใช่ไหมคะปริมาณที่ใช้การหาปริมาณเนี่ยไปใช้เทคนิคอื่นคำถามที่1ค่ะหลังจากลดการปนเปื้อนแล้วค่ะพอจะนึกออกไหมมันจะมีสไลด์you talk about use X-ray for X-ray yeah before sample treatment my question is after soil remediation ใช้ X-ray อยู่ไหมค่ะ or other technique เพราะว่า X-ray ใช้กับ qualitative มันพูดยาก I'm trying. The question is you said that the XRF we used for the quantification, right? Quantification. And the question is after remediation conducted, can we use the XRF technique to qualify the contamination level or not? I think in Taiwan, when we conduct a site assessment, if I'm the scientist, I go to the field, I bring in the XRF because I dig a hole, I measure that. I make sure, 5 meters, there is still signal. So there is a contamination. 6 meters, or below detection limit, or no signal. It's safe. That's prior to remediation. But your question is after remediation. For after remediation, if I'm the engineer, if I'm the site engineer,
I want to confirm my work is done, I still bring XRF to the field. Let's say Dr. Fang he helped me to do the work. So I want to confirm he did a good job or bad job. So I take the SRF different depths to confirm that. Our local Environmental Protection Bureau, when they verify the success of a contaminated site, they also use the XRF as a pre-screen tool. Because if the signal of XRF is very high, I'm suspicious this sample may be over the regulation, maybe below, maybe the borderline. Therefore, I take the sample to conduct total metal analysis by ICP or AA. So my answer to your question is that we still use the XRF after remediation. ขอบคุณ And you have that, you can always use that. Yeah, just for fun. Okay. Thank you. Thank you for your answer for the second ค่ะคำถามที่สองค่ะmonitoring well ที่ใช้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปอ้างตามมาตรฐานใดเช่น ASTM ไหมคะใช่ค่ะ monitoring well ที่เขาพูดเนี่ยค่ะใช่ค่ะค่ะ What is the standard for the construction of the monitoring well? Standard of construction standard. Do you use the any standard for the construction of monitoring well, like ASTM? We do have a guideline for establishing for installing a monitoring well. It's similar to United States ASTM blah blah blah. I forgot the number, but similar, very similar. Basically it's compatible. I firmly believe that if Thailand has this kind of a standard, it's fine. If it's not, just copy the ASTM. Very very similar. I think it's a universal. Yeah, it's a universal standard. Basically, it's very similar. 我们的好像没有太大差异嘛。เข้าใจค่ะคำถามสุดท้ายค่ะทำไมถึงหาดีเซลคะค่ะค่ะทำไมถึงได้หาดีเซลในตัวอย่างใน presentation ที่เล่าให้ฟังอะค่ะ Why you analyze the diesel in the soil sample? ใช่ What is the reason? What is the reason why do you analyze diesel in the soil sample? ไม่ค่ะในตัวอย่างนี้เลยคือพออธิบายอย่างนี้คืออย่างถ้าเราหานะค่ะเขาหาดีเซลค่ะแต่ที่เราหาเนี่ยเราหาเป็น TPH แยกนี่เป็นคำถามเราก็อยากรู้ว่าเขาหาดีเซลทำไมก็จะได้เอามาประยุกต์ใช้ในเราค่ะใช่เราไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ดีเทคเป็นดีเซลin the petrol station. Yep. Contamination in petrol station. And this is diesel. Okay. Why? Because even though generally in Taiwan, because we don't have oil, we don't have a crude oil. We import our oil from Saudi Arabia, Kuwait, Indonesia, from everywhere. So the composition of a crude oil is quite different. However, after the oil refinery, the diesel fuel in Taiwan normally contain PAH, polynuclear aromatic hydrocarbon. As all of you know that some of the PAH are carcinogenic. Even though the solubility of a PAH in water is very low, but normally it will show up in groundwater for compounds such as naphthalene. Naphthalene has a two benzene ring.
very common. We found naphthalene in diesel contaminated groundwater. So in the case of that, normally we are required to analyze the diesel contaminated groundwater. Of course, in Taiwan Ministry of Environment, they did not regulate pH in water. We only regulate pH in sediment. And in Canada, in US, they regulate pH in soil. But in Taiwan, we use a total petroleum hydrocarbon to cover all the petroleum hydrocarbon. So in groundwater, in Taiwan, we use a TPH, total petroleum hydrocarbon. The criteria is a 10 milligram per liter, 10 ppm in Taiwan. As you know, pH, the solubility of most of the pH compound, because normally, I think internationally, people regulate, different countries, they regulate pH, I think 16 pH, from 2-ring naphthalene to 6-ring benzopyrrolene pH. But as you know, most of the pH compound, their solubility tend to be very low. So you cannot detect that in groundwater. But naphthalene, you can find naphthalene in groundwater, particularly in diesel leakage site. I hope I answer your question. Normally, we are the factory act control limit TPH, PAH in soil. Yes. Yeah. I think generally, I think internationally, most of the countries, they may have a different environmental regulation, but for the contaminant are all very similar. For example, in gasoline contamination, in groundwater, we analyze MTBE. MTBE is a gasoline additive in benzene, toluene, isobenzene, xylene. It's all single ring. But in gasoline, we also analyze naphthalene, 2-ring. That's it. That's it in gasoline contaminated groundwater. In gasoline contaminated groundwater. Yeah. And in diesel, we only regulate TPH, total petroleum hydrocarbon. It's like a big umbrella. Use a TPH to represent single ring, multi-ring of a hydrocarbon. Okay. TPH standard, you divide it into the different number of C or not? Yes. As well, because we are working on the standard for TPH in the groundwater and in the soil as well right now. So that's the reason why the DIW, that the expert from DIW and question that. Yeah. I'm the expert in Taiwan in TPH, so she can always ask me for free. On comment, we are working on the soil standard and the groundwater standard for TPH in a different act. One is the DIW Act, Factory Act. Another one is the Environmental Act. Should it be the same or should it possible to be different for your opinion? It's a very difficult question to answer. The reason I say that is because, for example, in China, their TPH standard is 4,000 in soil. Why? In oil field, you just stick in the soil. It's definitely well over 4,000. How are you going to say, hey, this is oil contamination? Because I'm oil industry. But if you are in the household area, in the city, you will not be able to allow 4,000
ppm in the subsurface environment, because the people might argue that, hey, that affect my health. So my suggestion is, I think Thailand is a big country. So there might be, if that's possible, set up two different standards. One is for industry. One is for household, for the general people. Separate that, if that's required. But Taiwan is a small country, so we only have one standard. So in soil, 1,000 ppm. In groundwater, 10 ppm. Very simple and straightforward. But I'm not quite sure in Thailand if it's required, because some oil refinery owner, they might argue, they say, hey, your standard is too low. Then by your definition, the whole factory is contaminated. That might create some problem. So think about that. My suggestion is either you divide it by different zone. Say this is the industry zone. So I give you a very higher ceiling, higher capping. If this is very concerned about human health for the risk assessment purpose, then okay, you need to be very restrict. That's my suggestion. Still have a question? Then we will have a coffee break for 10 minutes. So the next session topic is current status of wind process. Will present by various agency. Start with Department of Industrial Work. ครับก็ครับผมนายภูมิสิทธิ์นะครับฤทธิหิรันพลครับจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับวันนี้มาพูดในเรื่องของสถานะพื้นที่ปนเปื้อนของบริษัทวินโปรเซสจำกัดนะครับและการบูรณาการการดำเนินงานฟื้นฟูโดยหน่วยงานของภาครัฐนะครับในส่วนนี้ผมจะพูดในส่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับว่าทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้มีการดำเนินงานในส่วนไหนบ้างเกี่ยวกับในเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ So he will presenting the status of contaminated site, which is a wind process company in the way of DAW. ครับในส่วนของบริษัทวินโปรเซสนะครับมีทั้งหมด3ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานนะครับก็จะมีใบอนุญาตสำหรับอนุญาตให้ทำการอัดเศษกระดาษเศษโลหะเศษพลาสติกแล้วก็คัดแยกขยะทั่วไปนะครับใบอนุญาตฉบับที่2นะครับจะอนุญาตให้ประกอบกิจการหล่อและหลอมโลหะนะครับแล้วก็สุดท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการคืนสภาพกรดหรือด่างทำเชื้อเพลิงผสมและล้างภาชนะบรรจุภัณฑ์ด้วยตัวทำละลายครับผม Wind process company operate 3 factories. Their main activity include waste sorting, metal melting, and acid base recovery. อันนี้ภาพที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นลักษณะแล้วก็สภาพปัจจุบันของบริษัทวินโปรเซสจำกัดนะครับจะเห็นว่าทางโรงงานของบริษัทวินโปรเซสนะครับมีสภาพเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่22 เมษายน 2567นะครับ The picture show on the slide is the current status of wind process after major fire incident. เมื่อช่วงหลังจากเหตุเพลิงไหม้นะครับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับได้มีการขอเข้าไปจัดการกับของเสียที่เหลือภายในโรงงานทั้งหมดเองนะครับโดยใช้งบประมาณของตัวเจ้าของบริษัทนะครับมาทำการบำบัดกำจัดให้หมดไปนะครับอันนี้เป็นภาพแผนผังด้านบนของบริษัทวินโปรเซสนะครับจะประกอบไปด้วยอาคารโรงงานทั้งหมด5 หลังแล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่อีกหลายจุดนะครับนี่พูดก่อนไหมครับ After the fire incident, they will go into the site to check and assess the contaminated material amount about to 177,000 tons, including 12,060 tons of burned chemical waste and sludge from
floor drain and contaminated surface soil and wastewater stored in the 3 ponds. ในการขอเข้ารับกำจัดกากของเสียด้วยตัวของเราเองนะครับทางกรมโรงงานนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมินปริมาณกากของเสียที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับซึ่งสามารถจำแนกออกเป็น4กรุ๊ปหลักๆนะครับกรุ๊ปที่1นะครับจะเป็นของเสียเคมีวัตถุแล้วก็เศษซากของเสียที่ถูกไฟไหม้นะครับซึ่งเราตีไว้ที่ประมาณ 12,600 ตันนะครับในกลุ่มที่2นะครับจะเป็นกากของเสียต่างๆที่อยู่ในพื้นที่อาคารโรงงานต่างๆนะครับตีที่ประมาณ 4,600 ตันนะครับกลุ่มที่3ครับจะเป็นพวกกากตะกอนผิวดินแล้วก็เกิดการปนเปื้อนจากเหตุไฟไหม้ต่างๆนะครับตีที่ประมาณ 5,900 ตันนะครับแล้วก็กลุ่มที่4ครับจะเป็นน้ำเสียในบ่อกักเก็บน้ำจำนวน3บ่อนะครับจะประกอบไปด้วยบ่อที่1บ่อ L แล้วก็บ่อสวนลุงเทียบนะครับเราตีไว้ที่ประมาณเนี่ยตอนที่เราเสนอกับศาลจังหวัดระยองเนี่ยที่ประมาณ 10,000 ตันแต่ว่าด้วยเวลาที่ผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทั้งจากน้ำที่ฝนตกแล้วก็น้ำที่ไหลมาจากพื้นที่อื่นเข้ามาในบ่อนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราคาดการณ์ไว้ที่ประมาณ 94,000 ตันนะครับทำให้ปริมาณของเสียที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่บริษัทวินโปรเซสทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 117,100 ตันครับผมแล้วก็อันนี้เป็นข้อกังวลนะครับในวันที่ลงพื้นที่จริงนะครับบริเวณของโรงงานของวินโปรเซสเนี่ยมันจะมีกากของเสียที่มันออกมานอกอาคารบางบางส่วนของโรงงานเนี่ยมันจะมีความไม่ปลอดภัยอยู่บ้างฉะนั้นตอนที่ทางคณะเข้าไปสำรวจพื้นที่เนี่ยเราอาจจะจำกัดพื้นที่ที่สามารถเข้าได้เป็นเฉพาะบางส่วนนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของบริเวณหน้าอาคาร5เนี่ยเคยพบว่ามีกรณีที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกเข็มฉีดยาตามเท้านะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เซฟตี้สำคัญแล้วก็ต้องมีการจำกัดพื้นที่ที่สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ครับผม So the representative from the IW, he said like for today the quantity of waste kind of higher than before because like a rain season. So in the pond in the pond here the volume of wastewater is higher than last year, and so for few days from now we're gonna go to the factory, but we have to limit to go some place is not safe, so we're gonna limit some of them that we can check. So but by the way we prepare some safety PPE for you guys, but we have to limit the place that we can visit. ครับต่อไปครับในส่วนของการดำเนินการกำจัดบำบัดของเศษที่ตกค้างในพื้นที่นะครับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับมีดำเนินการอยู่ทั้งหมด3ส่วนไปแล้วนะครับส่วนที่1ครับเราได้จัดทำโครงการนะครับจ้างเหมาบริการกำจัดบำบัดตะกันอลูมิเนียมที่อยู่ในบริษัทวินโปรเซสนะครับที่เราเลือกกากชนิดนี้เป็นอันดับแรกเพราะว่าตัวพื้นที่จัดเก็บตะกันอลูมิเนียมเนี่ยมันอยู่ในอาคารส่วนที่ถูกไฟไหม้และหลังคามันเสียหายทำให้อาคารมันเปิดเวลาฝนตกเนี่ยมันจะไปตกโดนกับตัวของเสียชนิดนี้โดยตรงมันจะทำให้เกิดก๊าซแอมโมเนียมีกลิ่นเหม็นรวมถึงมีการสะสมความร้อนด้วยอาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยเป็นของเสียลำดับแรกๆที่เราตั้งใจว่าจะจัดการนะครับซึ่งในโครงการนี้ครับเราได้จัดการไปแล้วนะครับเสร็จสิ้นเมื่อวันที่1 มีนาคมนะครับตามแผนเนี่ยเราจะจัดการประมาณ120 วันแต่ว่าเราใช้เวลาจัดการเพียงแค่64 วันเท่านั้นเองเพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีเขามีข้อกังวลมีข้อความห่วงใยนะครับทางเราก็เลยประสานกับผู้รับจ้างให้เร่งรัดดำเนินการกำจัดให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับในสัญญานี้ครับเราได้ว่าจ้างกับบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนนะครับซึ่งทางบริษัทผู้รับจ้างเนี่ยได้นำตัวตะกันอลูมิเนียมตัวนี้ไปใช้เป็นวัตถุดิบทดแทนในเตาอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับซึ่งตัวคอมโพเนนต์ของเวสตัวนี้ครับมันจะมีอลูมิเนียมออกไซด์ที่อยู่ในร้อยละที่มันมาก
ก็เลยสามารถใช้เป็นวัตถุดิบทดแทนในเตาอุตสาหกรรมซีเมนต์ได้นะครับตัวตะกันอลูมิเนียมตัวนี้ครับอยู่ในของเสียกรุ๊ปที่1นะครับอย่างที่ได้มีกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ครับ They begin to remediation. First, remove the aluminum dross about 7,000 tons from the building 3. The project was completed by TPI Pauline Public Company using the fund from the Rayong Provincial Court Deposit with a budget of 3.3 million baht. The waste was transported to TPI Cement in Salaburi, where it was used as a raw material substitute. ครับต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นภาพตะกันอลูมิเนียมในอาคาร3ของบริษัทวินโปรเซสนะครับคิดว่าน่าจะมีหลายท่านที่มีโอกาสได้เข้าไปในพื้นที่ก่อนที่จะดำเนินการบำบัดแล้วนะครับจะเห็นว่ามีการกองเก็บตัวตะกันอลูมิเนียมเป็นภูเขาเลยนะครับซึ่งเราตีปริมาณอยู่ที่ประมาณ 7,000 ตันนะครับทั้งนี้ครับหลังจากบำบัดกำจัดจริงนะครับเราพบว่ามีปริมาณอยู่ที่ 5,200 ตันโดยประมาณนะครับต่อไปเลยครับในการขนย้ายตะกันอลูมิเนียมนะครับเรามีข้อกำหนดให้กับทางผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องทำการวางแผนในการขนส่งนะครับรวมถึงมีข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อความปลอดภัยนะครับยกตัวอย่างเช่นเรากำหนดให้รถขนส่งเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตครอบครองวัตถุอันตรายหรือว่าใบวอ8ในการขนส่งทุกคันนะครับจะต้องมีการชั่งน้ำหนักที่ต้นทางแล้วก็ปลายทางนะครับเพื่อการันตีว่าน้ำหนักจะไม่มีการตกหล่นระหว่างทางนะครับรวมถึงว่าตอนที่จะขนย้ายออกนอกโรงงานวินโปรเซสเนี่ยรวมถึงตอนเมื่อถึงบริษัท TPI เนี่ยจะต้องมีการบันทึกข้อมูลที่เรียกว่าระบบติดตามแล้วก็ตรวจสอบการขนย้ายกากเฉพาะกิจเป็นระบบออนไลน์นะครับซึ่งจะระบุไปเลยว่าใครเป็นผู้ขับรถเลขทะเบียนอะไรปริมาณที่ขนเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับรวมถึงมีการเตรียมพร้อม Emergency Response Plan นะครับจะประกอบไปด้วยว่าเวลากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆเหตุการณ์ไฟไหม้เหตุการณ์รั่วไหลระหว่างการขนส่งเนี่ยทางผู้ขับรถหรือว่าผู้ควบคุมดูแลเนี่ยจะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับรวมถึงมีการเตรียมตัวเบอร์โทรฉุกเฉินของหน่วยงานตลอดเส้นทางการเดินรถนะครับรวมถึงก่อนที่จะดำเนินการงานจ้างเนี่ยทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับได้มีการประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจกับทั้งหน่วยงานส่วนท้องถิ่นทางต้นทางแล้วก็ปลายทางรวมถึงมีหนังสือแจ้งถึงหน่วยงานเพื่อแจ้งให้ทราบร่วมกันด้วยแล้วนะครับ All transport was done by licensed hazardous waste carrier with full tracking under the special waste monitoring system. An emergency response plan was also prepared and shared with related agencies to ensure safe transport without any incident. ครับต่อไปเลยครับอันนี้เป็นโฟลว์ของการจัดการตัวอลูมิเนียมดรอสของบริษัท TPI นะครับจากผลวิเคราะห์ทางด้านขวามือจะเห็นว่ามีองค์ประกอบของอลูมิเนียมออกไซด์อยู่ที่67%โดยน้ำหนักแห้ง dry basis นะครับซึ่งสามารถสอดคล้องกับเกณฑ์ของประกาศกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่สามารถเอาไปเป็นวัตถุดิบทดแทนในเตาอุตสาหกรรมซีเมนต์ได้ครับ The aluminum dross contain about 67% aluminum oxide, making it suitable for reuse in cement production. ครับต่อไปเลยครับอันนี้เป็นรูปภาพก่อนและหลังนะครับรูปก่อนจะเป็นทางด้านซ้ายมือแล้วก็รูปหลังจะเป็นทางด้านขวามือครับ Here you can see the before and after photo of building 3. ต่อไปเลยครับนี่ก่อนและหลังเหมือนกันครับต่อไปเลยครับก่อนและหลังครับครับอันนี้เป็นโครงการส่วนที่2นะครับเรียกว่าโครงการจ้างเหมาบริการกำจัดบำบัดวัสดุที่ไม่ใช่แล้วและของเสียเคมีวัตถุที่ตกค้างในพื้นที่ของบริษัทวินโปรเซสอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับของเสียเป้าหมายในโครงการนี้ครับจะประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็จะเป็นพวกสารเคมีวัตถุอันตรายต่างๆที่อยู่ในถัง IBC ถังพลาสติกถัง200 ลิตรถุงบิ๊กแบ็กแล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ปนเปื้อนต่างๆรวมถึงเศษซากของเสียที่ถูกไฟไหม้ที่อยู่ภายนอกอาคารนะครับเราตีที่ประมาณ 2,600 ตันนะครับส่วนของเสียตัวที่2เนี่ยจะเป็นวัตถุอันตรายที่อยู่ระหว่างบ่อที่อยู่ในบ่อคอนกรีตนะครับระหว่างอาคาร3และอาคาร5จำนวน27บ่อนะครับเราตีที่ประมาณ 1,400 ตันนะครับรวมปริมาณของเสียในงานจ้างครั้งนี้ประมาณ 4,000 ตันนะครับเราได้รับ
จัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะครับเป็นรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นสำหรับปีงบประมาณ2568นะครับจำนวนเงินโดยประมาณ27ล้านบาทนะครับแผนอยู่ที่210วันครับโดยมีผู้รับจ้างคือบริษัทบริหารและพัฒนาเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชนหรือว่าทางเจนโก้นะครับ The other project focus on removing remaining chemical waste and hazardous residue. This project target about 4,000 tons of waste, including burn residue, contaminate container, and hazardous material from 77 concrete pits. The budget is 27 million baht, and the contractor is Environmental Conservation and Development Management. The project started in September 2075 and is currently ongoing. ครับต่อไปเลยครับอันนี้เป็นรูปภาพของสารเคมีแล้วก็วัตถุอันตรายที่อยู่ในถัง IBC แล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมถึงเศษซากของเศษที่ถูกไฟไหม้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันกระจายอยู่โดยรอบของโรงงานนะครับตอนที่เดินเข้าไปสำรวจโรงงานเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังนะครับเพื่อ1คือไม่ให้โดนซากพวกถัง IBC เนี่ยมันจะหล่นลงมาทับได้2นะครับสภาพโดยปัจจุบันของถัง IBC เนี่ยด้วยความที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยบางส่วนมันกรอบแล้วนะครับขณะที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยบางส่วนก็มีการรั่วไหลอยู่นะครับฉะนั้นตอนเดินนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยบางทีมันรั่วมันเป็นคล้ายๆตามดนะครับฉะนั้นเราต้องสังเกตให้ดีตอนที่เข้าดูโรงงานนะครับ So he just mentioned that you can see right now the IBC tank is some of them is cracking, so it's leaking right now. So we have to be careful when we visit them Wednesday. Yeah. ครับต่อไปเป็นของเสียในส่วนที่2ครับจะเป็นวัตถุอันตรายที่อยู่ในบ่อคอนกรีตเป็นพื้นที่ระหว่างอาคาร3กับอาคาร5จำนวน27บ่อนะครับจะเป็นของเสียประเภทน้ำปนน้ำมันแล้วก็ใต้บ่อมันจะเป็นกากตะกอนน้ำมันนะครับนี่เป็นรูปภาพตัวอย่างครับต่อไปเลยครับครับแล้วก็โครงการสุดท้ายนะครับเราได้รับการจัดสรรงบประมาณภายใต้แผนงานบูรณาการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกปีงบประมาณ2569ถึง2570นะครับจำนวนทั้งหมด465ล้านบาทนะครับเป้าหมายก็คือของเสียในทั้งหมดนะครับที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่บริษัทวินโปรเซสจำกัดทั้งหมดนะครับ16,100 ตันและก็ของเสียภายในบริษัทวินโปรเซสจำกัดอำเภอเมืองระยองที่เป็นอีกสาขาหนึ่งของบริษัทวินโปรเซสนะครับปริมาณ300ตันนะครับรวมปริมาณของเสียในงานจ้างครั้งนี้ที่16,400 ตันนะครับโดยในปีงบประมาณ69นี้ครับเราจะเริ่มก้อนหนึ่งนะครับโดยที่บ้านค่ายเราจะได้รับการจัดสรรที่ประมาณ64ล้านบาทส่วนที่อำเภอเมืองระยองเนี่ยจะได้ที่5ล้านบาทครับเราคาดว่าจะสามารถจัดการของเสียจนแล้วเสร็จเนี่ยภายในปีงบประมาณ2570ครับผม Another project is under the Eastern Economic Corridor Integrated Program. A larger remediation plan was launched with a total budget of 465 million baht. Within this plan, the wind process site account for over 106,000 tons of remaining waste to be managed in the next fiscal year. ทีนี้เมื่อเราดำเนินโครงการที่3เสร็จแล้วครับก็จะเป็นการจัดการของเสียทั้งหมดที่อยู่บนดินรวมถึงน้ำเสียของบริษัทวินโปรเซสทั้งหมดแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะยังเป็นดินปนเปื้อนที่อยู่ด้านใต้แล้วก็น้ำใต้ดินที่ปนเปื้อนครับ So the budget is for the on ground waste and like a wastewater, but it still have like a groundwater and some soil that polluted that they have to for the next project. ครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นแผนในการรับมือกับกรณีฤดูฝนนะครับภาพนี้แหละครับเราได้ต้องขอบคุณภาพจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่ทำการสำรวจการไหลของน้ำบนผิวดินนะครับให้เราทราบ
จะเห็นว่าแนวทางของน้ำธรรมชาตินะครับไหลมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือลงสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งทุกปีเนี่ยมันจะมีน้ำที่ไหลเข้ามาเติมอยู่ตลอดเวลาจากภายนอกพื้นที่โรงงาน พอเข้ามาเติมปุ๊บเนี่ยเราเกรงว่ามันจะเข้ามาเติมในบ่อที่1จนทำให้น้ำล้นแล้วก็ไหลลงสู่พื้นที่ชาวบ้านนะครับ ซึ่งน้ำบ่อ1ตัวเนี้ยเป็นน้ำที่ปนเปื้อนมีค่า pH เนี่ยอยู่ที่ประมาณ2-3นะครับถ้าไหลออกไปก็จะสร้างความเสียหายเดือดร้อนให้กับพื้นที่เกษตรของชาวบ้านครับ This slide show the surface runoff pattern during rainfall water flow through contaminated area which may cause pollution spread if not controlled properly. ครับต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นแผนการป้องกันของเรานะครับ เราทำด้วยกัน2เรื่องนะครับ เรื่องที่1นะครับก็คือตรงวงสีเขียวๆตัวนี้ครับเราทำเป็นพื้นที่แก้มลิงขึ้นมา ส่วนนี้เป็นพื้นที่สวนของคุณสัญญาคนหนึ่งตรงตัวเนี้ยครับมันจะเป็นจุดที่รวมน้ำก่อนทั้งหมดก่อนที่จะไหลเข้าพื้นที่โรงงาน เราเลยทำการติดตั้งปั๊มน้ำจำนวน3ตัว แล้วก็ต่อเข้ากับตัวท่อ HDPE นะครับขนาดใหญ่ แล้วก็เบี่ยงทางน้ำให้ปั๊มเนี่ยครับสูบน้ำจากธรรมชาติเนี่ยเข้าสู่ท่อ แล้วก็ท่อเนี่ยรันไปจนถึงหน้าบริเวณลำรางสาธารณะ บริเวณถนนตรงนี้ เพื่อเบี่ยงทางน้ำธรรมชาติไม่ให้เข้าไปในพื้นที่โรงงานนะครับ To reduce the leak, two key measures that they are being implemented is one, external flow diversion. To clean rainwater is bypass allow the factory through a new draining system, and two, internal containment dike allow pond one have been reinforced draining line and limestone filter are used to neutralize runoff before discharge. ครับต่อไปเลยครับ แล้วก็ส่วนที่2ที่เราทำนะครับก็คือเราได้ประสานกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเขาได้ให้ความอนุเคราะห์กับทางเรานะครับ จัดทำคันดินขึ้นมาบริเวณบ่อ1นะครับ แล้วก็ขุดบ่อใหม่ขึ้นมาตรงด้านหน้าของบ่อ1เราเรียกว่าบ่อรูปตัว L นะครับ ส่วนนี้เป็นงบประมาณของอบจ.จังหวัดระยองนะครับอันนี้เป็นรูปภาพ ผมรบกวนกลับไปที่สไลด์ที่2หน่อยครับ โทษครับที่4ครับ พี่มีเลเซอร์ชี้กันหน่อยอันไหนครับนี้ใช่ไหมอันนี้นะครับก็คือบ่อรูปตัว L นะครับ ซึ่งเป็นโครงการของทางอบจ.ที่ขุดขึ้นมาเพื่อรองรับน้ำไม่ให้ออกไปนอกพื้นที่โรงงานนะครับ The point that he point is the new one that that use the budget from the province administration to protect the wastewater that come out from the factory. แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับทางกรมโรงงานนะครับมีการทำการศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยเอกชนหลายแห่งนะครับทั้งม.เกษตรแล้วก็ม.นเรศวรนะครับในการหารือในการฟื้นฟูทั้งดินปนเปื้อนแล้วก็น้ำใต้ดินปนเปื้อนโลหะหนักต่างๆนะครับซึ่งเรามีแผนในเฟสถัดไปว่าจะทำตัว Talent Center ขึ้นมาในการทำเรื่องดังกล่าวนะครับนี่ก็กรมโรงงานขอจบการรายงานแค่นี้ครับ So for right now, not only just only the officer of DIW only, but they have a group like to combine the knowledge from the academic institute, and so they gonna call like a talent group, something like that, to help them to know exactly what the kind of method to remediate each of these like a 4 group of this one that we have to finish like for 2 years from now. Anybody have any question? Question. Do you measure the groundwater direction in the big scale in this area? Do you have this kind of information? Have you done that before?
ในส่วนนี้เราขอความอนุเคราะห์กับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการตรวจวัดน้ำใต้ดินครับ ก็เลย ขอให้เป็นทางฝั่งของกรมทรัพยากรน้ำใต้ดินทำการชี้แจงแล้วกันครับ groundwater direction in the large scale หรือเปล่าคำถาม So in large scale, we don't have the information what we have in the study area, but I will show you later in our presentation. Any question? Or we proceed to the next presentation by we'll continue with the pollution control department presentation, but our speaker is already left to the so maybe groundwater department you give presentation, please. So good afternoon, everyone. My name is Manasawi Hengsuwan from Department of Groundwater Resources. We might know each other already. We met many times before. And today I just would like to present the update data on groundwater contamination situation at the wind process company. So, okay. Yeah, I will not repeat the site again because many people mentioned it before, but I just would like to say that we start investigate this site 2 years ago, and we confirmed that groundwater contamination is already occur, and the main contamination is heavy metals, volatile organic compounds, and acid solution. So next slide, please. For this area, we conduct the topographic elevation measurement more than 1,000 points, and the topographic elevation in this area range between 30 to 40 meters above mean sea level. You can see on the right-hand side picture that at the area of wind process company is the highest area in our study area, and with the elevation around 40 meters. And on the east-western part of this area, which is Nong Pawa Pond, it's a natural pond, is the lowest point, it's around 30 meters above mean sea level. So we also carry out the geophysical investigation or geophysical survey. We did around 7 line of 2 dimension of resistivity measurement to understand the subsurface and maybe the possible contamination zone identification. Next slide, please. Here we have like a test line to check, because from the resistivity, we measure and we got the data like in ohm made of resistivity, but we don't know what does it mean. So we need something to interpretation that, okay, this value is this soil, this value is that soil. And nearby our study area, we have like a pond, new pond that the local administrative bureau just construct for the surface water source for the villager. And here we see that the geological in this area, the upper part we have like a soil with composed of gravel and sand clay. And after 8 meters, we found the bedrock with the granite. So, and at the uppermost part, we have like compaction soil. And here we can see that the dry soil show like very high resistivity. So next slide, please. And because of the resistivity only, we cannot confirm that which value is what. So we have to confirm with the borehole drilling data. So
From this picture, I just show you one drilling station nearby the Mr. Tiap Garden. So on the left-hand side of the wind process company. And we can see that from 0 to 3 meters, the uppermost part, we have very fine sand. And from 3 meters to 9 meters, we have coarse sand interbedded with clay. And after 9 meters to 12 meters, we have highly weathered granite. And after 12 meters, we found granite rock. Okay. And this is the cross section of our study area between A and A that line with cross the wind process company to the Nong Pawa pond. So we can see that from the hydrogeological cross section, this area composed of two main types of soil. The first one is unconsolidated soil from like 0 to 10 meter, and after that is a granite. And the aquifer or the shallow groundwater is exists in the unconsolidated soil. Okay. And this is for this picture, I would like to answer Professor Chen's question about the groundwater flow direction. For this groundwater flow direction, we did it last 2 years in 2024 after the burning accident. And we found that here you can see the equipotential line with many different colors. And we can see that the groundwater flow direction is the west southern to the from the wind process company to Nong Pawa pond in the west eastern part. Okay. And this is again the groundwater flow direction and the cross section. Here we normally try to do the cross section to explain the other people or the villager to understand and to have the clear picture about the groundwater, because I normally when I go to explain something to the villager, sometimes they have no idea about the groundwater. They don't know exactly how the groundwater exists underground, but when we show the cross section, it can be explained very clearly. Okay. And last 2 months, we just collect the water sample for groundwater quality analysis. Here we collect 40 water samples with 6 samples of the surface water, 31 samples of shallow groundwater. Shallow groundwater here, I mean from the depth at 3 meters to 20 meters. And the last one, we also check the quality of deep groundwater, 3 samples with the depth between 40 to 80 meters. And next slide, please. Okay. And this is the parameter that we analyze for our water quality analysis. We did the physical properties like pH, electrical conductivity, turbidity, colors, and we also check the chemical properties and heavy metals and also the VOCs. Okay. And this table shows the concentration. I mean that the high level of the concentration for some parameters compared to the Thailand groundwater standards. For example, in this area, we have like pH between 2.1 to 6.4. Compared to the standard is quite low. And the TDS, the highest one that we found is almost 20,000 milligram per liter. And for iron, the maximum this time is around 3,000 milligram per liter.
and also manganese and others that you can see in the slide. I can say that compared to last year, for the heavy metals or something that we measure, is the trend is decreasing. It can cause that the company didn't operate anymore. I think after burning, and they don't have no new source of the contaminants. So, and not only the heavy metals and toxic elements, the VOC also found in this area with very high concentration. For example, benzene and 1,2-dichloroethane and 1,1,2-dichloroethane. And lastly is vinyl chloride, which far exceed from the Thailand groundwater standard. For example, vinyl chloride, normally the standard is 2 microgram per liter, but the highest one is the 2,600 ppb. Yeah. Okay. And moreover, we also plot the data on the map to see the distribution of the chemical parameters. For example, the first one is pH, the second one is TDS, and we also plot the others. So I will skip this quickly, but I would like to say that the trend of the highest concentration is focused or concentrate only around the wind process company. But in some part of groundwater, we also found the value higher than the standard, but not so intensive like surrounding the companies. So we can skip. Okay, this is iron and manganese. We can see the trend very clearly that especially in the company and on the western part of the company, we have very high concentration of iron, manganese, copper, zinc, sulfate, chloride, aluminum and arsenic, nickel and lead. And here for benzene, we can see the distribution only on the western side of the company. But for 1,1,2-trichloroethane, not only the western side, we also see on the eastern side with very high concentration. Okay. Can you go back to, okay. But one thing that I would like to that is obvious for this year, because earlier we think that the northern side of the company, we set it like the up gradient, and we just would like to make it like the reference point. But this year we found that for this well, the number 30, we found the 1,1,2-dichloroethane in groundwater. So for this point, we not sure that now the groundwater, because I'm not sure where this is coming from. Okay, but for other parameters we don't see. We found only the 1,1,2-trichloroethane and vinyl chloride in the northern part of this company. Okay. For the vinyl chloride, we also found in the well BH08 in the up gradient wells with the concentration of 2.3 microgram per liter higher than the standard. And last year at this point, we also found the vinyl chloride as well. Okay, next slide, please.
Okay, so I just conclude the pathway of the contaminants distribution of this area. The first one is the buried pollutants and the directly discharged into the ground and spreading with the natural groundwater flow is the first pathway. And the second one is the overflow and contaminants with surface water, because this area is rain a lot and the surface water can flow very easily due to the surface slope. And here is the picture of the overflow. Okay. And this again the surface water direction. The yellow arrow here show the surface water flow direction from the wind process company to Nong Pawa Pond. Very clear. Okay. And the third one, as I show you that the second pathway is we have like overflow and surface flow, and the wastewater can stay in the pond. And it means that the remaining wastewater in the pond can create like a new contaminated source. And the pollutants which stored in the pond are slowly seeping into the ground and contributing the contamination into underground. Okay. Okay, that's all of my presentation today. But we would like to go to, we have more data, but I would like to keep it for the on-site presentation on Wednesday. Okay, but now if you have any question, please feel free to ask me. Thank you for your wonderful presentation. I give me more detail of the whole picture. Could you go to the slide with the DNAPO on top of that, on the north monitoring well? The 112. Okay, this one. I kind of suspect the trichloroethane presenting in the monitoring well might be two reasons. One is there might be illegal dumping over there. Maybe 1 barrel of waste solvent which is unrecycled. That's one potential source. The other one could be the groundwater direction. Maybe during the dry season and the wet season are opposite. So I'm not quite sure. I'm just keep it. That's one of the my explanation to this kind of a phenomenon. And the other thing is, could you go to the next slide, please? The one showing the vinyl chloride? Yes, thank you. I think you put these two graphs on the same page, which is wonderful, because normally vinyl chloride could be the end product of DNAPO, as we know, which might be the end metabolite of the DNAPO. The PCE become TCE, TCE become DC. Finally, vinyl chloride show up. And in the case of that, I kind of suspect vinyl chloride either is the original pollutant, which means people are dumping vinyl chloride, or it's the metabolite which has been degraded by dichloroethane or trichloroethane become vinyl chloride. Whatever, at least we know they are on the same trend, on the same direction, which will give us a more, useful information for remediation design. Final thing, benzene, which will be the most difficult one to remedy because the standard is, Taiwan has a similar standard as you, 5 ppb, which is very, very low, very difficult to reach that goal. So we will discuss more on Wednesday.
Thank you. Okay, thank you for your comments. Quick question. You mentioned you have different sampling depths. So, what's different? I mean, in different location, you have different sampling depths, or you just following the you make the all the sampling depths at the same level or not? Do you understand my question? So, you have groundwater sampling. You have different depths. Okay. Basically we have no. We for one wells we sample just only one depth. Okay. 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 Yes. Okay. Okay. So I mean just you only have 3 deeper well, right? Okay. Understand. That one, the deeper well, I just would like to check it for the people or the citizen who lives around there who use the deep groundwater from the granite aquifer, that is still safe or not. Okay. Just to check whether the pollutant already seep into the deep groundwater or not. But now the deep groundwater is still safe for using, but the shallow aquifer is not safe anymore. Yeah. Does the farmers or the people living there use groundwater, especially at the northern side? I would like to say that in previous time they used the shallow groundwater for household and also for agriculture, because in this area when we go into the site, I'm also surprised because almost every house have the duck pond, duck well, the big like it, like 1 meter, and shallow one, because they said that previous time when the people settle the village, they just settle the village at the area that they can find easily water. So this area, long time ago, I think maybe 50 years ago, have a lot of water, shallow water. So that's why they drill their own shallow wells to use in-house. But nowadays they have like the water from other source. But they still have their own the wells, but they don't use it anymore. Yeah. Okay, can we go to the previous slide? ขอสไลด์ก่อนได้ Yeah, I think Professor Chen just mentioned about the right hand side slide, the 1,2 trichloroethylene. Then it has some kind of high value in the northern area. Also, I found out it's also outside of the boundary of the property. If we go to the next page 22, one similar trend for the vinyl chloride. These 2 compounds you discovered or found outside the property. So that is something maybe we need to think about the sources. But before that, maybe we should go back to, I suggest we go back to check some kind of laboratory results, see can we have some blank data to check whether these values are true or not. Just curious. I have a quick question. In the last presentation, I think there's a rearrange for the waste inside the factory, and also arrange all the drum waste and the tank waste, right? And do you have any kind of information of the waste and which can correlate to you found the contamination inside the groundwater? Is there any correlation? มีการจัดทำบัญชีของเสียที่อยู่ในโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วมีแผนผังด้วยว่าแต่ละจุดในโรงงานเนี่ยมีของเสียชนิดไหนอยู่ทีนี้
บางจุดในโรงงานนะครับส่วนใหญ่เป็นของเสียที่อยู่ในถัง IBC ซึ่งเราไม่สามารถจำแนกได้ว่าของเสียข้างในคืออะไรเราต้องจำแนกเป็นรายการต่อรายการนะครับทีนี้เรามีการสุ่มเก็บตัวอย่างบางส่วนนะครับเป็นการ random sample นะครับไม่ใช่ว่าของเสียอย่างเช่นว่าถัง IBC ที่ซ้อนกันอยู่บนกับล่างเนี่ยจะเป็นของเสียชนิดเดียวกันไม่ใช่นะครับมันปะปนกันไปหมดฉะนั้นแต่ว่าเรามีการสุ่มเก็บตัวอย่างครับเราจำแนกได้เป็นทั้งหมด10ประเภทครับไปก่อนไหมครับ DIW, they categorize the waste. All of them, they try to do their best. But you can see from the picture, they have many tanks. So they random to take a sampling and test and analyze which one is it in each tank. So it's not 100% yet, but they try, and then they know exactly what type of chemical and where the location there is right now. การจัดทำบัญชีนะครับแล้วก็จำแนกประเภทได้เป็น10ประเภทนะครับ1จะเป็นตะกอนน้ำมันนะครับ2ก็จะเป็นน้ำปนน้ำมันที่เป็นมีฤทธิ์เป็นด่างแต่ว่ามีค่าความร้อนอยู่นะครับ3จะเป็นน้ำปนน้ำมันประเภทกรดแต่ว่ามีค่าความร้อนอยู่นะครับ4จะเป็นวัสดุปนเปื้อน5จะเป็นกรดเข้มข้น6จะเป็นน้ำเสียที่อยู่ในบ่อนะครับ7จะเป็นเศษกระจกเศษเข็มต่างๆนะครับ8จะเป็นภาชนะเปล่าปนเปื้อนที่ถูกไฟไหม้แล้วนะครับ9จะเป็นกากตะกอนที่ไม่มีค่าความร้อนนะครับแล้วก็10จะเป็นหลอดไฟพวกหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ครับอย่างที่บอกว่าจากการสุ่มเก็บตัวอย่างเนี่ยจุดเดียวกันเนี่ย IBC แต่ละชั้นเนี่ยมันก็คนละของเสียคนละประเภทถ้าจะใช้เป็นตัวชี้ว่าจุดนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดการปนเปื้อนใต้ดินอย่างไรเนี่ยอาจจะผมไม่ชัวร์ว่ามันจะ practical หรือเปล่านะครับ he told about what 10 category that they identify the waste inside the factory right now, but most of them is like oily waste that like wet water that contain oils, and then like acid, something like that, and like you see in the wet water. So but just sometimes he mentioned that just only in one tank they may contain several chemical also. So it's kind of difficult task for them right now, but they try. Okay. ขอไปหน้าก่อนหน้านี้นะครับ As you can see, for example, on the top left picture, you can see the stack of the IBC tank, right? Each of level of the IBC tank contain different chemical inside of each tank. So it will be, in my opinion, it might be not practical to use this sample analysis to define the groundwater contamination from each point of the factory. But we try our best because the previous owner of the factory they so no have responsibility. They store different type of chemicals at the same point. So you see it has difficulty to management and disposal correctly. Thank you for your explanation. I think that gives us more detail. My past experience regarding the waste mixture is I think I 100% agree with your opinion. Don't waste your money or your time to try to characterize each container, what's inside. When people dumping that, they don't care about that. From chemistry point of view, of course, we say, okay, this is a 99% of alcohol, 99% of benzene, plus 1% of denapple. I think that's the problem.
because we got a chlorinated solvent mixed with benzene, or maybe I kind of suspect there might be toluene inside. Just it happened, we did not detect that right now because the toluene has been widely used and is similar to benzene. It also has a high solubility. However, I think I agree with you. Don't waste the time to, because there are so many tanks, so many barrels of waste there. And again, my point is, I think you make a very good decision is set up the monitoring well on the roadside, on the south end. That serves as a two purpose. One is to make sure the shallow groundwater is contaminated or not. The other purpose that serves as a barrier in case in the near future, if people using the groundwater over there is contaminated, you know how to stop. You say, okay, there is a signal, there is contaminated, and this is the barrier. This is a physical or chemical barrier which we might be able to create in the near future. Thank you. Give big applause to our representative from DIW, please. So it's my turn right now. It's from PCD side, from PCD data. So I'm going to go quickly. So let's skip the factory. So let's go to the monitoring data. So ไปเรื่อยๆเลยฟิลไปที่เริ่มต้นว่าเป็นน้ำผิวดินน้ำที่ว่าตรวจน้ำอันแรกของเราหน้าสไลด์ที่17หน้าสไลด์7ครับ so you're gonna have my presentation we're gonna send it but let's go to the environmental monitoring result. The first is surface water quality. Actually, we did it like 10 years from the problem beginning, but okay, let's start just two years from 2 years ago. Right now, for the last one, a total of 8 sampling point were tested, and 6 of them show that the pH is existed the standard. It show like the kind of strong acid, some trace of it, and we also found like a heavy metal is exceeds the standard limits in surface water. So the problem for us right now for surface water is acidity and also heavy metal. The next one is sediment quality. In the same place that we collect surface water, we also correct the sediment also, and the result of them show that some of them we found that some heavy metal is above standard limits in the place. Okay, so for groundwater quality, we actually we cooperate with groundwater department to we do some shallow well to collect the sample and test it, and found like arsenic is higher than the standard. And so groundwater, you guys also heard from the previous presentation from groundwater department. So let's go to soil quality. Soil quality show that 7 soil sampling points were tested, and 4 locations show strongly acidic soil with pH around 3 to 4, indicating unsuitable condition for agriculture. And here we try to know the land that with strong acid is around like 70 in right. We try to know that how for how the area total area of them that have a strong acid. So in summary,
in summary, about soil contamination, soil around wind process, company show strong acidity. Is show pH like 2.9 to 4.75. That unsuitable for cultivation. Total affect area around 11.8 hectare, covering 7 plots owned by local residents, like you heard, like Mr. Tiep, Mr. Sanya on the left hand, on the right hand side of the factory picture. And main impact, the crop failure and unsuitable farmland due to the acidic soil and residual wet water infiltration. So we gathered information, and then we have like a meeting from our expert in our agency. So we have like for preliminarily, we have like guideline first, but not in detail yet. So we're gonna apply dolomite or lime to neutralize acidity. We have like the quantity that we're gonna use it for each area. So, and then maybe we can improve the quality of soil to be back as much as we can. So, and for surface water contamination, we found that acidic water condition is a low pH detect, and also very, like a heavy metal, like a copper, nickel, manganese, and zinc exceeding standard. And total affect area that we found is about like 3 hectare. And we have come up with remediation guideline. We're gonna use like in situ chemical treatment by adding lime or sodium hydroxide, but in a very low concentration for pH adjustment and heavy metal precipitation. We're gonna construct sedimentation and flow control system and divert part of runoff into wet water treatment system that we gonna install in the area. And the water and dispose resulting sludge at licensed hazardous waste facility. After we remediation the surface water from that area. And that's it. That is in conclusion. And maybe in detail, we're gonna go and discuss a little bit more in the site in Wednesday. Or comment? Okay. I was wondering, do you measure dissolved oxygen and the conductivity for the water sample, for the surface water sample and the groundwater sample? Do you do that, or we did. We did. You just did not show up here. Yeah. We did like in site inspection, like for for DO for blah blah blah, that we can carry the Yes. Yep. So do you do it on site, right? Yep. Do you have the record of that? Yep. For example, like dissolved oxygen is what kind of a level? Yep, we do have that, but we're gonna show on Wednesday. Okay. Question that to my understanding that the PCD have to kind of manage the contamination outside the factory, right? If I remember, okay. And who is responsible for the control of the flooding or the runoff? For right now, how they control is like a provincial administrative. They do like a berm to protect the runoff. Okay. The runoff from. Sorry, the reason I'm asking is because I'm not sure, but maybe it's a kind of a question can be discussed. Is that before properly control the flooding or the runoff, including that maybe the next monsoon season come, anything you have done or neutralization will become, the soil will become acidified again without the proper flood, runoff control. That's
what I saw. We'll do Yeah. again and again. You might have to consider. And also you have several ponds. I'm just curious, could that be used as a kind of retainage pond or for your, flood control or anything like that? If you have a proper. น้ำมันก็เต็มหมด As you can see in the green circle, this is the containment pond that will sustain the natural water that before flow into the factory. In this area, we install the 3 submerged pump to pump the natural water outside the factory area and flow into and flow into the public sewage. This water is clean. So this is the first procedure for the flood control. And the second ขอไปที่หน้าที่ 4 นะครับครับ This is the new pond. This is the original pond. This pond is created to sustain the water that might be flow from the factory. This wastewater is contaminated. So this is 2 procedure for us for flood control. That is correct. And by the way, the Rayong province authority, they're gonna visit us and would like to talk with you guys. Yeah, I'm just kind of curious about it, and so maybe if most of the acidified soil is right downstream of these 3 ponds, right? So just kind of curious whether it's due to the flooding of those ponds to the downstream. And because there's no bottom, kind of a liner at the bottom. So actually also sipping into the groundwater. So it's kind of, maybe it's good for discussion and based on, phase 1 assessment, anything like that, just kind of look through it, maybe you can find some, more detailed information for, the remediation guidelines and not necessarily have to jump into the quick conclusion for the remediation guideline. Yeah. To say something for this L-shaped pond. In my opinion, I do not agree for the L-shaped pond, this new one. Because last year, the provincial authority, they also afraid about the flooding or the runoff water with contaminated something. And they just would like to construct this L-shaped pond. However, the L-shaped pond is actually, the elevation is quite high. I think when you go to the site, you can see that they have like I think it's not good idea for receiving the surface water or the runoff of water at that place. And, drilling, excavating the L-shaped pond around 5 meters, they found the black wastewater seeping from the ground. So it's not the empty pond, but when they dig, something comes inside. Maybe I think this area is moisture or is filled with the waste underground. And when they dig, it means that the waste water is coming faster out from the ground to the surface. And now, at the previous pond, left-hand side of the L-shaped pond is the former pond. Now the wall of this pond is almost broken. Last 2 weeks, I just got the message from the villager staying there because nowadays we have heavy rain. And now it's quite over capacity of
of the pond to receive the rainwater. And now they're just afraid that if the wall of the pond is broken, now we will get the catastrophe will coming. Yeah. And you know the L-shaped pond, after they excavate and the black wastewater seeping out, we measure the pH is around 1. And the iron concentration is 10,000 milligram per liter. It's very high. It's very something concentrate is still underground now. But now they like, I don't know how can I say, but I don't think that's good idea to make the L-shaped pond there. But now they did it already, so we cannot complain anything now. Next session is for the group practice, but since some of members from Taiwan will leave early, but we will have a gift for you. So please have it and take a picture with us before depart. Present the souvenir from Taiwan. Yes.
Next time we have a group practice ถัดไปนะคะจะเป็นการแบ่งกลุ่มนะคะฝึกปฏิบัตินะคะโดยที่เราจะแบ่งทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันนะคะลิสต์รายชื่อจะปรากฏให้กับทุกท่านบนสไลด์นะคะOkay, we have a 1 hour for the group practice section. The participation divides into the 3 group. Please refer to the slide for the group list. So we're gonna divide you guys into 3 group. For where's the group 1? Group 1 is over there in front of the room, and group number 2 is on. Oh, number 2 is here. Number 2 is here, and number 3 is in the back side of the room. So look for your name in the slide show in the screen, and then go to the group that you belong to. So please, 3 group. Show the video clip for like 30 minutes. Okay. But first we gonna see the video clip first. Okay. Let's sit down. Sit down first. Sit down first, and then we gonna go to our group later. พี่กุ้งทีม1นะครับพี่อยู่จุดแถวนี้นะของสังคมนะครับน้องๆคาดหวังนะครับน้องๆคาดหวังพี่กุ้งอย่าหนีนะครับก่อนที่เราจะแบ่งกลุ่มนะครับเราก็คือตัวนี้เป็นตัวโจทย์กับตัวสถานการณ์จำลองที่ทางคุณมิตรของ USCPA ส่งมาให้เราเพื่อเราจะได้แบ่งกลุ่มแล้วก็จะได้มีเป็นโจทย์ว่าเราจะแบ่งกลุ่มกันแล้วจะมีภารกิจจะต้องมีหน้าที่เหมือนเป็นทำการบ้านยังไงนะครับขออนุญาตนะครับ Patience and tolerance for this online asynchronous pre-recorded May format. I interrupt a little bit? The way it had to be this time. Okay, because some of us stay far from here and have to leave this session early. Is it possible that we will watch the video at home and maybe let us discuss tomorrow or something, because the video is quite long. It's 1 hour. I just saw, and then I think it will be finished very late today. Otherwise, what do you think? Yes. We have discussed about this section. So we will watch the video for like I think 13 minutes or so. And we would like to at least practice the case 1. Because in this section, Mitch prepared 3 exercises. Now we decided just, due to time limit, probably we can try just 1 minute. And we will only use 5 minutes for discussion. And then we will collect people's feedback. And then we'll be done. 13 นาทีเดี๋ยวนะครับเราก็คือในวิดีโออาจจะเป็นชั่วโมงแต่เราจะแบ่งนะครับเอาพาร์ทเอาข้อเดียวนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ And maybe we can try and improve upon this in the future, but hopefully it's working. So conceptual site models, as a remedial project manager with US EPA, I use conceptual site models a lot. I think for me, it's necessary to have a project management tool that enables me to kind of simplify the complex world into something more basic and more easy to manage and easier to make decisions on to accomplish. The main objectives of EPA are, of course, to protect people, to basically prevent exposure to hazardous substances. I use conceptual site models as a tool to help make project management decisions all the time. And so I wanted to do a session kind of focusing on simple conceptual site models and how they can be used to kind of simplify a site, to clarify a site, to find the maybe not the comprehensive permanent solution, but a first step forward to increasing stability, increasing security, and decreasing exposure. So conceptual site models, it's any depiction of the pathway from a contamination source all the way to a receptor, to a person. The depiction can be different things. It could be it could be a picture, it could be a table, it could be a graph, but it basically depicts the sources of the site, the sources of contamination,
aspects of fate and transport, how hazardous substances move through the environment, the impacted media at a site, what aspects of the environment are contaminated and impacted, what are the exposure pathways that people have to impacted media. They're very simple. There's three basic ones. And who are the receptors of the site? Who are the people who are exposed to contamination from a contaminated site? They're project management. A conceptual site model is a project management tool. It clarifies, it simplifies the real world to a simple depiction, and it clarifies how to increase stability, increase security, and reduce exposure to contamination. The slide says reduce stability. Please ignore that. I obviously meant to increase stability. We don't want to decrease the stability of these sites. We want to increase the stability. And it can also, the conceptual site model can help to clarify if we need more information to make a very important decision, if we need sampling results somewhere to help to really clarify whether or not people are exposed to contamination, and maybe that has a big impact on the next big step that we'll take at a contaminated site. So bottom line, conceptual site management, conceptual site model is a project management tool. You know, this is the sort of the simple slides that I kind of put together for myself when thinking about this. Conceptual site model is a pathway. It's kind of a linear pathway. It demonstrates the pathway in reality, but also in our mind, of how hazardous substances move from a source via some release mechanism. You know, how do hazardous substances move from a source to impacted media? What is the release mechanism? What impacted media is impacted by a source area? What are the exposure pathways to an impacted media? And finally, and certainly importantly, who are the receptors? Who are exposed to an impacted media? So it shows that environmental pathway from a source area to a person. And naturally, you know, one of the main purposes of a conceptual site model is to clarify how to kind of reduce exposure and break that pathway. How can we prevent a hazardous substance from making that pathway from a source all the way to a person and causing a dose and an adverse health impact? First thing to talk about is the source. You know, source is just the origin of environmental contamination. We've all dealt with contamination sources many times throughout our career. Studying source areas gives us an idea of what kind of hazardous substances we're talking about and what kind of impacted media may be affected. You know, examples of sources, all of us deal with these all the time. We've probably dealt with many different sources on many different sites. They're naturally containers, you know, drums of chemical, tanks of chemical, tanks of solvents and fuels. They might be buried waste in a landfill or a waste pile. They may be lagoon. I've dealt with a lagoon, for example, is prominent in the photograph on the left side of this slide. A lagoon is an impoundment for the storage, either temporary or semi-permanent, of a liquid industrial waste. And sources might also be a spill from a truck or a train car, you know, some sort of vehicle or some sort of container. Sources could be, at least in certain parts of USA, septic systems, you know, underground liquid solid waste disposal systems that deal with waste from houses, institutional buildings, industrial buildings, etc. So septic systems, you know, solid liquid waste underground disposal facilities could certainly be sources of environmental contamination and sources of hazardous substances. A crime site, illegal dumping, might be a source of contamination. And to be honest, sometimes the source is not even 100% clear. Sometimes in USA, with regard to groundwater contamination especially, we can identify groundwater contamination plumes in former industrial areas where the exact source is never fully clarified. So sometimes a source can be somewhat amorphous or undefined even after study. Impacted media,
impacted media is pretty evident. Impacted media is contaminated parts of the environment. We talked about how CERCLA defines the environment in a previous session, and the environment is its surface water, groundwater, drinking water supplies, the land surface, soils, subsurface strata, ambient air, all those different aspects of the natural environment that can become contaminated by hazardous substances. Release mechanisms, it's kind of a fate and transport question. Fate and transport describes how contamination moves through the environment, how contamination moves from a source area to an impacted media. And once again, you know, release mechanisms are a lot like the term release in CERCLA. It's verbs, you know. How does contamination move through the environment? How does it move from a container into an impacted media? Spills, leaks, pouring, emitting sort of insinuates like an air discharge, discharging, leaching. Leaching to me talks about the leaching of hazardous substances from maybe a lagoon or a waste pile out into soil, out into groundwater. So release mechanisms are sometimes known, and sometimes they're somewhat unknown. But you know, in terms of remediation, release mechanisms are sometimes something we can address. Sometimes we can reduce the leachability of a contaminated source. For example, I always think back to Central Chemical, a Superfund site that I worked on, and at Central Chemical was a significant hazardous waste lagoon full of powders and sludges and pastes and stuff that was solid coming out of the ground but would turn to a liquid. And those pesticide wastes, you know, on an ongoing basis would leach contamination, would leach pesticides into the groundwater. And one aspect of the remediation at that site was addressing that release mechanism. It was taking those contaminated materials, treating them with solidifying and stabilizing agents, and making those materials into a solid concrete monolithic block, you know, preventing ongoing leaching. So sometimes the release mechanism can be an important aspect to a conceptual site model that you can address to reduce the amount of contamination moving into the environment. Exposure pathways, you know, think about surface water, think about groundwater, think about soil, ambient air, sediment. Exposure pathways are how these parts of impacted media, these parts of the environment, end up inside of our bodies, possibly causing an adverse health impact. And then finally, receptors. Receptors, they're people, you know, just like you and me. This is obviously the human resource we're seeking to protect. We can recall from CERCLA, we can recall from the Superfund statute, when three conditions are present, there's a release of hazardous substances into the environment, the president's authorized to act to protect people. The actual words are protect public health, welfare, and the environment. But you know, a fundamental mission of CERCLA is to protect people, prevent them from having hazardous substances cause an adverse health impact to their communities. So just taking it back. So conceptual site model. It depicts the source. It depicts a release mechanism from the source. It depicts the impacted media, parts of the environment that are contaminated. It depicts exposure pathways, how that impacted media gets inside of our body, and it depicts the receptors, the people who through exposure pathways can receive hazardous substances inside their body. We want to break that pathway somehow. That's part of the project management tool of using a conceptual site model. So a conceptual site model is fundamentally, it's a depiction. You may find your own ways to make this, your own better ways to depict the complex real world in a simple way, which will enable you to through project management, make better decisions to increase stability, increase security, and reduce exposure. But it's a project management tool. A conceptual site model can also help to clarify for us
if there's specific information we need to make an important decision. What am I talking about? And if we know the source, we have a sense for the release mechanism, but we're not 100% sure about impacted media. Samples that we can say, listen, we think there may be exposure of people to soil as they're farming in their fields. But an important bit of information might be how contaminated is that soil? Is it above action levels? Is it below action levels? Is it healthful? Is it unhealthful, et cetera? So conceptual site model is a project management tool. It simplifies the real world and kind of clarifies our path forward, how to increase stability, increase security, decrease exposure, and it can clarify what information we may need to make an important decision. I want to do a couple of these together. I'm going to try and move myself across the way here. I'm flying across Baltimore as I do that. And the first exercise I want to do together is exercise number 1, constructing a simple conceptual site model. We're going to start off simple, and I appreciate you being patient with me as we do this. And we're going to seek to make more and more and more complex conceptual site models. And we're going to use this not only as examples to teach ourselves about conceptual site models, we're going to use this to make an actual conceptual site model for wind process. As an example, contaminated site in Thailand. And then ultimately, at the end of this week, we're going to use that conceptual site model to seek to identify the next steps forward to increase the stability of that site, to increase the security at that site, and to decrease exposure on and near that site. So I want to take you to a place right now. The place I'm taking you to in our minds is sorry, I'm just attempting to, excuse me. What I'm trying to do is what I can see, and I hope you can see, is an aerial photograph looking down on the city of Baltimore. And we're looking down as if from a drone onto a location called Swan Park. And to the north of Swan Park, although I'm not sure, I think I'm gonna have to make a little adjustment here because I can't quite see it with the meeting controls where they are, but that's okay, I can make an adjustment. I'm looking down upon Swan Park, and I hope I'm still sharing here. Sorry. I'm gonna redo my share, sorry about that. Back, boom. On the fly, I got it though. All right, we're looking down upon Swan Park, and to the north of Swan Park, I've depicted for you the former location of a pesticide plant. I have a fair amount of experience with pesticide plants. One of the biggest projects of my life so far has been a pesticide blending facility that we'll see later. It's called Central Chemical. It's in Hagerstown, Maryland. But this is a different pesticide plant. This is called the former Allied Chemical Pesticide Plant in Baltimore, Maryland. I say former because it's not there anymore. The pesticide plant, as we'll see in a minute, was demolished, but it lay immediately to the north of Swan Park. Swan Park is a recreational park. You can look down upon it and see football fields, baseball fields, soccer fields. You know, I'm sure that there's other athletic type stuff there. It's near the water, so there's probably fishing piers and things like that, places to eat a picnic, etc. So this is an aerial photograph looking down upon Swan Park in Baltimore, and it's also depicting immediately to the north the former Allied Chemical Pesticide Plant. And I say at the bottom right hand of the screen here, this is exercise number 1, constructing a simple conceptual site model together. A little bit of history. Swan Park and the Allied Chemical Pesticide Plant. The park itself goes back to the early 1900s. It's been around for a long time, 125 years.
It's a place for recreation, sports. Similar parks exist in Bangkok. Similar parks exist in Taipei and elsewhere. The park goes back to the 1900s. Allied Chemical, the pesticide manufacturing plant that lay immediately to the north of Swan Park, manufactured arsenic-based pesticides from 1955 to 1976. In 1977, the Allied Chemical plant was demolished to make room for a highway. I think it was a bridge that was going to cross over a body of water surrounding Baltimore. In the 1980s, the former pesticide plant property was capped with clay. Now, much later, in 2007, Allied Chemical discovered within their historical files information that was provided to the state level regulators, the state of Maryland. And the files indicated that there was arsenic within the park soils. And the arsenic was detected all the way back in the 1960s. In response to those files, the state of Maryland sampled the park and determined that the soil in the park exhibited a concentration of arsenic, 1,330 parts per million. And the recommended arsenic level for arsenic in soil in a recreational setting is 10 parts per million, or at least it was 10 parts per million when these decisions were made. We see the problem, We see a source. We see impacted media. We can imagine in our minds exposure pathways. How does soil get inside of a human being? And we can imagine the types of receptors or people that use a park. We know what a park is. We've used parks ourselves. We want to build a conceptual site model now. At the bottom right-hand piece of this slide, I put a thumbs up, and I put the slide that talks about the Resource Conservation Recovery Act. Recall, 1980, the Resource Conservation Recovery Act. Most significant, dangerous, contaminated sites occurred before 1980. And the Allied Chemical plant, it matches that time frame. So, we've talked about a source. We've thought about We've thought about exposure pathways. How are people exposed to soil? We've thought about receptors. What I'd like you to do is hit pause right now. And I'd like the Taiwan advisors to work with Thailand Pollution Control Department, regulators, and just put together a very simple conceptual site model for Swan Park. The source of contamination, the release mechanism, the impacted media, the exposure pathways, and the receptors. Hit pause, and once each group, I think there's 4 or 5 individual groups of TPCD regulatory personnel, and with those 4 or 5 individual groups of TPCD regulatory personnel, there's 1 or maybe 2 Taiwan Ministry of the Environment advisors. Work on a conceptual site model for each of those groups. And when you're ready, hit play again, and we'll kind of see how these conceptual site models turned out. I'll share with you my thoughts on it, and feel free to hit pause and talk amongst yourselves about how they worked out on your end. Stop the video, and we can start the practice. And only 5 minutes, okay? So we are doing just the first one? Yes. Only one? Okay. ทำเสร็จเร็วกลับบ้านเร็วนะครับ แบ่งกลุ่มไว้แล้วเนาะกลุ่ม1ทางนี้กลุ่ม2ทางนั้นใครเด็กสุดเป็นคนเขียนทำ CSM สำหรับพื้นที่บอลอะไรนะบอลพาร์คสวอนพาร์คซึ่งก็คือสนามเล่นเบสบอลนั่นเอง
เดี๋ยวเราเฉลยเสร็จก็จะได้กลับบ้าน มาแล้วผู้นำทีม โอ้เอาเลยครับ ที่เข้าร่วมการฝึกอบรมทางซูมนะคะณขณะนี้นะคะเราจะดำเนินการแบ่งกลุ่มในการที่จะทำ CSM นะคะถ้าหากท่านอาจจะถึงช่วงเวลาท่านมีจำกัดนะคะ ก็คือในวิดีโอเนี้ยค่ะคุณมิชค่ะจะตั้งโจทย์ให้เราเอาไว้นะคะแล้วก็ในช่วงของท้ายคลิปเนี่ยท่านจะเฉลยเอาไว้นะคะว่าในส่วนของการทำ CSM เนี่ยค่ะท่านได้มีประเด็นหรือข้อคิดเห็นยังไงหากท่านท่านอยากจะถามท่านผู้เข้าร่วมประชุมซูมค่ะท่านอยากจะให้เราปล่อยลิงก์ซูมเอาไว้จนจบเลยหรือไม่คะหรือว่าจะให้เราหยุดการซูมแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวท่านไปศึกษาในวิดีโอเอาคะขอความเห็นหน่อยค่ะท่านที่อยู่ในห้องซูมค่ะ ปล่อยก่อนครับปล่อยก่อนครับฟังอยู่ครับ ก็ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมการฝึกอบรมซูมในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเราเวิร์กช็อปเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอัปโหลดตัวลิงก์วิดีโอไว้ให้กับทุกท่านนะคะ เพื่อทุกท่านจะได้ไปศึกษาในภายหลังนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะเริ่มกันเวลาประมาณ9:30นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เมื่อกี้บอกว่าให้เปิดซูมทิ้งไว้ก่อนครับ ไม่ใช่บอกให้ปล่อยก่อนขอโทษทีครับ ก่อนใช่ไหมคะ เปิดซูมทิ้งไว้ก่อน ได้ ครับ ค่ะได้ค่ะงั้นมันอาจจะเสียงมันอาจจะหายไปในช่วงขณะหนึ่งนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางกรมจะปล่อยลิงก์ซูมเอาไว้ยาวเลยนะคะ ท่านไม่ต้องตกใจนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ครับขอบคุณครับผม Okay, I think we have a good discussion. So now I would like to ask each group to select two people. The first people will tell us the story from the source to the impact media, and the second person will tell the story from what are the exposure pathway and the receptors. Okay, now please select two representatives from your group. I think we have to let people tell us their stories. So we will start from group one. First person to tell us their discussion about the source, from source to the release mechanism and the impact media. Go. Please ready? Are you ready? Yeah, okay. In this case, the source of problem is come from arsenic pesticide company, because in information is no other information about other industry around this area. And the second one is a release mechanism. We found is mostly from runoff. And the second one is we didn't write here in seepage. That runoff run over the soil, over the ground, and seepage run under the ground. Shallow. Impact media, soil, and subsurface water come from soil and agricultural pathway. What? You want to tell all the story? Go. Nobody's. Oh, okay, continue. Arsenic is come to the human body by inhalation, dust or something that inhale, and skin contact, and other is ingestion by like a
maybe sometime you open the mouth and it's coming. The receptor we call all players, adult, neighbor, who there's anybody that's contact or live or use anytime in that part, so one part. Right? Good. Thank you. He can get a gift. Thank you. Okay, next move to group 2. Anyone or two people want to tell us the story? Actually, we Gorgeous one here. Okay. From the two group before, we know the source is the arsenic, right? And we think the pathway in this area have two. One is soil and two is groundwater. First, the soil. We move to the receptor. Before I talk about the pathway, the receptor in this area, we think maybe have the kinds of receptor, just like people who go to the park, the animal and the plant in this area. Okay, talk about the pathway. The soil maybe go to the harm the receptor by the groundwater flow and flow to the soil and to the receptor. Receptor in the park maybe touch the soil or drinking the groundwater to take the acidic into the body. And I think maybe by the food chain, maybe they use the contaminated soil and contaminated groundwater to plant to planting in the park, and when they eat the plant in the park, they take arsenic into your body, in their body. Okay. So each group we have, we work together to have this collective wisdom to tell the whole story. Now let's go back to hear what Mitch said about his thought about this site conceptual model. Please show us the video and see how much our thought versus Mitch's thought. นะครับไม่ต้อง forward เนอะอันนี้เหมือนไปไกล And finally, receptors. Receptors are exactly who you think would be in a park. Kids, adults, athletes, park goers, people flying kites, whatever it is they do at a park. So welcome back. You have a conceptual site model for each group depicting source, release mechanism, impacted media, exposure pathway, and receptors, people. I put together a simple conceptual site model myself. Don't forget, it's a depiction. It depicts the pathway from the source all the way to the receptor, from the source to the person. And from this is a philosophy as much as anything. But to protect people, we have to break that pathway. We've got to find a piece of that pathway that we can change in some way or fix in some way
So the hazardous substance never gets to the person, never gets to the inside of the person. So the source, I'm looking at an aerial photograph again. It's more oblique. It's not directly above the park. It's looking sort of sideways at the park. And for a source, we have the former Allied chemical plant. I don't even have a photograph of it. It's long gone. The chemical plant was gone before 1980. That's like almost, it's not ancient history, but it's more than 45 years ago now. So the source is the former Allied chemical plant. The release mechanism, that's the funny thing. Sometimes you don't exactly know. We can sort of hypothesize what it might have been. Sometimes chemical facilities sometimes maybe they have stormwater runoff. Sometimes they may have spills that contaminate soil on the facility, and stormwater runoff might carry those chemicals or those pesticide products onto adjacent properties. Some pesticide blending facilities have different kinds of mills where they grind product on site to make pesticides, and the dust created from that grinding can spread contamination. Sometimes you don't know. And I don't know. With Allied Chemical, I have not provided enough information, nor do I myself know exactly how arsenic moved from the former Allied Chemical plant onto Swan Park. But we have the results. We have impacted media. We know that Allied Chemical manufactured arsenic-based pesticides, and we know that the soil on the adjacent park shows very elevated arsenic concentrations. We didn't get into background, how much arsenic is supposed to be in the soil. For our purposes, let's say that 1,330 is an elevated arsenic concentration. 10 is a safe arsenic concentration. And for our purpose, let's say the background concentration is right around that number too, 10, let's just say. But we have impacted media, the soil. Exposure pathways, I'd be curious to see how things turned out on the Bangkok side. I've spent time as a kid on a park. I've watched kids on parks. I had my own kids on parks. They do stuff. They run around in the soil. They run around the bases playing baseball. They run to catch a pass or to run with the football. People sometimes just hang out. They hang out. They put out blankets and do a picnic or whatever, whatever it is they do. But, soil can get into people in a variety of ways. I can imagine having dermal contact with the soil by playing football or baseball or, just doing different recreational stuff, throwing frisbees and crashing around with dogs and stuff. I can imagine ingesting some soil maybe. Maybe some soil gets on your hands, gets on your food, and gets inside your body. And I can imagine inhaling soil, having dust kicked up by athletics and people having fun and doing stuff and breathing it in. So there could be a number of exposure pathways. And finally, receptors. Receptors are exactly who you think would be in a park. Kids, adults, athletes, park goers, people flying kites, whatever it is they do at a park. And from my perspective, that's a simple depiction of how arsenic moves from the source to impacted media by some release mechanism we don't necessarily know. Results in exposure pathways and impacted receptors. And a conceptual site model is a project management tool. The concept is it's a simplification of reality. So now we have heard the story described by Mitch. So I think many of our groups we picked the similar ideas, but I like the idea from group 2. They thought about the grass mower. That is so imaginative. So thank you for your your cooperation in group exercise. Because it's kind of late, so we would like to call it a day now. And thank you very much. We hope to see you tomorrow. And have a good evening.
See you tomorrow. Thank you. Let me announce for everyone. You probably the ใครไปส่งครับ yeah, she's the one who sending you back with the van that you come in the morning. ก็สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมฝั่งคนไทยนะครับ วันนี้เพิ่งเป็นวันแรกเราก็ใช้แรงไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้อาจจะทุกวันนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ เพราะว่ากำหนดการเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวยังไงก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาเดิม ขอบคุณนะครับ